Ele suafa man malo le tātou ali whaolo Yesu Keriso le nei tai au fau. Ia mātou te o whalofan whaatalo whātou le pa ia maulungo le tātou atuno. Ai alu maia, usi maia le whaafafonga le nei tai au le tātou sauni ngā lotu. O le asauni eina le sunga le whaafengainga ia Reverend Jeremiah Allen. O le eka le sia whaalaptonga ke usiano i Amerika Samoa i Porirua i le nei tai au. Usi maia le whaafafonga. O te pātalo whātu sa moa i le nei tai au fau. I le suafa manu malo o lo tātou ali. Tō whea lava le tāwharo e nofo mau mawai le nei lalolang. O te whātalo whātu i lo o tō paia mo lo o tō mamanu. Ai alo mai loa mo le tātou tāpua inga i le atua. O le tāpua inga i le atua. Na mātou no nofo i au vai o vai tafe i Papelonia. Na whtāngisi ai lava i mātou. Na wa mātou mantua siona. Te whape whea o na mātou pe pese i le li i nu ese. Jerusalem mai. A whai ngalo oe i a te au. Ia ngalo lava i lo lima tamutau. A whai o te le mantua oe. Ia pipi ia e lo ulau whaiwa i lo ngutu. Pe a le whaasili i Jerusalema. I mea uma o te fia i ai. Se o tātou te talo. Le atua lo mātou te māpa i ai. Mātou o mai whatasi o luma. Le neita e au fau. Masio mātou atunu. Se o mātou no manu i la wafio. O mātou atu malanganga whanau nau lava. Mātou te wāna au atu ai le li e. Se ia fio mai. Whātasi mai lo ngang pa ia i ate i mātou. A o mātou whaia li nei tāpo inga. Ia i watu ai me umai lo vi inga. Nei. Se yo o le whao lava. Amen. O le whaitawina o le tūspaia. Tūsi wa whiwhilia mo i tātou le nei whoitai au. Ma le tūs whaitawaso le kāle siau au. E whaka asa. E maua mailea e le whenga intuai. Tusi o perfecta o Danielu, a lona mta upu mua. O te whaitawina le whai upu e vanu. Te o atu e whai upu e sfuma leono. Whafonga mai ia whiong pa ia al tātou tua. A ua manatu Danielu. O le a leanga o ia i mea tau mawha le tupu. Po le waina e inu ai o ia. Ona ai oia tuailea o ia li e pule i e nuka, ina ia leanga ai o ia. Na whātupu ina e le atua le alofa muti vale, o le li e pule i e nuka i a Tanielu. Ona whape atu lea o le li e pule i e nuka i a Tanielu. O te whewhe au i lo li i le tupu, na ia pule i a o tau mea ai, ma o tau mea inu. E doa i se a, e ia, o tau mata ua fori. Ule peo, o tama ua o tau tūpulanga. O le ala, ta ia ai, o na vaea lo ulu, e le tupu o na o tau. O na whape atu leo Danielu ia Melisara. O le ele tōwhia, e le ali i e pule e nuka, e pule i a Danielu. Na Anania, na Mesaelu, na Asaria. Ia e tofo i au na nei, i poe se fulu. Ia la tau au mai ai, ia te mātou ni fua o la au,
e a ai, pawai e inu ai. Ona e sila lea i o mātou mata. Na mata o tama o e a ai i mea tau mafa le tupu. Ona e whaia lea i au auna, e tusa malau si le whanga. Ona usi ustai lea o ia i ate i rātou i le nāmea. Na ia tofo i ate i rātou i poe se furu. Ua mawai poe se furu. Ona i loa lea ua sili ona la le lei o rātou mata. Mona tino le lei i tama uma e na ai mea tau mafa le tupu. Ona ave se ina ai lea e mere sawa a rātou mea tau mafa mai le tupu. A toa ma le waina na whai a inu ai i rātou. Wa watu fua la au ma rātou. Ia whamanuia mai le tua i tātou whaitau. Whaamangolongo ia nā whionga pa ia. Tu maupea ia te ia revi inga. Nei se ia o i le whaamavau. O le a maua le tātou matua o le nei tae au. Mai tusi le ana o whaitauina au au tau whaafongai. O le whai upu e valu e whapea. Au o manatu tani elu. O le a leanga o ia i mea tau mafa le tupu. Po le waina e inu ai o ia. Ona ai oia tuailea o ia i le ali i e pule i e nuka. Ina ia le leanga ai o ia. Au tu o le nei, tae au po le nei aso. O tā pulaa whaale atua. O tā pulaa whaale atua. Kali values. O le sili e tō mua ai se whi au o le nei tae au. O āta pula a whale atua. O āta pula a whale atua. O tū la whono i se fulu. Whai mai. Awane e whai mo oeni atua ese i o luma. Awa e te ifo i ai. Awa e te tau fua le suafa o le ali i lo otua. Awa e le whaasau ina e le ali o le ua tau fua i lon suafa. Ia e manatua le asapati e te whaapa ia ina. Ia e awa i lo tamaa, ma lo tina. Ina ia wha leva ai o waso i le nuu o le afoa ina mai e le ali i lo otua. Ia te oe. Awa e te whasio tangata. Awa e te murilua. Awa e te ngoi. Awa e te mori mau pe pelo i le lua te tua oi. O tā puraa le nā whaale atua. E muli masava vali ai tangata o le atua. O te manatu o le tasi le nei o mea, tātou te loa ai tangata o le atua. O le tausi lea i polo inga, mana tu la fono. O le tangata lava ia ua fale i le atua lonora. Po a lava whaingata o le olanga e whea ngai ai, e le malu e lue, e le mawhai foi, o na whaangalo lona atua, awa o lona whaawai papa lea. Tai whapena se ata lea, o leo mamanu mai i whaitanga o le neitai au. Pai mai ina ua wangaia e nepka nesa i Jerusalema. Na whata whea ai le tō tele, o le nuu o Israeli. Masa Utah i Papelonia. Ele i whaingo fie. Awa o taimi whaingo tā ia o leo langa o tangata. Ai meise, tā vea whatangata o taua. O leo la sawa ina, ma le pule e sea, e le fesilingia. Ioe, mai lava i leo la sa roto, i leo la saisaitia.
E le tau mate o la ngona whaingatā ia no o ifo i a Tanielu. Ma e sa iai i le tā whianga. Ai ui lava i ia whaingatā. Ai le ingalo ai a i lātou. O lātou tū maanga masani. O polo inga na tū la whono le atua. Sa o lai. Whai mai o lava i mea tau mawha. Pei o na tā ua le tātou matua nei tai au. Ma lo mo mori mai ai foi. Se fe au tā ua mo i tātou. Whai mai le tāla. A o iai tani elu. Ma anania. Ma mesa elu. Ma asaria. I le maoto le tupu. O le pangesa. Na whaatonu ina le tupu. Le pule i e nuka. Ina ia ai rato uma ia. I le aso, ma le aso. I mea tau mawha le tupu. Ma le waina e inu ai i rato. Mo tau sanga i tonu. E mai a mawai. Ona tutu wai lea i rato i luma le tupu. Awa manatu tania. E peo le matua le neitau au. O le aleanga o ia i mea tau mawha le tupu. O le waina e inu ai. Leona ai oia tuai o ia i le pule i e nuka. Ina ia le leanga ai o ia. Ai whai mai le tani e le pule. O te fefe i lo wali i le tupu. Awa o ia na pule mai. Ia o tau mea ai. Ma o tau mea inu. Ne me ane ua vaea lo ulu. Ono o tau. Ono toe whai atu fo i lea o Tanielu. Ia Merisara le pule e nuka. Sei e tofo i au auna nei. I pō se fulu. E te au mai ai ni fua la au. Mātou te a ai ai. Na mai mātou te inu ai. A uma pō se fulu. Ona e sila lea i o mātou mata. Na mata o e loa ai i mea tau mawha le tupu. Ona whai lea o lau whai unga. Whai mai ua mawae po se fulu. Wai loa e Merisara. Whai mai ua sili atu. Ona la le leio o lātou mata ma o lātou tino. I o lātou sa ai i mea tau mawha le tupu. Ona whaapea lea ona whai e Merisara. Le pule ia i lātou. I oe sa moa na lau whaafonga i le neitai au. O le sili, o le a ea se fe au tā ua o tātou maua mai le neitara. O le a se fe au e whaima fe au o nei fwoi tau sanga. I oe, o le tau mawha pāleni. O le tau mawha pāleni mo le soifua malo loina. O fua o la au, ma le vai tau mawha. Ai le o le povi māsima, tua la, ma le waina. E pei ona fia i aile tō tele. Awa, o tau mawha nā le tupu, e mau ai i tātou i mai. O le toto mawaluna, ma le suka, ma le nunu. A tonu, o se whamanatu fo i lea mo i tātou umai le neitai au. Ai me se foi, le neitau sanga fau o tātou sāwalia. Aua le ingalo le atua. Aua foi le ingalo na polo inga. Mana tu la fono, i tātou wela, ma i tātou sāwawali ai. Pei foi ona, ola ma sāwawali ai Tanielu, ma i lātou sa i ai e tāwhianga. O le atua lava le tali. Samoa, i so se mea tātou te whea ngai ai. Awa o lo tātou manuia le nā.
a o tātou malanga ai le nei tausaga fou i le suafa lava o Iesu. Amene. O le a tātou vivi atu i le atua i le pese lua se lau 5 sefutasi. Lua le matasi pese o atu le tālai. Tātou te talo. Le atua lo mātou te mae. E siri e se lava la wafio. O le atua oe o le langi ma le lalo langi. Ma mea uma o iai. Mātou atu whātasi o ruma. Le neita e au fau. Mātou te vi ia oe. Whamanuina lo suafa. Fale ne e lo siri ese. Ono lo lofa. O lea noa lea mo I mātou lau whanau. Whaftai le li ie. O mātou ala whai mai le nei tai au fau. Ma le nei aso mātango fie. Mai malo longa sa whea ngai ai I le pongisa. Ua mau atu. Whaftai le li ie. I lau tau singa. Ma lo puipuinga o lo mātou wola. Mai whaingatā o le nei o langa. Mātou te whaftai foi I lau fio. Ona o lo walofa e lea unoa lea I nunga ia I mātou. Whaftai ia wā fionga. Pei foi o na mātou whaitau ma whaalongolongo ai le nei tai ao. Au e whetalai mai le li ie. Ia ngā upu le ola wa mātou whaalongo ai.
taitaina ai lo mātou wala, i le nei fo i tausanga. Le ali ie lo mātou watua, pāwhtai fo i la wafio i le mālo si fau. O e fo ina mai pēa i ate i mātou i le aso ma le aso. A wā lava tiute ma whaiwa. Fe au mga luenga wa e tofi ma wala au ina ai i mātou lau whanau. Pāwhtai mo lo whanga ina pēa lo mātou wola. E tusa ai mo lo fina ngalo pa ia. Io ele li ielo mātou te maa. Tele ma tele na wai mea e ao o na mātou whaaftai atu ai. Awa mātou talitonu. Wa loa lava na e si la fia mea umalava. Yo mātou loto mo mātou anganga. Ne e mawa lunga ile nganga whaaftai. Ile neita e ao. Ile taulanga tūtasi lea na e saunia. Mo i mātou. O le taulanga lea o le whautanga. Lea na e maliu whalava au ai. Tanu mia, awa e toi tū manu malo. Ai panga lea lea li ie. Mātou te atu fo i o luma le neita e ao. Malanganga whamawalalo i lau fio. Mātou tau tino atu lava. Oi mātou se whanau anga sala i o luma. Tele ma tele mea o mātou whaia, e le tusai ma lo fina ngalo. Awa, ua whaia lava o mātou loto, i le tele o mea, wha i mātou o le tonu ma le sao lea. Awa mātou se ai, o mātou anga sala ai i lau fio. Lea mātou te wala au atu lea li ie. Wha māngalo i mātou. Wha māngalo i sio mātou wātu nu. O ani o lātou whale tonu. O a fōi mea lo tupu mai pe na mātou maua i lunga le ea. Mātou talo. Ia iai lunga sio mātou wātu nu o sa moanga lua. Le lofa ma le anga leo lau fio. Ai meise o au whamanuyanga. Mātou talo fo i lau fio le li ie. Se e whamanuia mai ate i mātou. I lo mātou au mau mana lofua i nei atu nu. Se e pui pui ma la vea i mai i lo mātou wola. Awa, wa leo toi whango fie nei aso. Le li ie, na le soifuanga lo mātou wolai. Lea mātou talo, pātasi mai lau fio i ate i mātou i teimi māso uma o lo mātou nei ola. Mātou talo fo i lau fio, mātou mantu ai i e lo whano noa. Ona le wala au pa ia lau fio, ua motusi ai maftanga mawhana. Se e wha meise, ma e wha mawhana whana atu i ate i lātou. Tālo fo i le atua e nei tae ao, mantu ai e lo a fia i mai o le tino, ai mes fo i lātou o lo iai mana onga whapitoa. Tālo pa i atu, ai e soani atu i ate i lātou. Au e tu la fo ina i lātou, ai e toi whafo wina lo lātou marosi. Tele ma tele mea mātou te tanga tuai, awa loa lawana e si la fia mea uma. Lea mātou te talo, ia i o whamanianga i le nei o fisa o whasarau, le li ipule ma le au whainga aluenga. Whamanuia fo i le au whainga aluenga te tofi a lau fio i sote whata whaitaulanga. Ia iai lo manuia i lunga i a te i lātou ma o lātou ainga. O le mātou talo lea ma le wāla au. E ala tu lava i a Iesu o lo mātou ali whaola. O mātou talo ma wāla au atuai. Amen.
Ia le nau whaafonga me le tātou atunu le nei vaenga le tae au, le tātou sauni ngā lotu, sauni eina le sunga le whaafengainga, ia Reverend Jeremiah Allen o le Kalesia, whaapotopotonga kia wisiano Amerika Samoa i Pororoa. Mo le atu le nganga le whaaftai tele lava i lau sunga le whaafengainga, ngā tafo i leo le Kalesia, ia mo le tātou sauni eino le tātou sauni ngā lotu le nei tae au, ia e tōmatau ina ai le ola wha le nganga o le tātou atunuu, ia aua le amatamatali o ngā ruenga mo lātou whaiva lo whirima le nei tae au, ia whamanuia tu fo i lau sunga le whawhengainga, tu sai fo i mau whaiva lo whirima ma ngā ruenga whaatino, ia aua tutono e Kalesia whaaftai te le lava. Ai ole atu nātu sina pese wha le nganga le nei tae au, ia e tai ala ina ile tātou sauni ngā lotu le nei tae au whaaftai lava. Alofa, si ufofonga o le lau mua. Hi Samoa, it's Auntie Tala here. It's not fifi falo, ile ata o le tai au. Laugh of the morning. I'm at my apple feet to the vanveal, su fonga lau mua, ata o le tai au. Fitu ua amata, uma ile a
Ia, whātalo whātua pa ima olunga le tātua tunu le nei vaenga le tai hao, mā lo le soifua manuia, mā lo le soifua maua, mā lo le langi mā lo lava fo i le ala usu le nei tai hao mātango fia le nei, ia le aso iwa, ia o le masina mua le nei tausanga luafi lo suma le lima le tātou fo launga sa moa i le amatanga o le nei tausanga le amatanga o le nei masina. Ia mātou teo whalofa whātalo whātu, ia pa ia maulungo le tātua tunu i le nei tai au. Ia mā lor soifua maua mā lo le langi mā i le nei tai au, ia o whiangai fo le tātua tunu ia mwhai wālo whirima le nei tai au. Ia a o lea ua o mai le tātou porokalame māsani o le afo le fitu le nei tai au, ia i le tātou porokalame māsani ai, ia o le ata o le tai au. Ia fia lau foi, ia le ua mā whaatasa foi maleu se ia tasi nei vaenga le tai au. Mā lo soifua tas. Ja, toi whatalofa ma toi whawhelo e atu Jerry Malo lava le usu nei tai au whaila fo isi malulu e ula fo ina leo wa suru mai le la ia ula ngalonga na fo ile malulu i tātou nei Wellington e misi polo lua o ieli tātou fisi whasara lau ia e malo lava Jerry o e sao le lei awa aftai le lofo le tu o leo tātou toi mafuta foi ia e ala le tātou tautua wha au pea ma le tātou unanga o le nei aso ia o le aso le tofi le nei wa iwa ima ia aso le o le masina o Januari le tātou wholanga i lua awhi, lua sifurma lima. Ea mai le nei vai aso Jerry ngā luenga ma fuafuanga sa whianga iai? Ia, saunoanga, ia, manuia whaftai, ia whaftai le lofo male, ia wawe sole le tātou whainga malanga, ia ua aso tofi le nei, ia tai au fo i las wharaile, ia ua mata fo i au na alu le tātou whainga malanga le nei tai au. Mo i le, ia, sao le ia, ia minatu fo iwa tutu sa tātou, ma le toa telo le tātou watinu. Nisi o loa la whai mai fo i mausu i ngā luenga. Ia au a mata fo i le tāpua inga i tonu a inga maota malawa na i matua tausi na i mātua mātua. Ia wape fo i mai moanga i lungo tātou upenga te whailangi e le tātou Facebook, o le tātou YouTube, ia mo le tātou app le Samoa Capital Radio app. Ia na wha manatu pe le tātou atinu Jerry nei tai au. Ia. Ia wha asoa le tātou Facebook. Ia. Ia pe share fo i lele mai mo ia a inga. Ia mau mau pa anga le tātou tautua nei aso. Ia, misi le tātou poklame amata le ato le tai au. Mau e tātou le fia. A whapea o nei te whaanonoa, au e te whaanonoa. Wa e whaanonoa, ai uma lene i aso e whaanonoa. O se aso lea o ngā le nā aso. Aso lea o ngā, mai mau le aso. Io e, ai au tau mafuta mai pēr le tātou unanga ma le tātou poklame ma le tautua le sifonga le mboi ana poklame. Ma le ato le tai au, ia e mawailo fia. Ai au te usu lungo Facebook e whalai whai mei fusu anga Elise Pito, whai mei fusu anga Elise Pito, ia ai whaatasi mei mai o material le tai au, tātou pukalame a mata, ma wailo fia, mo i fwoi au mea ngā. Ia, lei, nei a whaatai. Ia, o leo, tuo whawhiro i le atunu, dasi, whamonmon. Ia, whawhiro i atu le tātou atunu o le nei tai au, sua i sunga i whawhiangainga, o una le atua, whailaunga le tala lei, so se whatawhai taulanga, whatalofa i to ina malolo pensione faletua malolo manu malo iso se kalesia malo so ifu manuia patalo foi tonu ainga i matu tausi lo mafuta mai ai wa mata fo le lato nga luenga o le tapu ia le o le anga i fa na fi au nga luenga o le yaso pa pe fo in fatalo fatu ina i matu tausi i tono mo tanga ngase e mai se la tu lo nga luai malo la vole mafuta mai le tato proklame ma le tautu nei tono mota ngase fatalo fatu wai lava o lo mafuta mai ai so se mota ngase le ngata ini usila nei fa pe foi ia le lalolangi atoa fatalo fatu le tautua si fonga la mua mal tatu kala mel ata le taiao e le mfai foi ona lo le tatu fatalo fatu mata tu a fe foi ia ina ia inga wa a fe foi ma mo foi fa no noanga ona o le au pa ia le atua ia inga o mātua ma whanau o e pele ia inga o mō tia le maafutanga reo langa nei ona o le malanga le mali mole oti wha maa whanawhanatu le tātou poklame ia te uto umalawa ia maloto te telepea mwhaatua tua i le tua ia o le tātou tautua nere si whonga lau mua whatalofa ia te ona lo e maafuta mai tono lau ta avale na ki mai lau tasi o ono te si ma le tasi whamo a e malanga tua i ngā luenga le nei tai au whaamanatua te pere saunga le mūlunga wala ia a opisi e fo i so se mga ala lava le anga i fo i le tātou atinu i ngā luenga le nei aso ma le nei tai au wha mua le tātou saunga le mū ia le la whatu le sunga ya Jerry ia tāmis tātou pese ia ona whangasoro leo le tātou proklame le taro le tau le so mai ia ma whangasoro solo tuele fo le tātou proklame le nei tai au. Good morning, kia ora, tā lofa lava.
i fungala au ae ala usu ita i le whaiva o mawhauwhau talu polo upopole ne i te i uale taulau taunu uai le upu uale au le ina i lau au ae se i whai mai sau upu e tua i mi mala e tua i manu sau fumala upele kau masina i kumai mahu se inu ane ai tama ole nu Teine petua inia o usa ta fai ole au a mene iluma ai popole no uloto ona o santu pua inana ne ililo utuma ai ali ali na utuma au sau upu petua ini mala petua imanu sau fumala upele kau masina itu vai mahu se inu ane ai tama ole Mala whaftai o le tala le tau mo tātou Wellington pe ona whaamawina le wa ai tau le nei tai au po le tai ona le la. O Wellington le whaamawina o le matua susulu matanga o fio le lai le so se i vangana i le malulu se fulma le tasi se fulma le valu ni mawhanawhana le ea. Whaasolo atu le aso a tai au e whaapia nā fo i ona langi le lei susulu le la. Le asto nai e amale asa o le a langi le lei i a tātou Wellington. Ia whaasolo mai lea i le motu i saute, whaatalo vātu i tātou paanga mauolo mafuta mai le motu i saute, o le tūlanga le eile tau mo le vaenga le Kreistete, ia e aua o tau le nei aso sule lai Queenstown, Dunedin ma ina wakako e wha malu le nei tai au ma le nei aso. O le malu lua le ea, i le motu i saute, Kreistete le wha mawina se fulu maritasi, se fulu le malu lua o Queenstown, Dunedin se fulu, e valu ina wakako le malulu le tau nei. O le mawhanawhana le ea, e se fulu ma le valu i a Dunedin ina wakako le se fulu ma le 5, Queenstown se lua se fulu ma le lua, se fulu ma le valu kalai estete.
Ona whaasolo mai lea le tūlanga le eile tau mō New Zealand nei aso, mata mai lava le motu I mātu nei, whaasolo tu le motu I saute, mai au ki lani, saua I Hamiltone, whaasolo mai ai I Taupo, Hastings, o Palmerston North, Marston, Wellington, o le a matua langi le lei, whaasolo tu le motu I saute, o le whai mai le wai tau, le wha mawina le tau nei, o le a matua susuru mātango fia le lai le so le tele o vaenga le atunuu. O savili o le angi mai lea I saute I sasae, whaasolo tuai I mātu I sifo. O le tātou atunuu le nei aso e pāpāwhai tiri Samoa, o le vevela le whamawina e lua se fulu mani fitu le maa whanawhana e lua se fulu mani lima, lua se fulu mani ono, te whasawatu lua se fulu mani ono le maa whanawhana. Mō lātou o le o e tā whao I fiti le nei aso, e aua oa, I suva I le nei aso, o le maa whanawhana e lua se fulu mani lua, o le vevela le whamawina e lua se fulu mani lima. Pasolo mai ai Kuki Airani, via po Cook Island, I Rarotonga, e pāpā whai tiri le so, o vai taua nei e tele I nā whaina ai, I a tātou Pasifika, I winga louloa le tau, peila o nei e fo I Rarotonga le aso le nei, lua se fulu mani ono le mawhanawhana, le vevela le whamawina e lua se fulu mani fitu. O le marurua polirua, se fulu le marurua, hoi le tio a marurua polirua, se fulu le marurua, mawhanawhana le ea, se fulu mani iwa. Lower Hutt, se fulu le malulu le tau nei, lua se fulu le mawhanawhana, o Wainui Mata, e iwa le malulu le tau nei, lua se fulu le mawhanawhana le ea, Upper Hutt, valu le malulu, lua se fulu le tasi le mawhanawhana le ea Wellington, se fulu le tasi le malulu le so, ma le tau nei, se fulu le valu le mawhanawhana le ea. Ngoto I fulu la le fiafia na nei mo tātou Wellington, to tasi minute le tu la iwa, ona oso leo o le la I le taiao, I le toi 2 minute le tūlai ono e toi oso e le la mo tātou Wellington. Mo le au whangota I Wellington le tau nei, manuia lava whai ngā whai wale awhia ngai mautou, e pēle tai le tau nei, I le se fulu 2 minute te ai le tūlai fitu, e pēle le tai, sua le tai le awhia na nei, I le te o le afo le tasi, ia ona toi pēle o le tai, I le toi se fulu 1 minute I le tūlai valu I le poa nā nei po le awhiawhia nā nei. Mo le au whangota I porirua, pē le tai le auli nei, le te o le se fulu male lua, 2 minute te le tūlai se fulu male lua, o na sua le o le tai le awhiawhia nā nei, I le 2 se fulu tasi minute e te ai le tūlai ono. O le tala nā le tai, ma le tala le tau, fua ia au fua whanga o le nei aso, ia maise tātou Wellington o le mana I le tau, ia maise New Zealand a tō lava mo I la tau, o lo o lala mpapa au I New Zealand nei, mana I le tau le so. Ia, ai se I tuatu ya Terry, pe ia isi swinga le tupe, ia mo I la tau o lo o lafo la tau tupe I Samoa le nei aso. O le swing o le tātou tupe, o le swing o le tupe le nei vaenga o le tae ao, le tasi le tāla a New Zealand, ia o le mau o le tasi le tāla lima ono ia I le tupe Samoa, ia o le tupe le nao le ia I le temine I lungo le tātou Money Exchange, ia le lei lama le angai pea I whale o loa, ia po o le ale la tau rate le lei o iai, ia ene whai ona fuafua ia tau se lenia la fui Samoa, ia whaafetai lava, ia le anga le lei, ma le alofa I o tātou ainga I Samoa. Ia o le aso whanau, whaamurianga wa soi fua mas whanau le so, o whaamurianga o soifua ma aso whanau, tātou I meri masani lava nā aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Manuia te le lava tau aso soifua le nei aso, le aso iwa o le masina o Januari. Whaamuriia te le lava le atua ia te utou, ia matoe whaapopo nis tau sanga stele, ia mo utou umalava. O le mau whai tau mo o tau le nei tae ao, ia mai le aso iwa le nei o Januari, mawele le numera mata upo e se fulma le ono ron whai upo luosu ma le valu. O na whai atu ai le o Mose, o le mea lava le nei tau te iloa ai na awina mai a ue Jehova e whai ia ngā luenga umba, ai e le I whai I lo u lava loto. O na whai atu ai lea o Mose, o le mea lava le nei tau te iloa ai na awina mai au e Jehova e whai ia ngā ruenga uma a e le I whai
ai le fai I lo ulava loto ia tau ina ia manuia tele o tau asa soifua le nei tae au ia o le atu ina atu le whaafifianga le nei ia e au alofa atu ai mo o tau. E whaatalofa atu le nei tai ao o tala o mena tupu le tala whaasaro pito lo langi tausanga ua mawai.
O le tausanga e tasi iwa lima tasi na tatala ai le ofisa au tu o malo au fatasi po le UNO i New York i Amerika. O le so le tausanga e tasi fitu iwa na whaalau ilo ai e le palemi o Peretania sa iai le nawa i taimi o William Pitt ta yanka mo le taimi mua la fonga mo tupe maua ia po income tax e sa ili ai tupe mo le tau e whaasanga ia Napoleone i le so i le tausanga e tasi fitu iwa o lewa tele. O le so i le tausanga e tasi valu tasi na whai ai le taamilisanga ta apolo mua lava i le lalolangi mo le itu pao ta maitai. O le so i le tausanga e lua afe ma le tasi na tatala ai le company le Apple, le iTunes, le Apple le samasan ya ona whaonga e tai pese whaalongolongo le iTunes. De masani fo ina whaonga e cherry. O le so i le tausanga e lua afe se fululima na mali li wai tangata e toa fitu se fululima ina wa ona na i mea o ona i se maliu. Ia e au fiai ava maa losi lei ma e o vatu ma le lua se lau tolu se fulu tangata na a fiai ma mama iai. Ia ma le so o le aso le nei e whaatau ai e le lalolangi le soifua maa loloina po le Healthy Look Day. E whaelongai nai tau sangata itasi e wha maalosi ai tangata e wha mua lo lātou soifua maa loloina e ala i le mawhau i o lātou lava mamafa po weights. O loo iai e wha amanatu ai o le mamafa o pauna e maua ai maa whai nai lau soifua maa loloina mau langona. E wha tau ai le tatau o na iai o se fua i tonu o whale o ainga. Lea o loo iai tātou ofisa o loo iai le fua vo ile le fua i mātou pauna pe a o le teime fua i pauna le tātou ofisa. Ia ale si fonga lau mua. Ia mana ia tele la, mana ia fu ia whatau le aso. Ia ai whao ngai wa le ua tele na. Le aso le tele na mua i tutongi vaenga le whainga luenga. Ia mana ia fu ia whatau se fua e wha mamalu ai mwhatau le ne aso. Tu tono le whale. Ia e awa ia il ta mama le tina ma le whanau e fua i pauna. Ia o le aso la. Ia e whatau ai. E le lalolangi le soifua maloloina. Ia ma o tātou tangata malama le lalolangi. Ia, o tala nao mena tupu le tala whaasol pita le lalolangi, toi maul whaponga le tai masani, i lea soa tai ao. Ia, o lea ua tūra, i mele tātou taimi, toi 5 minuti ana tāle o le tūla e valu. Tāle valu, ia ona whaafonga le tātou tala mai Samoa. Tala fau, le si fonga lau mua Wellington. Jerry, salo nai, toa tele nai, whaataro whamali tātou atunu ule nei tai ao. Ia, e ini sal tātou tunu o lea mafuta mai nei tai ao, ia tausanga whanga io, ia o pina te vanga, ia vesi lei lua toi lolo, ia ngāta fo ilea o Perise, Whale Tutulu, Cecilia Tuingamala, Erika Maoe, ia o Lingi, ia Siaunu Ua, Whaafawina Tanielu, i Utita Seleni, Roberts Peterson, ia si le fionga wha mausili, ia Saulo Samfire, ia Alan Solomona, ma Foy Eric, ia ma Lia Taito, ia ma Manu a Mosa, ia Terini, ia lo penon ma futa mali nei tai au, ia Puafiti, ia mai lato umalawalo ma futa mali nei tai au. Ia, ma lau sai fua maua nei tai au. Ia, manuia fo ngā ruenga o lo whengai mai lātou, leo amata lātou ngā ruenga le niwa yaso. Ma lo lava leusi ngā ruenga, ia tātou nei atunu, a le usu, ia ele aita maiti, ele tongina pili, ia Samoa, ambi au tau na whafonga mai Samoa, na antau le usu a, na tau te moe, mau tau malo lo, ia, ma vava ai pasi lai whewa ia nilu mo le awala, ia malo a, le malo lo, le nei yaso. Ia ai fifia se au ne i se fano noa mausu ngā luenga. Ia maulo fifia le tai au. Ia o le mea pito sili nan taua. Wa ni mena tupu le fai unga vai aso. Ma le nei vai aso. Ia au ne i toi mafau iai. Ia a fa peo le tūlanga lava lea sa iai le lua fe lua fa. Ia o le wheala nea le tai au fai futi ngā uru ma fusuanga. Ia o le toi fai o tauna sui le lua fe lua lima Jerry. Ia, mana ia. Wei se swinga o lau haru le lua whelua lima te. Te le swinga. O le haru swinga.
o le swinga le ia le sa tele na fai ma wat fa fonga mena tunu Ia. ia sa fai ma mu mata tau sanga te nei ia le ala o fai atu ia le ai o le tau fonto e fai na mea Ia, mana ia. ia o tau fai swinga ia se me tupu ia tau tala noa ma le lo tua ma tina le ainga ma tamaiti Ia, malo. awani to e fai le pule tutu to tas Mana ia. Mana ia teru, e reo wha o ngā tunu nei tai o watu ai lau. Ia, leo, te pena mai tātou telefon ma tala mai Samoa. ia Ia, la, tuatu ia teru, tā mai tātou pese. ya tal tato pese ia le to tolu minute tale valu ia talo le valu tato telefon ia ona nga ilo le tato por kala me wa mata mata le tato por kala me ni ta on sai mai a wa to te poli ia o le ai fa fonga me tato tunu ia tala fol tato le tato fa sol ni ta on sai mai sai fa nga solo tato por kala me ia ona tato tala no ni ta ia so fo manuel ni ta ia talo fa lava Whātala whātol whapoponga momo tala whau mai le siu whonga le lau mua mo le nei tai au o le aso iwa Januari lua awhilua 5. O lo o whaawa pia whaatala noa ngā New Zealand mana pa angal whaala putuputonga le Five Eyes po o mātai 5. Pewe whaasoa i o lātou whaamatalanga o tangata solitu la whono a o lātou watunu a o awhia fo i whaatino i nai. O le Five Eyes e ei New Zealand, Ausitalia, Kanata, le United States whaapia ma Peritania. Ma o lo o ngā lulu e whaatasi polisi o lātou tua oi fe whaasoa ingo whaamaumongo tangata whaapia ma le te konolosi. Wa i le whaamoemoe whono i le vaenga mo le
Criminal Database Checking Group i lunga fsota inga whaona po nei i le whai unga le masina nei. I ne whaamaunga na whaalauloi nei lalo le tulafono le Official Information Act na whaali ai. E ono ni fono na whai e lunga upenga ta whailangi le tausanga talwai ma le fono mo na whesanga e mawhewa aya iai le masina o mati i Wellington o lo o taitai fono New Zealand le teimi nei le Migration 5 e whaasoa i le kulupu iau i ilinga o whaamaumaunga o whemalanga inga ma visa o tangata mai fafo po migrants peitai o le teimi nei ele o whaasoa i nātu whaamaumaunga o lātou lava tangata nuu na tā ui se whaamatalanga la tamai Britania na whaamaoni ai o lewa na whaasoa i le whaalapotopotonga whaamaumaunga o tangata nuu o isi atunu o le Migration 5 i teimi e talu sangai moni visa. O le fesili atu a se pule wa aile i tu tau tupe le company pe aisea ua te lei ai tā la fo se tasi o lātou te o ngā tupe. Nā laio na mawale lata i le tolu se fulu afe tā la ua ngaoi se tasi o tangata whai ngā luenga. E lima tau sanga wa aia Ronald Follian le whaapale ninga o tupe le company i le Orion College i Morrinsville. Pe tai pe tu sau le lua wa e tolu le nā taimi na whai e Follian ni whaataunga mai ni company se fulu. Sa wha ai tā la fo ni whaataunga. Ale Orion, e au fiele mai te 10, Repco, Ibet, Toyota, Napa, ma le Ansett Safety. Ai atangia mai o le toi whaafonga ma le whaingoni ta avale ese se lima na pito tele tupena whaaluina ai e lea tamaitai. Peita ai na ia whaatauina fo ini mea whainga nuenga o se mua vau o ni mea whaonga pe ao e tō lawapi o lava se vai masini e whaonga i whale manisi lava o oloa. Elena o le paui o mea na ia whaaluina i eitu pea le kamupani ina ua maua le pisinisi na whaia ia le tamaitai se nono ngā tupe toi tutongi le tupe le company peita ai. Wali ipotia Elena o le paule o le tangata whainga luenga o lo ngaoi pe whaonga ina tupe a lato whale whainga luenga. I mera wha maumawina mo le tausanga wha le tupe lua whelua tolu, lua whelua wha. E sile atu le tele o tangata i Waikato e mōlia i le ngaoi e wha atino e se tangata i eiso na pitanga wha pitoa. Na ilo se isi lava vaenga o le atu nuu. E to aiva mai le to asfulu tolu tangata na wha asala ina i a mōlianga. I nei tausanga utoa na i ato. Na pito sile o na to tele i Canterbury i le lua whesfulu iwa lua whelua sfulu e to tolu se fulu. Ma le lua whelua sfulu lua whelua tasi e to lua se fulu tangata na mōlia. Pito i aile to o se fulu tolu i Aukilani i saute, mō le lua whelua tasi lua whelua lua, ma le to o lua sfulfai Aukilani i le tausanga i to atu. I le atunu ato ai le lava piliota, na pa umalia i fo lava le fai numero tangata na mōlia i le soltula fono, ma i le to o se lau fa se fulu lua, i le lua whesfulu iwa lua whelua sfulu, i le na o le to o valu sfulu ono i se taimi ele i mamau atu. Peitai e ui o lea mōlianga e o atu le fitu tausanga le whale puipui le whaasalanga pito mamafa. Ai o le whaasalanga pito ta atele na tu ina atu i le 5 tausanga watuana ai o le nofo whaafale puipui lea i le ainga. Pito i ai le community detention ma le whai o ngā luenga whisosoani mo le atu noo. O le tausanga i lua whesfulu ono, na iloa ai le isao na tutongi na atu e pule ngā whaafale mai whaai tō mālo. Tutongi o au whai ngā luenga o aso mālo lo, talu mai le tausanga i lua whesfulu. Ua whaapopo ina pēa le whiwhia o tangata whai ngā luenga le soifua mālo loina, o lo o whaatali pēa mō lātou tutongi, lea e 2 biliona tā lalo nā o whainga. Talu ai ona o le te leo le mata ngā luenga, ma le to tele lau whai ngā luenga, wa telengi seifo i le toi tutongi ngoi a tupepe o na lipo tia. E lata i le lua se lau lua sfulu afe tangata whai ngā luenga o lo o au fiele se lau tolu sfulu afe sa ngā lulue ai ma le to aiva se fulu afe o lo o ngā lulue i le taimi nei o lo o a afia i lea whaafi tauli o au kilani lea ua maua la tau tupe ai o le to atele lava o lo o whaatalitali pea o folfolanga pitola tamai e whaapea o tangata whai ngā luenga o lo i le taimi nei le atutongi nā to la tau tupe e le silia i ulai a oe wa le to e ngā lulue o le atutongi nā to la tau tupe e le silia al fai unga le lua whelua 5 e tu sa male tasi tesi male valu biliona tā la wa whaanganga e se whaatino ai lea fuanga. O le Wellington e lea na mawaina le 2 miliona tā la o le Powerball i le poana pō o le pepa manu malo na whaatawina i lunga o le mai loto. O le tangata mua fo i lea ua milionea i le Powerball o le lua whelua 5 o le vai asa taluaina manu malo i se ulungali i Dunedin i le whate si mali 3 miliona tā la o se pepa na whaamea lo whatu i ai e se tangata.
O le asuia lau fisa o la fonga la tau pasene tului e tutongi lau fai la fonga pe tutongi atu i le ofisa pe a ova pe le a toa fo i la fonga i tatau ana tutongi peitai o le apa u aile alu i lunga e amatatu i la so se fuluono Januari. O le atu watu i tangata ua ova tutongi a la tau la fonga se pasene tului e fate si male tolu pasene ua pa umai le fate si male ono fitu pasene o loo iai. O tangata sa le a toa la tau la fonga i tutongi o le apa ui fo ili se fulu tesi ma le valu pasene tului ma ili se fulu tesi ma le iwa tasi pasene sa iai. O pasene tului la tau te tutongina pe awha ye te ale aso i te tau ona tutongia ia la tau la fonga e le i tutongina. Ua fola lau fisa o la fonga o le awha o ngale 2.7 miliona ta la awha o popo ila na pakete e sa ili eile au fai la fonga ile o wha amaliaina o la tautiute e te tau na wha atinoina. Ua wha ilua i wha maumau ngai o maile taiminei o lo o mamao atu a la tau wha atinonga nai lo matati a fia au sia. O lo o fuafua ile o fisa ina ia mau se isi onus 10 miliona ta la awha o popo i tope maua ngole tau sanga wha le la fonga o lo iai nei i se au wha inga e tasi tesi male o tolu valu biliona tala. Sasi itia mawalunga fo ile tino i tupe na o ina mai ai tala fu wa te ama mao le taimi sa tatau na tutongi ai e tasi tesi malilua tasi tolu biliona tala na o ina i tutonu o masina e tolu. Faatusa ile iwa se lau se fulu fate si male tolu miliona tala ile tau sanga i toatu. O tangata o lo o au mau i fafo o lo o iaia lato ai tala fu. E lata ile 2 miliona tala le tupe na mawalunga tua ile au fainga na o lato tutongi na maliloto malia le tau sanga ua tuana iatu. Na faalia le ofisa o le totele lava o tangata o lo sa o le faatinonga le tutongi ngā la fonga. Ile vau yu lai ma se tema e iwa fitu pasene o li poti o faa maumonga la fonga na faa o atu i tutono le taime te tau na faa o atu wai. Ma le iwa ono pasene o la fonga na oina sa mawhai ona tutongi na atu i tutono le taimi faa tu langa ina. Ia tunu o i fafo e to olua ua malili o male to tele ua manunua ona oni muti tele Los Angeles i le United States of America i le asolulu. E silia male afe le au whainga o fale ua mu o whaita wafe fo itangata o e se mai o lata o ainga. O le malolosi o savili ua atili so solo i le afi ma whaatama i ai fale le Pacific Palisades ma whaina inise o e se tete te tele ma le matanga o fie o California. Na whaalia le whaululunga le vaenga tinei mui Los Angeles e silia male lua fe hectares pe 5 fe eka ua mo. Ai o loo so solo lava le afi. O le toa telefo i o tangata ia ua manunua. O i latau i ele i o ese mai o latau ainga. E iei fo i le isi mua lo fata amilo i Altadena. Le tu i mātou o le a ai ma ua silia ma le lua fe eka o loo mua i le taiminei. I ta alonga, watu maupea na umia chai o petaya le siampini o le fusuanga i le pango le cruiserweight i le laulangi. Ina ua whaia ina i David Nika o New Zealand ta amelusanga lo na whai le Cold Coast i Australia i le vaveawa na leila. Walua sulfito i fusuanga o petaya le ta alonga whaapolo fesa ele i whaia ina ma o le isia na fusuanga o lumanai i ono lu ina i le tu whaata singa o fusi i se whai pilenga tele ma le siampini o le WBO ma le WBA o Kiel Puerto Ramirez o Mexico ia me. Sa whaate ia o petai le amatanga i le malo si o leo sa whaia tuanika petai na mawhaia o petai o na whaamuta le fusuanga i le taamilo sanga lo na wha. O le whaia ina mo lea ale li fuso New Zealand ia na fusuanga whaapolo fesa se fulutasi. O le luas fulutasi i leo fusuanga ua manu malo ai o petai le tuioti. I le mai ai o le fusuanga na whaafitai o petai le li New Zealand o na ulo na talia ina o le fusuanga i tutono vai aso i tolu. E manatu Eddie Hearn le whaalauloina fusuanga o petaya i Europa e mawhaia o petaya na tu whaatsia fusi le cruiserweight ai le ngata ilea e mawhaifu ona ia whaafaya ina le siampini o le WBO, WBA ma le WBC o le panga mamafa le o lo umia Alexander Usyk. E uli ipotia e ono fisilingia le atamai o nika na iatalia ina ile fusuanga i tutono vayaso e tolu. Pe itai, sa ia le whaatali lona talia ina o le whaipelenga ma se tasi o anapanga sa la sipa. Tala fawia marisi ufonga le lau mua mole nei vaenga o le tae au.
Whātala whātu telefou le whaai unga le nei vai aso lo tātua tino o, anu mai e lona wha o poponga le nei. O numero wha mawina le atinu o lo o iai lona whaita wau whaai le temi le nei, e toa whaas fulu lima afe fitu se lau iwa se fulu, o le mamalo le atinu o lo alalam papa au i Sawai, ai ale toa lima se fulu afe whaase lau whaas fulu lua, o lo au mau le motu o polu manono ma apo lima. O lona tuk whaata singa e lua se lau mali iwa afe, se lau balu se fulu mali whaa. O le whaita wau whai leo le atinu, wa maita wina i wha maunga, e silia i le valsa fulpasene o te mai tai o le atinu wa maua le tino puta. O le neisu e suenga o lo taa wai o le so ona tau sa sami, wa avea lea ma whaafita uli o tātou tangata. E le tausanga e lua afe se fulma le lua na wha mawinai, le lima se fulma le lima tesi ma le fitu pasene o tātou tangata mātu tuo e ua tino puta. Pei tai o ane le lua afe lua se fulma le lua, mo toe si tia le foi numera i le ono se fulma le lua tesi ma le wha pasene. Mo le whana witi e le lima tausanganga i lalo ua wha mawina, le valu tesi ma le fitu pasene wa a fia ili tino puta. O whanau ma le se fulma le lima tausanganga i atu le fast fuluiva tausanga le mātutua, e na o le tolu se fulma le valu tesi ma le tolu pasene, o lo au ai pol kalame wha amalo stino. Ai wa maua i wha maumaunga, o le itu pā o li, o lo ta imua le pol kalame wha amalo stino, le ua o atu le fitu se fulma le tolu tesi ma le tolu pasene. Ma ua manino fo i ia wha maumaunga, o le tele o tau mafa o lo o whaia i tau sa minga le atunu, e whata wina mai i whale ainga o lo o kuka i nai tau mafa. O le a whawa pe o nei ei sa moe ti munga mamafa o lo o mōri mawina nei, ai ua whautu i nei fo i le atunu, e na ia whautangia whautuanga mō le saonga le mū. Talu mai le amatanga o le vaiaso na wha mawina le ofiso le wa ai tau, wa siri atu ma le se lau milimita o le Swatimo, le ua pa ui te tono le aso e tasi. O se tu e maa walunga ai le ono aria e o ta whenga ma lolo ngai le atu no. Sau no le whaurulunga le au unanga le wa ai tau, o le suia ingo le tau o lo mōri mawina nei le atu no. O lo ua iai le lapta inga e ao ona no fasile fie lo tātou tangata. Mo le taimi nei lawa ia o lea e wha ia tātou lapta inga i wha malusia. O lea e wha malusia lapta inga mo ti munga mafa. Ia o lea voi e wha malusia ia lapta inga mo lolonga. Ia o lo o wha malusia fo ia lapta inga mo o ngā sami umala mo Samoa. Ia ma whautuanga mo sa vili malusi. Ai ia le vai mao le ofisa e ono o tules faraili. Ia ua wha malusia so ia mai ia whautuanga o sa vili malolosi i le isi la asanga i lunga atu o le lapta inga. Ona ele o yo tulanga manino lava seru ese atu o whetaya inga sa vili le ta o tonu lava i lunga Samoa. A tonu se teimura sunga fua pula so lulu vese fofa to a manino ai ua mau ese atu pe anga ese atu Samoa te nea ia la ta tia tonu lava ma i sauti o Samoa ai o loa afia i lava i Samoa. Peitai e ui o ia swinga, ai ua wha ai loa e le ofisa le vai tau, e le o iei se tūlanga e ono wha apopole i nai lo tātou o tinu, e le ono tūla i mai o se a wha. O le whai ungo le vaiaso e amatatu le safarele, e ono siti atu sa vidi malo losi le temile nei a nga i le isi la asanga i lunga atu, o lo lapta ina malosi e le au whaiwhaiva le atinu ona o lapta inga i le ngata i whale, e ne ia whai tete, pautangia whautuanga. E reporti malimtanga luenga o leo le nei vaiaso, o ni ata na tui le lunga o pengta whai lange nisi sa mōni mawina le whai velave, na tula i mai le falta le malor tau mea sina la amatanga o le nei vaiaso, na wa ai le whaalanga ina o le tele o mea tō tino lea falita le malor, ma tau mo whaia ne aile au whinga luenga, e wao mwhawhile mū le whe a inga. E lei manino le mafua anga o le whe a inga pe o na tā ua le komisina o le tanga luenga leo, e wa wha maunia mai au pa aulonga i tin Filipo i telefou. O le aso na nafi na wha aulua tuai le tangi al whatel malo e wha asanga ia i la tau nei, na a fia le wha lave lave, ma o le temi nei,
O lo ua wha ngā solo su enga masa ili tonu i lātou, na a fia taruai e whai lava sito o tele o tangata, na au wai i le teimi e pei o nā ngenga iata i lunga o upenga tawha i langi. E ese mai le mta au putau me sena, wa whai loa mai foe o pa au sea li i mai le a fio anga o fale ula, le foe ua toe mōlia i lona umia i foe o la au malosi ma paipa e wha o ngai ne ula i nai le aisa. Wha alia e wa pa au o lea li i sa whal pui foe i le tausanga utua nai e mōlia ngalava ne e tasi. O le mta aupu o le taria tō leo i se wāla au, mo se fiso swani i sa wanga i te tono le ainga. Pei tai, na maua mai e mala au malosi, ma vaenga e pei o na ta ua e a fia i fuala au whasa haina. O mōlia ngole u mio la au malosi le ilai sineina, ma whatanga ina le atunu, le ua mōlia i le a li, mai o le aso tolu o Februari, o le atu la i e luma o le whaama sinonga. Wa tau lau o le wha moe moe o le fio anga o whanga i whale la tai, ai le ngate leo le komiti wha afoe male a inga whaia onga, e na wata tala alo ai eina le lātou ngā ruenga o le whale a onga, mo whanau le a onga tūlanga lua le fio anga. E le saunoanga au tū e wha aftaia ma wha amaloa i le fionga le minista wa onga, le fionga se ula yoane, na ia to e wha amanatu e ona iai le si le fio nisi, e le o le fale a o le ano fale, a le upu moni a le leile fale, e le ai se isi e fia na whai, e le ato to foi lea o uina o whanau, pe a wha le tonu lona tūlanga i whale a onga. Na ia whafteia foi le mamalu o mātua, ma le hawhio anga i le telo la lātu vsos whani, wa tino ai le ngā ruenga, wha pena foi le komiti wha afoe, pule a onga ma le ai ngā whaia onga. O tala fōia, manuia le wha ai unga le vaya solo tātua tinu, wha soi fōia. Ia la nau whaafonga mara tātou tunu le nei vaenga le tae ao ia i le awina mua tō tātou talafau le nei tae ao na ngāta fo ilo le tātou sauni ngā lotu ia wā le toi amatalia o ngā ruenga whaatino le tātou wala leo le nei tae ao ia le aso iwa le nei ia masino Januari 2025 ia le amatamatanga o le tātou fōlanga sa moa ia i le nei aso ia maloso i fua manuia maloso i fua maua ia ma ngā rua fo i meleu sfasalo ia tasi tui tola vaa ia wā le a whaapurkala me ino le tātou purkala me le nei tae ao ia maro lava lon sa i tasi le nei tae ao maro lava Jerry maro lava le whaamalosi ia e sao le ia na umai atu le whapongo mo tātou talafau pe ona ta pena ina Sabrina Casiano ia mai se o tātou tala mai sa moa tui na mai le sunga ta se Salem Sam o meolo tupu le tātou atunu ia tu e whafonga le tula iwa le tau nei ia ma le tula se fuma le lua le whapongo muli ia le tae ao ia natu e to tele o tātou atunu e le i a matanga luenga ia e se vangana ini ia na iso tangata o lea ua a nga ia matala tu ngā luenga le nei vai aso masalo po le vai aso fau ia fato a to a mata o na nga i umare to tele o tātou atunu ia to am taino la tu ngā luenga ia ai o le nei lava ia vai aso ia mo ia ai pe le tate loa ai le awala pe ata usu mar ngā luenga e mo ia ele o pisi telefoi e rono winga e longo fia ua pisi le awala i le ia por vai aso fau ia ua whailo mai ai ua tele into hea e umanga luenga
ia o le tātou tino ia mi se fo ia i lātou le e ngā lue ia sa o le lei ia e ngata fo le na ia o nisi foi o mātua sa tau ona whainga luenga le nei vai aso. Ia le ua whaia lātou aso malolo o no lātou whanau. Ia ai o teilo, ia foi nisi o a o ngar whanau iti o lae o lo o whaawawina pe le taimili nei. Ia o tūlanga la vai kolisi ma nisi o a o ngama nisi o ngar luenga. Ia o lae malolo, ia o lo ia foi nisi o ngar luenga lo amatamata urua amatona amata le nei tai au. Ia sa o le leia. Ia. Ia ai Jerry pe ona watu i tātou talamina tupu le tala whasaro Peter Lolang. O le aso le whatau ai le lalolangi ia le soifua maloloina. Ia le soifua maloloina la lea e tau o le healthy weight. Lona wingo lo mamafa i te tau ona Lucio Pauna. Ia ma le healthy look. Lona winga e whilele au lei ia matamana ia mai au lei ia tau mai ai ia o el tangata lo e soifua maloloina lei ia mana ia la e fatau nei aso ia po le ase vanga fu le tau fai ia fatau ai le aso nei fatau soifua maloloina tangata le langi atoa ia ia la ile fai sin savari paisina fa malostino le yaso mesen le tau le vai atu ma na ia sulu mai la o vai atu la sauli news sa velina ma matases o vai atu fai ane u ngali ma ai siu ngali to lua le sa vat ma na ia le fainga ma na ia le swinga nai o le tero tangata o isi wa telling sa vali le polo la to le ta unga fa palangi resolution ia lua fe lua lima ia tate mai taua le ile tai o te sauai ia twenga luenga ia la lua tu au tai mia nei po le te le valu va tu ulima ele sa vali fo ele ia lua tanga tai e ulima to lua le ungali pasi atu le si ungali ia pasi atu fa pele si ungali fa pe o ka se ma nei o le fo i vainga o ia tau mai ai o lo mo moni mai le fe au ia o eli tas o tau ona e fa masani ia langa wa ia o te fia e lima masava livat ia ia i fea ile a wala po ile wala a wata tu pe ile le nganga fu ile ma fu ile a misa tatu sa mo ia e ma fu ile lima tina pe lima tama sava livali o fa tau e o koleni o fa malostino ale man ia va inga i usirunga i fa pe sole melele o lo to tele e ta uma ia ma moli mai fe au o si urungari ila la esele mafana maf ya ile na esele mafana la maftanga ya olo moli mai ulima ya wata foi on famasani ta tona ulima ya urungali ma tamama tina pe afa pe o koleni mo sa vali tayao a mi sta fa pe ne ole ma na il sulo la ulima ia sa ole wa ai o te ma sani ona e ulima tina la inga malu sa hoina no wa ai tu lo wa e ulima mai lisi aso o fa pe ma na ia te la matanga le tau sanga le tangata le na o wa ai aso ia pi te tau foi le te tau te le ma ule lima le tina au wa tu na le wa ia tu le suinga le tau sanga le alu le ulima la tamba le mela wa ele sta mai ulima i al melo fa tu o tangata ulima tas e ulima lu fa ape ia ta mai ile monio lo fa ape so le po tu o nga lima ia sa wat o fa ape so le po mo e me la tamba le fa ala winga la tara ia tas ia wa mana tu le nta o le fa fonga vo mai fo ta tu no uile ta tu sa uninga lo tu ni ta ia o le na whaatau mai ai fo le tūlanga o tau maftanga ma le tūlanga o le soifua maloloina le kandu te iai. No whalongo tu tau mai le launga le sunga le whawhenga le whaspo masima. Na, whaspo, awone toi tau sami whaspo masima. Le le whamai, au toi tau sami le whaspo masima. Le whamai tau sami e awot tele. Oi, ia ta ilo, au la whamai au toi tau sami. Ia, au le alora oi whaspo masima. Ai mana ia ole talo ina ono le aso le nei ole fata wela langi so fu malo loina ia mana ia foi tatu tal lo mal tatu tu no tatu fa fisili fo le na ni ta ia ia o hani suinga o lo so fu malo loina le wa ia le lua fe lo lima wa suilau ai wa suilau tau mafa wa e to anga te koleni ia ai po wai fo ile na ua fa marusia o e te alue ia sui uma vai fa pena tatu tu te paisa mo wa le to telo nei ma tu tausi ia o sa mo ia sola
E te vai ai Jerry ta samari vale atu fa pe nei o lai sua mai lai vele mau. Le tai. Se ai le. Se ai lana au pola foi lele masua. Vele. Sua vele. Ale watu ara fa na we mai. E le tai au mai le fale ia nai ta mama nai tina mat. Ia ai mai sia tina wa tina ia mat tu ia sola ta vai. Pe o lato wa fe au masani le fai o le vele o ta fale o se asilo matua fa mai fe nei ta maiti le foi a me sia ni matu fu le matua ia vala a watu ala ta fa mai ta maiti la lo ia to ina ia no fale matata na afa ma fili na afa ia mo wai lato malos il lato foi so malo ina me sia ta usami ia wa ta usami a te rin ta ia sola nei mutu ta usi o le ia mai le mai mona ia ma na ia le wa fa so va ngale ta ia wa ini so tina le tele na o mai nei o la mai ta wala tele na o mai te mine o le sama ia o ha mai le mato tu le nofo atina ifea ia pe amalanga maltina nei ia se tina matua fo le ta ia e ale mato pito no nei le nofo mai mana ia mato o me mana ia mato o ia no nei le se me fai le se ngar wenga e fai o to fia lu sa mo mana ia mato o e ngar wenga fa tino yo nei ia na le ala i fa le tai au ia mata TV wo no fo le fale o le lopo a me a fai le se matua tau se le tala no to inga tulanga na te o le tala na tale la vano fo fale ta fia lu e faisa ta vele sa ni vao ma ya o lai masani mai sa mo ya lai mai nei ia a fa pe ona e mafuta mai nei o tatou matua na marang mai sa mo fa talo fa tu nei taimi ia fa wa pe ta fa onga malolonga ia toi foi sa mo ia na toi foi la ia sua ia nai vao o ta fa fale ma ia ma fa ma ia vai umala fa pe nai mo foi lo so fo maloloina ia sa le o tala no ni vai ngale ritas ia o le la volta vala au ia pistanga ta o lewa suilana alu lua filu lima ya so o ile vai te longo fia to nga telefoni fa pena a te fa longo tu longo to nga telefoni fa pena pe e tali atu o tu lalo e il tanga tala fa mo tu lalo telefoni e te lo fa ia merna tu lalo telefoni na foi la vile e o tamala le tele fa ia fa ia merna ya tu vala au mai ya so i fo manuel nei tai au Hai. Oi. Mali. Talo Mali. Lo malu lu. Ia, o mai oil tinan ni tai au. O mai oil tinan ni tai au. Nang dia sa sikai malu nga lu. Wa, ya mai le tau. O fe tau I malau so I fu malolo ina. Ngai ya rekau tasima tewi. O pa de kio fo fa pe ale bua. Le kio fo ia fisa mai ngai nang fele le ngola au ma ngai ka wa ko ta sin tewi o yo le te nei New Zealand o le ka wa ko yo ai ka la funga ia ia e sa wa o le winga le so tanga le ta la fuma le tau e fia ia su ia oi se fengan o non ko fo ka wolmele e lua me manga ngai e fai de kai mingi o no va vere aso va vere ia mo kai mi le yang ia o ngai mai ta mai tila pisa mai le spito mali de no ko fo ile o sikin ki o la ile fanga ya mana fulenga mana kai mi ada ngai ko ngai tu o sa on fale na te wala muy mali ani ya po sa on fale na te tal no mai ai tau le la ngona tiro le mali le longa mai lo so fo saya ko kai mi ngai ko ngai tiri o kai mi fo ngai o ngai wa ba de kai sanga wa ba de aso oh sa ko sila foi tasi me te ko chile uma se fe au le aso e tasi I te sawa o kaimi sa o le isole ma tu ha ese tu langa le wa ile alo aso ma sina mta sa le langa I on mela le a fai ma fa se ka mai kiki po se ke ngai kiki a onga o le kaimi ngai
Fai fai ma fau ko kongi ni pili ke da sai ai. Po ai kalaf. O le taimini ngai wa vave de umianga e adu de whadwhainga ruenga ka sila upese ka ai umale aso. Ia. Mo ilele. O ka maanga ia la ka whaalongolongo akui. I lua kalangoanga e whaakakau ngā ruenga ma whi awanga i ki ngā ama ka mama kukua i la aso. Mali, o ele stina matua lea te whaafonga mai li tātou pokalame. O ani vaenga e mafuai ona umi le soifua o tangata mātatua i Samoa ia sola. Ia, e whaafikai a tasi mora whisiri. Ua makua i o uofo i do whaalongo aku e kalangoa mai li piko lea. Ia, o whaapere mua ka ia ka mai tasi. Aile ingofo i se a inga ngā kibebe. Ia. Awai! Malo mari. Mole manga ia teri mole ka mai kike ko anga e whaalongo i meidunga i whaasoa ka ngā kaidunga le Facebook. A teri. Le fesile tu le langa ole aso nei le fata wel la langa se fu malo loina alanga o lestina matua le ma fu yo no fesile atu ia mangkua foi la o lua tu ne lunga le mari se pe se le fale le te tal no mai ai tau le langa na tu leo ia le ke kala ngo ku le mako fale ia le mako fale foi le wai e fiku poku moe. Oi, au kalangoa kulai le poku piko i lalo e ko mai le poku piko i lunga. Oi la ita mai ti leva la mai. Ia nga e manku ia ai ka ur ka kuma ka e fulingo. O minga ata mari sa nunga le telefone mari ata mai ai ia fa mai mari e ser mana yo la faso mangu fo inga so te matasi e po le ala va de kulanga o mea ele ai ni vai la awe ave me ai tanga ka maku le tonu a sa ole e mangu fo i a fa penge ai kulo a fa nge ya le pua e ka penge kulo i ai ko fa nga fo nge ele ku o se aisa ia mai e ke kausa misa o mai ale makua i mea ai mai le la au ia o le fa ka inga kori mai nge le uru fa nga valu nge le miki fa nga ia ia malesine o ke mangkua si o ki ngā makua e wau fai langi fo i le soifua ia o langa me fai e alu kau mai fuala au ainga o isa la elu o pi o ngā saule saka ngā le pau ale o langa me fai saka uma fuala au lea o ngā kakau le iai male pepe pipi ai malangi ngā o langa saka fuala au a sol ia ngā le pau a ngā me fai ia ngā saulo le fai langa me mau ke wha akolosisi a koe e o le manga ngai ai o la koukuka sa ole le ua ka kou mai ngai kai vai kai mi ia po fai mai sa ailea a mai le sosi lea ia vai ngai de ngā ka kou mangkua sa moi la songa de kasiale me ka ure soy sos ia mo ile ia pa wanga ai ka ko mai oka wa sau de sikua inga sosi o de sikua inga sos ka kele ro po wangi me fai mai ngai sosi va ku fo ia de do puse koko se nga ka de ka ke le winga la ukala de kide ngai mau me sa aku ai de sia ia wasu le menga ta sima mari oi ma teri nga umi ele soif mangkua fo a maliures kanga kamakua e umangi lava ele ko ulua songa uloa sa olele mo ye wa fo ole tolo fo le masani fo le ye le mau tatu sa mo le ma fo ona le ya ni fo ma ngalo ma olo tatu sa mo iyo ia mangkua fo ila o mea nge wa purumbu o toothpaste o ke mangkua o mea ngawha o ngā e mākua sa mo e fufurua i o laku o loa. Ia. O le malala. Wha o ngā le malala. E wha o ngā o le maukofu. O le ha? O le maukofu. Wha o ngā masima.
Mangkua foi o le al mau kofu ata si mamari. A se i mele mau kofu o ngai kango le waku foi a kipi fa pu ale piko i lalo ngā. O nga fufuru mamale a. Ka ia pe o se pulumu. O nga fa o ngā le fufuru ai ngi fo kanka maku kua ia so la. Sole. O a le mau kofu sa fa o ngā. Ia o le mea ngā ngā upopore a whaalonga kua kalango. Me pewi kalo whae le i kausi a inga a le mala mati ka mautasi ngai. Le o le foi e mana ia foi o le o mai isi vai nga ia wa te loa le tioa a wa te rua vai a mari. Wo vai a mari. E ato atoa uma ia ona oloa. Lona winga o le mau tofu le na sasai ia mari ia oloa mari a sola. Ia ngai sa o ia tasi teri. Ia awai a kalangoa mai foi kake iloa le leile se ngongi fo fa i mangi maolo a ila kama ai aku fo ia kasi ia e kake iloa le ai ole meanga ma tevi sa fai kanga kamaku ua ia o si kama o tevi sa fa nga wi fa fo ia sa usi kama o la ikiki ia ele lei fo fa fo nga ia ngai meanga nga kausi e ai maku e la so le si mea tasi. Ia o mea nge yok ngā luenga. O fe au ka ngaka maku kue le maludu e kausa me ngai le maio fe me sa fe kongi ia le maio. Ai koe umale mga mea lulu i de afu sa le afa. O fe au e se ngai maku e fai o le vele vau. E kokolo fo ia le lo makua mare ko inga e a folengo e fai de ka ngā mea. Ne o ngā kai mit mari o tasi materi e pe o ngai aso ua kako o mai ngai. E vai ngai le so i fu se ase ko inga pa sa mo o le iwa se furu se lau kausanga. Ia mo. O ngai o ka mai ki fai mai koe mo lau vau. Mai mau koe ai o palangi. E o ala ko o ngole la ko fa malo skingo le. E le e fa pela ka ko sa mo. E se le alo lo fo le la fa nga umare ku ko inga mo le vau. Ai o le me alo fa le leide mo i o le alo ko le ngem fa malo skingo. O le alu e fa exercise e mo le vau. O le asa uiloa mari le tala le fai atua e le pe le tali tonu le lile o Jerry le mo me urunga ali fo le fo le lima fo le amatanga lua fe lua lima ma o e sava vali le mana i o le la. E ta ua le nava enga le soifuanga le tangata ma le soifua malolo ina o le ainga mo le urunga ali. I oi yesa o le le Jerry fa mo le Jerry. E karikongu ya tasi. E manga e sa le ya tasi e ala nga karikongu tasi mamala malama le ngame awa fo ile kasi se di manga ye ua masa i wanga soifua madolo nga tasi wai e kode nga mai tasi wai masa nga sa vali aku i le paka i ngai au iau kilangi mari ala fa apea o lo fale le fasanga mai le wale vanaru uma atu lo fale welo ia awa e sere di mai waku e sere di mai umai e vingola kala e uli makule nga vale ai uli mamakau i masan manuel ne yaso mali pe o mene nga o alu me fai ngai pe alu manga va ia le yani me o fa nga lele ia le olanga ia male fai fe au ma o sa o le fale le te vala o mali ona ole mori mai si va nga ia o le li o sakle le tafe fa mai ese fale le te ia matangata le o foi Terini ia o Terini to te vanga fa mai se pe ia e lo atu le mali ese se le fale le ia mali o sui me ve lo leo e kalangoa kua le vaenga nga wai lau ke le kai a vangi makua e makua foi sekia ale foi fa ma ni mai ele sunga manulele ko fa mai e sa o masani ya o ya mele le sa fufulo yo lo ya so la me o o mautof o ia e ngai le mau kingo le manule ia nga mea e wai o me uma fufulo kwa ngi foka kama ku e mala malava i manule io alofa ku ya o dua a umale dua kiuke ia le fale
Kalo sia ngawa manguia tasi teri o ngawa leva nga kausami me aya pake de la so ale le yo ngauloa. Mani ya wa fia se fa na wa e taunu mai nei Wellington e. O io e tasi ma ngai ko kau savidi ka savidi ale aso mo nga kasa wa Wellington. Ya e tala ya na fia e si va nga na fi mai e ma to fato amato felo ya le ya bali. Fato woi fa mai ya no tu ma sia fa na fia ni ta mai te to lima se o tangata na fa ya tala ma ni ne aso mali. Alo faku ya o lua manguia kele de duaso e masi faiangi mesa o fa moli alo faku ya tai mali mali ba leilanga na tala tangata ma tu tai mali o kasi au lele o tina matu ya mali mai na hot masiana fa na fa tau me to lima to mai ia ana tala fo ile to tama to lu tene ia vai mai e wo selo vai o lo mari no na vai fingal moto tasta to pesi vai fo le tene ya malo lava ma fito mertato no ya o tala peltato leina fa tau o so fu malo loina ia po ani vai nga tau e tau ona tatu nga iai mo le lua fe lua lima ya wa o te pe ya no fa ya ia o le mele wa ya o le ya vai fe tau le ma fa tau no so fu malo loina Mole telo le vetu si tono me ai. Mana ia. Ya, alu ia tono me ai. Mana ia. Tama imita alu lo ia. Tele fola. Ya, mana ia so ne o walu ngol tato fu. I? Ya. La ya lu ai. Tangola ta o mai o kilo le we. O fiel me se mo. Valu viva. Malu viva. Ya tana o vai vas fu. Vai foi tato. Vese, talbel tato reina vala mai tato, we vai val tato clame. Ole atal tayao. Awe lilo maya vai sauni folau lulu au fulu apa au mafa au lio laula au fa asisina sali lo maya vale vaya safale taua opa laulio tama oleu amea.
Nai va vi fianga le nei vai ngore tai au fianga i furu tātou tuno i le tau matamata ino whi au mga nuenga le nei vai ngore tai au. Ia, whaatalo whātua i a Luisa, fui maono le pena o na mafuta mai a you le nei vai ngore tai au. Whaatalo whātu i a te utauranga ta fwoi leo le vao tō lei a matapula you lio. Lo pena o na mafuta mai le nei vai ngore tai au. Whaatalo whātu i a Sefelina vaoa. Ia lo pena o na mafuta mai le nei vai ngore tai au le usa i a sek a le ala i te whea. Ia lo pena o na mafuta mai whaavale le fua semi. Ngā ta fwoi lea o Mary Taateo lo mafuta mai le nei tai au. Ia, o la tauna lo pena mafo e Eric, o lo mafuta mai nei vai o le tai au whaavale, ia ma le toa tele o le tātou e lia lo tauta a whamasanga o lo whapena o le mafuta mai i le nei vai o le tai au. Maniso i nā tau, ia o lo whapena o le mafuta mai lunga o le tātou apia fōringa, ia lunga o le tātou YouTube asa valu tau whafo, lo pena o le mafuta mai nei vai o le tai au. Ia maroro no sai, maroro tau ata ia te utau, ia whenga e fōi, ia mare tau a matamata lio ngā luenga le nei vaenga le aso, ia o loo maa ngā luot male uso ia tasi tutolo va, tasi maa le vaenga le ana o whaalonga nuku le sa o poe pu ea tua i le whaaso a le uso i le tina matua ia Marie, le ana ia whaapea mai e a fōi, e tūlanga o whiau, ia e tele na levala au ia, e tele ina o amatua ia matutua e whai ia la tau whi au e lewa au tamaiti mo ino le vau mo le whatita inga. Na i le aso sa au alu atu e whi mo le tut whanau. A te ut whaasoa mai fwy se tasi o whai a onga le melne. Ia onga le onga. Ia onga le onga. Onga tamaitai. Tina. O le tina na whaasoa mai ua ono sfulma le lima mbo matua wapena la amoro masiona. Tau whaapea la ua malo lolo ta mamani ngā luenga. A te whai mai e le i malo lo. Whai mai te longa le me mate malo losi e. Ma te o ama ua e whai mamea ai, ia e whai manga ruenga i whafo, ia ma te leta i tai, wha moe moe ta maiti i fōi, e whai pe o le mero wai, ia wa tele na wala au ta maiti i ngā ruenga, ai pe o la ua pe ala no la whaatino ina, ono le mana o ngā iai o la tino i nei atu no. Ia o se tūlanga le leite le fōi la au fōi, ia mai tau atu iai le tūlanga fōi pe na whaasoa mai fōi, le tina matua ia Mali. E sa o le leia, ia o le tūlanga na iai. O le tele fo yo matua e le mana fo le o mai ia whanau e fisosoani mai ngā luenga i la a misi anga luenga fo le vele vau ia o le pole ase ngā luenga to mo ino le vau to ina i le taitai a mana o fo le ona o le manatu o latou o le mo ino le vau ia ma le vele vau ia i pa la i tonga la ia mo e fo la o malos misi ana i matu lo inei ia wa ale ia nga luenga fa pe ia le mo sina o malos ina no fale ama mata TV ma ta pu ia nga luenga ma o nga fana a matu sa mo e tau le se tanga matu te mo to no fale te fa pe ne o tai ia misi tai ale o sa vali fo le pe o sa vali e te lena e mo i tono mo manga fo e au ta fo fale ia tangata matua o usu ia vele ia nai vao ia nai talo ma nai tamu ia o nai o tangata matua ia matina matua matua tausi ia pe ia nga luenga fo lele ia o i fafo e vele le vao ma ia ma se ia fa sa vidi ai ma na vaina le e fo ia pe langa fo ia ni tonga ma ni fala li ia fa'alul na taimi o le aso. Ia aiono le, aiono apelo tasi ia aiono le swing o le tau e pe ona ia. Ia. Ia wa pe o tatou ia nei pe ona pau ia le vai taimi tau tu le fi au e fai fafo. Ia. Ia o tatou ia sa mo tasi le tau mo ia January a December. Ia fai e solo e aso uma ia pe o la to ana mta foi man ngaluenga e fa atino ia so uma. O aso la. Aso la todos full tau sanga talu ai fast full. Ia. E pe e todos fulu lua tau sanga tangata pe o taimi malo lose e tangata e ngā lulue ia lua sefulu lima i lunga todos fulu a whaasolo atu li whaasefulu e o lo lunga lima sefulu ia amatalona vai atu fo lele mo ia aua ua le otu e tusa fo ilma ia so la whaasefulu tau sanga talua a waso nei e pe o taimi malo lose o tangata o le lima sefulu anga i lunga whaasefulu anga i lunga le lima sefulu whaasolo atu e leono sefulu
taimi malolosi o tangata le taimi nei e o ngā lue ma whaiwhi au. Ia, tala pere tātou leina te walau mai ai, e se swinga o lau soifua maloloina po a fo i sau tau mafa, ia ni tau mafa ua e whao ngaina le taimi e fo lele whao o i pea le soifua maloloina o lo e whengai ma oe, o i se swinga o le nei fo i tau sang. Ia, na i lea sona maa oi Malaysia uvo walei fo e watu por whawhanga mai lau. Wo teine. Le hai wo tama. Wo tama, o lau tamala le na mau sa ta alo sa mo I au sa mo au le sa mo ma wa ko na va no sa ta alo mai le au a sa mo ma ha lo le sta ya ma a le polo va tu fa fonga mai le tu ma kolin wa fasul mon tu punil ma tu le wa la sa fa mo sol te lo nga o ele che o yo fa longon le to yo fa longo tu yo ti no ko yo matuku I matua lana o si lo le lanta mo e ola I so onga ponga I violetino to ia fa longo no fo ia fa longo ina le tu langa wo pe me matua e swing ole time yo le talavo ma le time le o to ya nga I lungo malai mena mo so fa yo le langa ya so na fase fuluan ia on tulanga na mo wai ia le sina vai ia le longo ngol tu ngame vo le to lu fa to lu lungo malai le so tas ai a fatin ala taimi mama so ia pe ol mena ia sa mo ia wa ka fa ta le sa mo le vela la ta saka la fiafi malai saka la fiafi malai ia le termine ia wa se foi swinga wa ia na to tel tamaiti ia ai malo le na tal pe talaina je ia le talaina ia va talo fatu ia tu tau mata le pena mafuta malnita yao ma fo Eric ia sa le ma fo vacuum le singa wenga tele fia la matua ia o le so ia saulo le pena mafuta mai ia sa o lei ai le tulanga so fu maloloina e rope le pera mafuta mai fi au manga wenga de tai au wenga de tai au ia Cornelio no nonu malolo pera mafuta mai ia ma le tua fine po le fatua ia ka chewina a mosa ia lo mafuta mai de tai au Jeremiah Maua ia ma aso valu tau fafo lo pena Jenny ia lo pena mafuta mai de tai au ia Jerry ole bang volile na mai tatu telefoni Sevelina. Ia ole tulanga pe ona faalia foi e tanga tawhainga luenga so fu malolo ina ia o lo fa tali tutongi o aso malolo lo no winga e o mal taimina ile I mo le tele tutongi o tangata nei aso taimina I mo me aso malolo sa ole leiso ia talo sia le o afaina le amatanga le nei tausanga ia ainga ua le asava e mai la tau ngaluenga ile tau fa unga lava tausanga te nei ia amata mai Augusto September Oktober tele ngaluenga na vaea ia ai o le foi na mai tatu telefon ile amata unga lava tausanga te nei solte le ai vang le e o mai a te sema o lo fa wa upea ona sa iringa luenga le to tele o tangata ria sa malolo mai le sa fa malolo la tunga luenga o le telefo tangata o le wa nga Australia ia ele se mela ele o se tu le ele se mela ta fia ile malanga Australia pe fa pe wa fiula va sa iringa luenga e to sa iringa luenga ia wole mo la va ninga luenga ona le afia I mesa I polo ia I polisi al malo fo le national lesa fatulanga tausanga tene ia le tele na vai inga luenga ona te famai se feni tupe ia le tava la utasi fa morena ia mana ia talo fa la Good morning. Yeah, Lord se fo Manuel ni tai fo. Good morning. Good morning. Yeah, good morning. Can you hear me? Oh yeah. Always. Yeah. Good morning. Kia ora. Tano fani. Yeah. Bonjos. Yeah. Rocha. Copy mo mai. Yeah. Did you receive me? Yeah. Oh, mai tau ya kilani. Ya le tu o do mo te failua ya ai. O bile ko nga hiungi ko mai se o ro kiu ke ni. O mga fakura nga baka ka kiu ke ka ya. O mai.
Ah, bel tau yo kilani ungia. Seki kwa manga ia ke vini me la ka penga la maka Oi. Nala e tofu tua le vai nei tua. Tua. Ni vai ko na. Ora maka ore ho inga de o ko e kilo ko tau fa ta. E o ho inga dole. O ko kai ko le au ke okay, mau doi. Mene ke o iski mamangwao. Mamangwao ali. Papa. Kena ala ko mau doi ko ko fiko ai mamangwao oi. O ya. O kilo mas kama ko ko ingo ko ngia mara ma. Fa pasi ane ele, fa pasi ane ale forum sa mo le fu ka vena volile tonga le te mo ngata. Te ila wa al fo ka vena tonga fa sole. Pise tonga pa ula le samile le mo mo lispitori. Ya no ile no ke ngaki ron ma o me local me mo ko fo irungi. O ele ko si ka me jo iskima ma. Wow, ma maybe ma. Laila. No se me ki dio mai kalo mai kama matua ye ko fu. Ole ana ka na mangi ko kayo. Awa no ko ka no mai mo ka ma ku bu fa so no ma ko. Ia, mo. Ai lo po kala mi se o se lo si ku po kala. Ani vai. Lan chikas. Ani vai ngor so fuanga sa mo e sa ma lo si e ia le ufa umi mai la fo lo so fuala ma so fuala nei tai mi ole nei tau sanga. Ani vai nga sa ma lo si e le so fuanga fa sa mo ngio. Ja. Bo matau are o mai tau ato le matau le si vai nga. O makau ar ko inga sa ho le sa ven ka uia ba. Ia. Mo ani ia nga makau i singa pese o se adia nga wai po se ba pao. Ia. O pao as ko inga sa ko si. Al tamalo tungangi. Ia wa pao ke nga me kana ngo me no kana ngo ko me. Me mo ka mai o ke ka me oi. Se me fai ngo fiere sa ia. Ngo fiere. Me te eri TV ka me nga kana ngo me. Ko me ko me ki fa ko. No winga ko se fa sa bo mana. Pa ke le fa ko ka ko ko. Ia, na tu le loto afa po winga fo le lau tala ngia o lo tu va ngale tungane. Ia wa na si le fia fo ile to po se dino o le si o lo fio anga le si fio anga tele tamale. No ia no foi mai ai tele mona sa le se mea tu lo i tanga tungange ya. Ada le ngorngan. Sana na anu matau sa matau tungani. Apa ke me le ngorngan le la se me ko au mai. O no ana ni mai como pas agua que eu que me se una por cuando la muy por la muy por pole la muy por sea la muy por guardo pa o toi me para me fari sumi un chido que le e a que no foi a equinga malo eu não me ngata da kausi ia vai ngarola ia fa solo i for vele o fa makanga vou lo ia man menale o le fingo le umu le uru le se ai no ngado uru sauda ai se me ai ko se foi me alu ka me ngi fima me ngi popo ai ula ia ese de okio na ola on te foi na fa mole pe le watale i va se ita e ma fai na te va au mai fa mole ia te va mai se tu atu tatu telefon tala misa ia te va mo te tu fa so ai mai ma te tu fa so ala ko va la sa te mi ia pero me le quiero Haftai lava Fazul ngia Munen ni tayau Ya fazul
Whātala whātua le whapoponga momo talafau mai le si ufonga le lau mua mo le nei tai au o le aso iwa Januari lua whelua 5. O lo o whaawa o bea whaatala noa ngā New Zealand mana pa anga le whaala putuputonga le Five Eyes po o mātai 5. Be fe whaasoa i o lātou whaamatalanga o tangata solitu la whono a o lātou watunu a o awhia fo i whaatino i nai. O le Five Eyes e iei New Zealand, Ausitalia, Kanata, le United States whaapia ma Peretania. Ma o lo ngā lulu e whaatasi polisi o lātou tua oi fe whaasoa ingo whaamaumongo tangata whaapia ma le te konolosi. Wa i le whaamoemoe whono i le vaenga mo le Criminal Database Checking Group i lunga fsota inga whaona po nei i le whaiunga le masina nei. I ne whaamaumonga na whaalauloi nei lalo le tula whono le Official Information Act na whaali ai. E ono ni whono na whai lunga upenga ta whailangi le tausanga talwai ma le whono momo na whesanga e mawhewa aya iai le masina o mati i Wellington e. Olo o taita i whono New Zealand le teimi nei le Migration 5 e whaasoa i le kulupu iau i ilinga o whaamaumonga o whemalanga inga ma visa o tangata mai fafo po migrants peitai o le teimi nei ele o whaasoa i nātu whaamaumonga o lātou lava tangata nuu na tā ui se whaamatalanga la tamai Britania na whaamaoni ai o lewa na whaasoa i le whaalapotupotonga whaamaumonga o tangata nuu o isi atunu o le Migration 5 i teimi talu sangai moni visa. O le fesili atu a se pule wa aile i tu tau tupe le company pe aisea ua te lei ai tā la fo se tasi o lātou te o ngā tupe. Nā laio na mawale lata i le tolu se fulu afe tā la uanga oi se tasi o tangata whai ngā luenga. E lima tau sanga wa aia Ronald Follian le whaapale ninga o tupe le company i le Orion College i Morrinsville. Pe tai pe tu sau le lua vai tolu le nā taimi na whai ei Follian ni whaataunga mai ni company se fulu. Sa wha ai tā la fo ni whaataunga. Ale Orion, iau fiele mai te 10, Repco, Ibet, Toyota, Napa, ma le Ansett Safety. Ai atangia mai o le toi whaafonga ma le whaingoni taawale ese se 5 na pita tele tupena whaaluina ai e lea tamaitai. Peita ai nei e whaatauina fo ini mea whainganuenga o se mua vau o ni mea whaonga pe ao e tō lawapi o lava se vai masini e whaonga i whale manisi lava o oloa. Elena o le paui o mea nei e whaaluina i eitu pe le kamupani ina ua maua le pisinisi na whaia i le tamaitai se nono ngā tupe toi tutonga i le tupe le company peita ai. Wali ipotia Elena o le paule o le tangata whaingaluenga o lo ngaoi pe whaonga ina tupe a lato whale whaingaluenga. I whainu mera whaamau mo le tausanga wha le tupe lua whelua tolu, lua whelua wha. E sile atu le tele o tangata i Waikato i Molia i le ngaoi e whaatino e se tangata i eiso na pitanga whaapitoa na ilo se isi lava vaenga o le atu nuu. E to aiva mai le to asfulu tolu tangata na whaasala ina i a Molianga i nei tausanga utoa na i ato na pito sile o na to tele i Canterbury i le lua whesfulu iwa lua whelua sfulu e to tolu se fulu ma le lua whelua sfulu lua whelua tasi e to lua se fulu tangata na Molia. Pito i aile to se fulu tolu i Aukilani i saute mo le lua whelua tasi lua whelua lua ma le to lua sfulu fai Aukilani i le tausanga i to atu. I le atunu ato ai le lava piliota na pa umali i fo lava le fai numero tangata na Molia i le soltula fono ma i le to se lau fa se fulu lua i le lua whesfulu iwa lua whelua sfulu i le na o le to valu sfulu ono i se taimi ele i mamau atu. Peitai e ui o lea Molianga e o atu le fitu tausanga le whale puipui le whaasalanga pito mamafa. Ai o le whaasalanga pito ta atele na tu ina atu i le 5 tausanga watuana ai o le nofo whaafale puipui lea i le ainga. Pito i ai le community detention ma le whaio ngā luenga whisosoani mo le atu noo. O le tausanga i lua whesfulu ono, na iloa ai le isao na tutongi na atu e pulenga whaafale mai whaai tō malo. Tutongi o au whai ngā luenga o aso malo lo. Talu mai le tausanga i lua whesfulu. Ua whaapopo ina pea le fifia o tangata whai ngā luenga le soifua malo loina. O lo o whaatali pea mō lātou tutongi. Lea e 2 biliona tā lalo na o whainga. Talu ai ono le te leo le mata ngā luenga, ma le to tele lau whai ngā luenga. Wa telengi seifo i le toi tutongi ngoi a tupepe o na lipo tiai. E lata i le lua se lau lua sfulu afe tangata whai ngā luenga o lo o au fiele se lau tolu sfulu afe sa ngā lulue ai ma le to aiva se fulu afe o lo o ngā lulue i le taimi nei o lo o a afia i lea whaafi tauli o au kilani lea ua maua la tau tupe ai o le to atele lava o lo o whaatalitali pea o folfolanga pitola tamai e whaapea o tangata whai ngā luenga o lo i le taimi nei le atatongi nā to la tau tupe e le silia i ulai a oe wa le toe ngā lulue o le atatongi nā to la tau tupe e le silia
silia le fai unga le lua felua lima e tu sama le tasi tesi ma le valu biliona ta la wa faanganga e se faatino ai lea fuanga. O le Wellington e lea na mawaina le 5 miliona ta la o le Powerball i le poana po. O le pepa manu malo na faatawina i lunga o le mai loto. O le tangata muamua i lea ua milionea i le Powerball o le lua felua lima. O le vai aso taluaina manu malo i se ulungali i Dunedin. I le fate si mali 3 miliona ta la o se pepa na faamea lo fatu i ai se tangata. O le asuia lau fisa o la fonga la tau pasene tului e tutongi lau fai la fonga pe tutongi atu i le ofisa pe a ova pe le a toa fo i la fonga e tatau na tutongi peitai o le apa u ai le alu i lunga e amatatu i la so se fuluono Januari. O le atu watu i tangata ua ova tutongi la tau la fonga se pasene tului e fate si male tolu pasene ua pa umai le fate si male ono fitu pasene o loo iai. O tangata sa le a toa la tau la fonga e tutongi o le apa ui fo ili se fulu tesi ma le valu pasene tului ma ili se fulu tesi ma le iwa tasi pasene sa iai. O pasene tului la tau te tutongina pe awha ye te aleaso i te tau o na tutongia ia la tau la fonga e le i tutongina. Ua fola lau fisa o la fonga o le awha o ngale 2 miliona ta la awha o popo ila na pakete e sa ili eile au fai la fonga ile o wha amaliaina o la tauti ute e te tau na wha atinoina. Ua wha ilo ai wha maumau ngai o maile taiminei o lo o mamao atu a la tau wha atinonga nai lo matati a fia ausia. O lo fuafua ile o fisa ina ia mause isi onus 10 miliona ta la awha o popo i tupe maua ngole tau sanga wha le la fonga o lo iai nei i se au wha inga e tasi tesi male o tolu valu biliona ta la. Sasi itia mawalunga fo ili tino i tupe na o ina mai ai ta la fu wa te ama mao le taimi sa tatau na tutongi ai e tasi tesi malilua tasi tolu biliona ta la na o ina i tutonu o masina i tolu. Faatusa ile iwa se lau se fulu fate si mali 3 miliona ta la ile tau sanga i toatu. O tangata o lo o au mau i fafo o lo o iaia lato ai ta lafu. E lata ile 2 miliona ta la le tupe na mawalunga tua ile au fainga na o lato tutongi na maliloto malie le tau sanga o tuana iatu. Na faalia le ofisa o le totele lava o tangata o lo sa o le faatinonga le tutongi ngā la fonga. Ile vau yu lai ma se tema e iwa fitu pasene o li poti o faa maumonga la fonga na faa o atu i tutono le taime te tau na faa o atu wai. Ma le iwa ono pasene o la fonga na oina sa mawhaiona tutongi na atu i tutono le taimi faa tu langa ina. Ia tunu ui fafo e to olua ua malili uma le to tele ua manunua ona oni muti tele Los Angeles i le United States of America i le solulu e silia maleafi le ofa ingo fale ua mu o faita wafi fo itangata o e se maiolata o ainga o le malolosi o savili ua atili so solo i le afi ma faata ma iai fale le Pacific Palisades ma faina inisi o e se tete tele ma le matango fie o California na faalia le faululunga le vaenga tinei mui Los Angeles e silia lua fe hectares pe 5 fe eka ua mo. Ai o loo so solo lava le afi. O le toa telefo i o tangata ia ua manunua. O i la tau i ele i o ese mai o la tau ainga. E iei fo i le isi muolo fata amilo i Altadena. Le tu i matu o le a ai ma ua silia mali lua fe eka o loo mo i le taiminei. Ita alonga, watu maupea na umia chai o petaya le siampini o le fusuanga i le pango le cruiserweight i le laulangi. Ina uafaya inai David Nika o New Zealand ta amelusangalo na fai le Cold Coast i Australia i le vaveawa na leila. Walua sulfito i fusuanga o petaya le ta alonga fa polo fesa ele i faya ina ma o le isia na fusuanga o lumanai i ono lu ina ile tu ufata singa o fusi i se fai pile ngatele ma le siampini o le WBO ma le WBA o Gilberto Ramirez o Mexico ia me. Safa te ia o petai le amatanga i le malo si o leo safa ia tuanika petai na mawhai o petai o na whaamuta le fusuanga i le taamilo sanga lo na wha. O le whai ina mo mualea ale li fuso New Zealand ia na fusuanga whaapolo fesa se fulutasi. O le luas fulutasi i leo fusuanga o manu malo ai o petai le tuioti. I le mai ai o le fusuanga na whaaftai o petai le li New Zealand o na olo na talia ino le fusuanga i tutono vai aso i tolu. E manatu e
Eddie Hearn le whaalauloina fusuanga o petai ai Europa e mawhai o petai ona tu whaatsia fusi o le Cruiserweight ai le ngata ilea e mawhai fwy ona ia whaafaya ina le siampini o le WBO, WBA ma le WBC o le panga mamafa le o lo umia Alexander Usyk. E uli iputia e ono fisilingia le atamai o nikana ia talia ina ile fusuanga i tutono vayaso e tolu. Peitai, sa ia le whaatali lona talia ina o le whaipelenga ma se tasi o ana panga sa la si pa. Tala fawia marisi ufonga le lau mua mole nei vaenga le tai au. Fatala fatu telefoni whaai ungol nei vai aso lo tātua tino anu mai e lona wha o poponga le nei. O numera wha mawina le atinu o lo o iai lona whaita wau whaai le temile nei e toa whaas fulu lima fe fitu se lau iwa se fulu o le mamalo le atinu o lo alalam papa au e sawai ai alo toa lima se fulu wafe whaas e lau whaas fulu lua o lo au mau le motu o polu manono ma apo lima. O lona tu whaata singa e lua se lau mali i waafe, se lau balu se fun mali whaa. O le whaita wau whai leo le atunu, wa maita wina i wha maunga, e silia i le valu se fun paseno te mai tai o le atunu, wa maua le tino puta. O le neisu e suenga o lo taa wai o le so ona tau se sami, wa vea lea ma wha fita uli o tātou tangata. E le tausanga e lua afe se fun mali lua na wha mawinai, le lima se fulma le lima tesi ma le fitu pasene o tātu tangata mātu tuo e ua tino puta. Peitai o ane le lua fe lua se fulma le lua, mo toe si tia le foi numera i le ono se fulma le lua tesi ma le wha pasene. Mo le whana witi e le lima tausanganga i lalo ua wha mawina, le valu tesi ma le fitu pasene wa a fia i le tino puta. O whanau ma le se fulma le lima tausanganga i atu le fast fuluiva tausanga le mātu tua, e na o le tolu se fulma le valu tesi ma le tolu pasene o lo au ai pol kalame wha amalo stino. Ai wa maa ua i wha amaumaunga o le itu pā o li o lo ta imua le pol kalame wha amalo stino le ua o atu le fitu se fulma le tolu tesi ma le tolu pasene. Ma ua manino fo i ia wha amaumaunga o le tele o tau mafa o lo o whai ai tau sa minga le atunu e wha ta wina mai i whale ainga o lo o kukai nai tau mafa. O le a whāua pe o nei ei sa moe ti munga mamafa o lo o mōri mawina nei, ai ua whautu i nei fo i le atunu e nei a whautangia whautuanga mō le saonga le mō. Talu mai le amatanga le vaiaso na wha mawina le ofiso le wa aitau. Wa siri atu ma le se lau milimita o le swatimo le ua pa ui te tono le aso e tasi. O se tu e maa walunga ai le ono aria e o taha whenga ma lolonga i le atunu. Sau no le whaurulunga le au unanga le wa ai tau, o le suia ingo le tau o lo mōri mawina nei le atunu, o lo ua iai le lamta inga e ao ona no fasile fie lo tātou tangata. Mo le taimi nei lawa ia o lea e wha ia tātou lapta inga i wha marusia. O lea e wha marusia lapta inga mo timunga mafa, ia o lea voi e wha marusia ia lapta inga mo lolonga. Ia o lo o wha marusia fo ia lapta inga mo o ngā sami umala ko Samoa. Ia ma whautuanga mo sa vili malusi. Ai ia le vai mao le ofisa e ono o tules wharaili. Ia ua wha malusia so ia mai ia whautuanga o sa vili malusi i le isi la asanga i lunga atu o le lapta inga. Ona ele o yo tulanga manino lava seru ese atu o whetaya inga sa vili le ta o tonu lava i lungo Samoa. A tonu se taimira sunga fua pula so lulu vese fofa to a manino ai ua mau ese atu pe anga ese atu Samoa taimine ai ala ta tia tonu lava ma i sauti o Samoa ai o loa afia i lava i Samoa. Peitai e ui o ia swinga ai ua wha ai loa e le ofisa le vai tau e le o iei se tūlanga e ono wha apopole i nai lo tātou atinu e le ono tūla i mai o se a wha. O le whaai ungo le vaiaso e amatatu le safarele
E ono siti atu sa vidi malo losi le temile nei a nga i le isi la asanga i lunga atu o lo lapta ina malosi ele au fai le atu no ona o lapta inga i le ngata i fale e nei a whaai tete pautangia fautuanga. E reporti malimtanga luenga o leo le neiva yaso, o ni ata na tui le lunga o pengta whae lange nisi sa mōni mawina le whae lave na tūlai mai le falta le malor tau mea sina la amatanga o le neiva yaso na wa ai le whaale ngai no le tele o mea tō tino lea whalitan malo, ma tau mo whaia ne aile au whinga luenga e wao mwhawhile mū le wheesesea inga. E lei manino le mafua anga o le wheesesea inga pe o na tā ua le komisina o mtanga luenga leo, e wa wha maunia mai au pa aulonga i tin Filipo i telefou. O le aso na nafi na wha aulua tuai le tangi al whalitan malo e wha asanga ia i la tau nei, na a fia le wha lave, ma o le temi nei, o lo ua wha ngā solo suenga masa ili tonu i la tau, na a fia taruai e whai lava sito o tele o tangata, na au wai i le teimi e pei o nā ngenga iata i lunga o upenga tawha i langi. E ese mai le mta au putau me sena, wa whai loa mai foe o pa au sea li i mai le a fio anga o fale ula, le foe ua toe mōlia i lona umia i foe o la au malosi ma paipa e wha o ngai ne ula i nai le aisa. Whaalia e wapa au o lea li i sa whalpui foe i le tausanga utua nai e mōnia ngalawa ne tasi. O le mta aupu o le taria tō leo i se wāna au, Mosef Soswani i sa wanga i te tono le ainga. Pe i tai, na maua mai e mala au malosi, ma vaenga e pe o na ta ua e a fia i fuala au whasa haina. O mōnia ngole u mio la au malosi le ilai sineina, ma whatanga ina le atunu, le ua mōlia i lea li. Mai o le aso tolu o Februari, o le atu la i e luma o le whaama sinonga. Wa tau lau o le wha moe le fio anga o whanga i whale la tai, ai le ngate leo le komiti wha afoe male a inga whaia onga, e na wata tala alo ai eina le lato ngā ruenga o le whale a onga, mo whanau le a onga tūlanga lua le fio anga. E le saunoanga au tū e wha aftaia ma wha amalo e le fio ngari minista wa onga, le fio ngā se ula yoane, na ia to e wha amanatu e ona iai le si le fio nisi, e le o le fale a o le ano fale, a le upu moni a le leile fale, e le ai se isi e fia na whai, e le ato to foi lea o ui no whanau, pe a wha le tonu lona tūlanga i whale a onga. Na ia whafteia foi le mamalu o mātua, ma le hawhio anga i le telo na lātu Soswani, wa tino e le ngā ruenga, wha pena foi le komiti wha foe, pule a onga ma le ai ngā whaia onga. O tala fōia, manuia le wha ai unga le whaia solo tātua tinu, wha soi foia. Ia, nau whawhonga mele tātou tunu i tātou telefonu nei vaenga le tai au ina walusune minuti o te ai leitu na hiva. Ia i le tau tōla mnanga le tātou ala leo. Maua si si whapoponga o tātou telefonu, ia i leitu la suma le lua. Ia i le asole nei mo le tilanganga le whaftai. Tele lava i tātou telefonu, ia ta se salem se, ngata fwoi lea, ia o le tofine fwoi ia Sevalina mo tātou telefou. Ia leo toi tala le tātou laina. Ia le tātou tō o mai lungai au kilan. Ia leo toi tatala atu le laina. Ia mo oe. Ia awala wa fōi. Ia lau whaaso. Ia li nei vaenga o le tae au. Ia o le si te lohne pole arte mi tate li tūlanga i le fusuanga lea. O le fusuanga na po. Ia. Te ufia whaaso mai fōi lea tunu o le fusuanga lea na po. Ia. Na mano ia le alo le tātou tunu. Ia chai o petaia. Ia la fusuanga mle lile o David and Nika. O New Zealand. Ia tamisanga lona wha. Ia i le TKO. Ia i le Cruiserweight. Ia. Na lau to e umia e tai ia na fusi na e pe lua e fusi na le Cruiserweight na le pangan na ia mo le alalang. Ia
fai asi malosi o te mata ai au te ala men nei ia o vai atu lau malo ena malo la ile tuioti tu fa fo mai le tu e la talonga ma le tama maori le a New Zealand lile o David Anika ia ole na masani ala tau le mole atava ia tu nei kai le numero Facebook ana le vatai au wavi ia atava ia tu ana le kai ila ngona tangata fo ia sa ta alonga matanga fo ia na ta alo ai le uma tamu sanga ai fiu lo fo lia to e vala mai la to ia matanga fo ia no fusu ia alu le atoa ia fai turinga ia ole ta ai la fafsidi e pe mo ta fa sole le ulta vala ia so fo manuia ma no sei fo ia so fo manuia lo sunga di pa lau alore fo manuia ia fa manuia kure se máximo so fo so pasi ia fa pe foia so ia cherry so fo manuel lita yao alo foi fele sa wilo vala au tama fele sa wilo vala au ia o ngai au kilani ma lo fa tai malo ia wa mai au kilani lita yao ia o ma ngai la vale lo fole qua la kau ngai au fu ma ko file la le bibi litiola fitau ma bien mar file bu de lo fole ni litiola fa mai ulungia na la alu malana mata malana matao tai inga tai ane lo na fale tofu ai tau le lava le sauanga au dia o ka dia ngi wa ku foi mongi ra u pa u la ku ia maka kao mo u pa u ia ba ave ku kui te le leile vai nga le so fo va sa mo le fangota ia ia sa no mai alo ia sa no mai ia ka ule na longa ku lo si mo fonga pe ngai ke wo ko kongu sem ia le mate tono le pot fasal la ia sa no mai le manino le lo si fonga au atu lo si fonga ia ole nganga po ka lambe e fi ma wa ku fa mon ia ole po ani vai nga fo ile le soifuanga fa sa mo mafuai ona umi soifu o tangata il soifu maloloina vai nga le tausinga o le soifu maloloina ana tau mafa ia po ni nga luenga fo ie sa masani nei o tatou tu amatua na mafuai ona fa umi lo lato soifu fo le turui il tele tausanga sa soifu ai o fa ta waina o le soifu maloloina la langi le aso nei le ale na fel tatou fa fsidi mo la che sia ku mala ko foi a kulo kausino so maloloina mo po ya ga ko sa bo e se foi kuma no yo mo sa bo ye so fu maloloina la yo mi ale so fu ole o sa bo o al so fu ole a yo fu o se la u ko sa mo o se va no ki lo ngui ia aka ko ya so ye sa bo e kele le ai le fo ngui ma na ia ma e pole ale ma lo sortosa kele le ai ma lo siole o me ai le me fa ngofo mo la ai alo fa fi ale to de la fo ale ko ki pula va pena de vao ale sa so miu yo ko nga mi va pena e mo ko so malo e ko heru ko singa e po ala e singa ko pea e tau kilo ya o le mea ya fu ma ye ni la ngong o le malo lo so fu sa mo to ame nga kele ai la fo ye kele nga yo ele nga kala ni ku pa o oi a fa pena por ku pa ki nga sa olele mo ya ko ki nga kele ai ala nga yo nga na mana ia mana fa so pena e pi o la nga e ka ki do ku le nga no po kala
Ia. Ina ngo ia ole si anga me ole si ka ole si kinga ole si kama e ula. Ia. Ai me fai wa ma ku a ke ba kwa la sa ya lo sui ka ai ka pa sa mo ula ka pa. Sa ole. Ora ngo ba ai ka ma lo ma ko. Yo e ka ma lo e mo ma ai le me la bule me le ku fili. Le ole tapa. Kipi a fole le ku fili ole ka pa. Ai lamu. Sa. Ia ngala mu ala e ngo fo fo pa ka ka la mu ipu. Ia. Atipa pulu ai le ole fasi. Pito fili. Ia. Sa. Ngala mu a wa ma ku ala ka ma lo. Sa ole. Mo. Ngai va ngai kilo e ka ma fu ai ia male sibe ia e ke kilo o ia ma u ia lo ka soi fu ma lo inga ka usinga ia mo ka ko wa ka usia ka ko le fa pe e sa u fu le se ka usia ko le ka ko wa ia kilo pa pe nga ka usinga le soi fu ma lo inga ia umi ma mo lo ka so wa ia mo wa pe ma fa nga ma fa nga u ia ba sele ba fa nga mo le ia wale ka ko ke au ngam ka po ai mo ile ia wa o lesi vai ngor soi fonga va sa mo ia sola sa to mai wina i tatu ai ngai sa mo le tupu ai foi e se asa ia ni vai nga foi sa fanga ina ni metu aisa a mo ale e fanga ale e fi ai lo to ina polo matu ai se mo vo mai ai ya va ai le mo ala le ta amilo mai la lo fofua po en mo na fe supona nei e se le man ia vai nga fa pena sala ke lo pinga ngalo pe ngo maua ia wa nga le pu sai se pe ngo sango ia ai a kule la po se fai va a kele ya mi sala melo la lo fama ia mo te sa fanga e mai o mo pa maua sa nga pa yo le e pu so mo ka o ia fa vela sa ia fa vela ia o nga ka ya le a va ku le ia la va po le ia ka ia le ko ia le ia o nge o ku ia ia le pekiole ia le ko ia e fa pena ai o pola le so ko ngi la lo ia to fa fan ia o wai me mal foi ngole le sa le ia lo sa ngwa ia ai ngai le foi ngalo ia isa mo le ni vai la au sa tu ai ma ia o ne vai time ia o tele fa mai ona o tele foi vai la au tu ai mo tau mafa foi ia tu aisa ia e mo ia ia na maua se ava no se e matamata le talonga le aptaia aptaia po fa ko ngi ar ka al fusuanga ia so na sa a wa ngalo ia ke ile maka oi okay a le ko fa ngo ku kala fo mai nga le ki bo nga malo ia pika ia man malo tam sang non fa ele le o talonga le o fipili e te le talonga le yaso lo talo vo fipili le ai o e le o fipili oh la ke o kai ko le ka lo fipili ia ya na ko ni ale ma yo o lo kai ka fipili nga ale ma malo va tai ya ele yo nga lo so ka pole ya kai le ka musu foi e ka tele alo ia ka se ia esa mo va kwa mo ia ma fale o lua sunga e pasara la ia malo malo va tai te la fa so mai ma nei lo fa so ma ni la van ya so lo vatu tole tasi ia o mai da ngomale ia o lo manu ia fa tai oi le sa no pule sole to le levana ni moltanga tole nei so ia paua to i se fulu tau sanga ali ia sa oli oi talo fa ia me sile na mo pel sai fumano lo ina ma sai fola le la usung o le va telefo ile to e fe lo wa fa bui wa sa fa
le alo fa tele atu sa au so misi fo isia si wole o tato pa anga o le ma fa pe na uma tuale fa ma le lo atu ata ngata fa pe ne so le fa ta yo le lo mo pe se fo la le sunga pule ya si me stemi tato we va o lo fa kele kwa ya sa velinga o ya pa ya velinga mo va mo ya ke fisi ma si mo lo tamo ya alo fa tu ya po fe la tamo ya la isa mo si di la yo ya lo fte tu pule ya lo fa tu mo ni le yaso ya tai te la vale mafta mai ya sai fo so le foi ya tu le leva e sa ole le ya la le usa le sunga fa to fa longo o over mar se fulu tau sanga sa ma sani fo na tala no mai ai tai tato le tio ya ale fa pe ata i tau bonimo o fole o ma tu ale fa ma le ro atu ai fa ia la wori se hu ma ruel ni tai au ma lo se fo oi ma lo se fo ya se fo maruia to just ya o miane o le alu tatu taimi ma na bia le mo le lava na fa ma lu atu ya mo lo lo va no ya ona e tal no mai le ya na to fa manatu tua o le grupo o le tau talatu ia to e fachi lua se furu fusu anga lua fitu lua se fulu ya manu malo se fulu valu ya manu malo ke yo se fulu iva ia lua manu malo fo le la tuna na panga i to mai na to fa manatu to pel te vo manu ia le nei va alta ya malo se fo alo yo au le ko mo wa ko le mo ia wale mana ma fatali atu fa wa mai lo lau ia fa inga tungange le nga tai ta to no fa funga la tuno na mal matao e sau ni fa so wa la ki ko ri kio kwa ko ma ya o le fa fu a o ko no ri kio pa e to tongia ia fa fetai mo lo sau ia fa fetai lo fai fual tatu fatal no anga tai au ia o le ke fai fual ni bem ia sau ia se uma tulia tama se uma tulia sisi le uma batu sau tanga pateta fai la u tama tanga ngia nei vai aso nga ura pisingi ia Listen now. O makoria o mokoro ka faso. Ia. Ka kio ko ni se uma ko faso fa. Ia. Was so la yo manatu a. Inshallah. Fa maria tu. Eu va ko ngai ke o skemi o ka ngo ko i fuso anga ngo po. Aga kwaru pe I mene. Na for mene nga ka para tas. O le ngata te mila wa fo I mai ile la ufangotanga ile mo ana sau ai te sau le ima se ai la ta tia ting tanga le la la nga ia ne tungani io me umanga ina be faiba ne be kerio ore faiba usa matua ofa le nu vai tu le usu mon matao e matua taria nu vai tu no si wa mo bel tanga tu tampai pa e voi e lua tau au le au mai ia tu no man se voi e ke ai se wa no la ia uma sa wa no fai no porque no era no wa fa so lo era de wo le o la ka no ia o de kuran wa ka wa ki mi ni ai ko sa mo lo amo ko makanga wa makanga ko pihio au ka ro wa pe wa sa o Era malo, lo sia ka. O vai ni au ya so ya ala ka ko. Ese foi ni. Ia. Ai que se viu que de cara no que de meu fusuanga wa. Ni mas fusuanga faz por iba para o yo. Chique.
Fulu iwa fusu anga te malo rungia. E sa langa sa ila fusu wa yusu ya sola. Yo sa u fa longo fo isa fusu rungia. A paulo tangata na folele na ave salasu iwa. Na ora fusu le na ro rungia. Ya na fai ya malo ma fusu. Ai tau mau salasu iwa fa malu ya rungia. Ele lus pepana anuia. Nakapungi bangus pepa maliki o pasal lawa ia pasal lawa sena. Lawa manan kemi. Ia ona me wena ka veko. Ke ora i runga le baas. Lima se foru sa unga ira loko sanga. Terima. Ia. Ia pa me no me siko ingar mako aina. Ue kulinka. Ora unga nandea. E o pasalo foi suido langa wa ade de vai ngano so ko malo ro inga mama moi no o pero tiri o escura lenka e pero ai se no ku e pe o vai e le leida ko singa no so ko malo ro inga ai ai pa lengi moi vai de ya mami ya so uma ke mi uma sina maros ni o pasalo solo mai ke mi ka ko wa expire so pero fue no expire so ai mo ia finga no de ko pe mo ka ma kuama oi ule ai i la gavana ai bia a do fa so sa mo ka ko de mo le ma ko o de una ai de to fo mano roi mana ya ai de to fo mano roi ka pe de winga la ukala ke o le big mas ko fo me ro le ko i we ku fo lenka o pato lo ga wa sera un ku ma o me fai e ke longa e swing no kingo bo e longa e swing ai o kingo va no o vai o de ko mo e o kana ka power ka va de o le fai tu no sa ma le ai wa ke sa ko me o va solo e ke au e o fai no ko e kanga ko karalpa ale o yo rima ko ke pa ele fai titi o nga de ni ke wo se o ia sa era de ka pa o ke pe ya e ke ra o se fa me de vin karapa ade ai si ai o fan mai o na te sawa fo ya alungia o na te sawa fo ya o sa ara ko ki ya malo dia pero vai nele so ko mana lo inga mana ya ai me ai pare ni sa moi wale ai for do ri ai o me ai ba ia dai mana ya ai ai kupe ai ai kupe o ke ai lo fi ai ama ingora kupe o mi foi no so fo ia moi sa o le no ai mai ingora kupe ia e de mumu ia na ia we so quite ia o vai au ngia ia ne ali di wa de san kupe o wa de ti ai na kupe na mana ya faso ai na kupe malu so o fe Manuia ne sungia. O me umanga era de uma patro ka ko kare. Ia, mana ia. O so fo maloloina ne yaso O maloloina. Mana. Aso aku marcoina. Tele lo ngia. Tai fa so mai. Yo, ia e manuia fo ne yaso. Tato tata no per. Asi. Ia. Ai da kupe. O e Ya, lo va tu ngia. Tai. Vale, va. Toli. Mana ia te paso. Mas foi tatu pese. Vai foi se pese. Ia, ele nei vai ngore tai au.
Ngai wa vi fianga le nei vai ngol tai au fenga di kulta to tuno yo to fai va no filima manga luenga tau fa a matali o le nei tai au malo la vola nga ru malo lo sa imano le tau wa tai malo telo le tato tuno nga te lo tato au fa so ya fa tai la to fa so fa te mali nga te foi le yo tato por kala me le ato le tai au ya le to te le tato wa tuno o te lo ele o mo se va no e va au mai ai yo ala matua i foi la ata o mi fa le stanga to lo mo to mo la malona lawa ia la ma ata mai le tato por kala me le tai au ia nga foi le fa so le tato tuno tu la toa foi le tuno ia wa foi le atu pona le mana o mi le tai au tas yo le taua na pe ona fa ilo atu ma va tu pele fa manatu ma le tu ala lo tato tuno ia lo fa ngalu ngo tato penga fai lang ia ma na ia le fa so le tato Facebook me se la tato Facebook foi le share ia o mi le like ia o le share ia ona failole ona fa so atu i lau Facebook ia tatu tu le aso ma le aso ia te mata ia mai mo ia ia mai fa longo ia ia tatu proclame mai se fa fianga o proclame tu inatu ia i le aso ma le aso le tatu nanga ia mo e pe tatu fia ia ma vai po le hale se malu le tai ao ia wa te mine le fa tu ala ngona le fia tau sami ona i matu tausi ma nai matu o te tonu ainga ia mai se foi mota ia ona e pe ia o e mo ia le o i tatou te mi tau mafana ai la ngona le nei tai au le malulu ia lo no winga telo nei matu nei matu tausi le fatu a ala fa mai le nei tai au ia te pena fo ila ia le vaenga le la uno fale po le asila to malu tai au e tau ona ia la se malu tai te nei taimi ia o te lo tai au nei te le na kokolaisa si wa fa so fo kokolaisa kokoesi ia pa pela inis wale mo sa mo le si ia na fi la lord pekin safe la tau le si tas fatalam sene o ia nada to fi lo ia pe mawan ye lua ia fa la so poesi fatalam sene lima tala na ia tele o le sa te lo pe si va nga tasia le sa fo ile na ia tatu telefon mai sa mo ia wale to a tele fo yo ila to lungo la pe fo linga sa la to ia le fusuanga tele le sa fel tau mesina ia a le winga fo e tate ia o le tulanga fo le sa tilo ita ia o lo ta lo fa nei tanga tu lisia sa ta va feta mo ia i so le fusuanga ni ia ma tulanga fo le o le ia tato la to we malanga tu sa mo wa tato turis tato tangata ta fa mai mo sa mo ia i va nga pe ona mo mai na fe tau mesina tasia va ngol so fuanga e se mafuai ona le ai tauleni tangata ta fa o sa mo pe mai taula ma va ai tangata ia le malanga tu ta fa tu sa mo ma va ai to inga tu lang fa pe i o no fong fa tele e mai se falta ni malo ia sa le ina sa i lungo mo pe to fa ilangi mai mo fo to tele ta tu tinu ia fe se inga ma ve singa na sa fa il falta ni malo to mesina ile nei va yaso ia se o te ofo a ui te ofo a ui i vaenga ai lunga ni vaenga o ngaonga na mafuai ono vesi ia au faali ia le mai ia wa tiri e tau fai o le turi oso atu le toa tele vao ia wa watu ale tangata ia tula na ia vaenga ia mafa tele ia le vesi ia o te iloa la tangata ia ntupu le vesi o te iloa maulangona lono winga o le la a fa lo mo le olanga ato na to va ia tono falta ni malo ne ia lela la fa ina lela la fa ina mai se tato ina le malanga atu fa itete vai fa pe wa o mai lo le fa ia tu la fono ma fa sa falta ni malo ne to e watu ia i mo le olanga ato ia mo le ai afa pe la e fa te inga fa pe o le wa ilo le tau mesina le falta ni malo tau mesina tu lo ia le ia tangata ia tu pole vevesi e mawhai ona lato whaasoa tu isi faltani malo ma ave ingo tangata nei ia e matu haa fia e le to italian faltani malo ia wa le pei on tangata malanga tu fafoina le tu pole vevesi ia pon tangata le ia la foi sai tangata le sa mo sa fia vang fa pena ia o lo fanga solo ia so nga leo ia te awa ia tu sa o ia fasalanga tauna ia PSC PA tu sa o il fasalanga tauna ia ona ia afia ile
tama ainga o tātou atu no o tangata tāwhau atu pe awa inga whapea. Ia. Tā alofa i nei tangata ia nei to ina i sau tawa atu malo matua. Ai sa whai se lato inu ngā ti o le tae au. Ia e matua i le manuia mea sa tupu ia au le tūlanga fui le leo. O wa o le whalitani mālo le sili o na to o tele i lato. Ia e a ngā ia i mō tā whaonga mwhai ngā mālolonga. Ia e te tau ana toi tilo ia i vahenga ni ia ono o vahenga ni o le mau ia ngā tupe tau sei foi i la tau whainga ruenga i Samoa ia mo le tātou tono tu oi lo le pepala no mu fa sa lo na toi ulu falen faltani malo tangata ia na tupo le vesi ia mana i pe amo o mo le vahenga na ia fo ia fa fitau ia se na fo na sa ro fusu anga le au petai o ma fo faulo ia oi o fa pea se yo facility e la tamale i lima ia i le vave i le taimi le sa e ilunga i mea o ta alonga i lunga le sa e solusori ta poleni ia wa le tele na e whaalaulo ina le tūlanga no wha o le to inga vave le sa i o ia sui vave e vave atulaha ulo chai ia nga o vave a me se ala le ulu vave o le fule le ulu taimi fule le me foi na fiu tangata fule le e tuli ya ule mon fainga mon minoi mo le amisa le temi le alo va pena ia sa wase tu ya se ai fia foi fusuanga luas fusuanga sfuluiva ya tu yoti tasi fusuanga le la tu pa ya tasi fusuanga le la tu pa ole angi tasi lenta la ia pule ia nana malo ile lan fusuanga ai Jerry o leo a mai le vaenga le pe na mai tatu telefone sa velina ni taia ya wa sa ili o sa ili ngo tanga tafo i le ofisa la fonga ya ele o fa maoni pe le o tsongi na fo ini la tu la fonga ya isi a tinga ina tsongi la fonga ai isi a fa ala fo le fa la tua ma fai winga se fo i e alo mai el toninga la fonga ya le ala mai tatu telefone ni taia Savelina ya o le ala tanga ile ofisa o la fonga ya su e tanga tani na ya sa o se tu le mana mi sta foi le foi la tu pisini si ai le o ala e se va en ala alo mai el tonino la fonga ya na ya fa pia ona sa o tonino la o la fonga ele se mete pole ai ele tai ya fia oi ana vaenga ia le wa mai te lo le mai tawina official la fonga e ia tangata e pisinisi e o mai tawile o tongina ni ala to la fonga le ala la nga ia isu ia ma vai po ai le lo afia i vaenga umana ia ta ile pisinisi afa pe o le la va ku kan nei tai au lo il tatu fale o lo le al Samoa taste o eveloni piva mal faltua ale o mal faltua ia nga ia fa ta spon ke vela o le pai fala vela ia vai nga uma lavana ia nga on malu ta to ina malo tu ia tunu lo masina koko ai mai panike o pai fala la mo o fa tu tere tasi ale panike ele uma fo ina tau sa mia le pai fala te ta allo le afa pai uma lo e nga lala e ma laulele ia o ta pena le fo ia ta mo tanga le uli ia wa ia ta mo tanga le uli ta to falo lona ia le Samoa taste ina eveloni ia ole business fo ia lo lango ina fo ta to nei si fonga lo mua ia manisi o nanga ia lo lango pea ia wa fo ile ta to tua ale si fonga lo mua Tony ana ia vai po special nei vanga le taiao ia le to valu ta to minute ia tale tu last full ia no fa mai ale o ta to por calame o le atol taiao ia ma lo soi fu ia Jerry na fa mna to pe o le ta to tua la fa o pe nei Wellington ia stofi ia ono lele i ia la fo ni vanga o lo tau mai vanga le ma fiel ta tu tu mai Samoa to no le vai fo ia ale la fa o pe ta tu o nanga nei Wellington i polirua ia si pa ile tu la to lu ile o na nei ta tu tu ia le o le ala we el ta tu wala au ma te o ta tu wala muli le ia tau le mal ta tu taimi ia so fo manuel nei vanga ta iau so manuel lo va se no ia so fo manuel cheltina taro peti balon so fotas ia wa saudi mai tatu ki tara
ye. Mo meo o le tipi o le me tau sami ya. Ia, nā le. Ia, o mata sa mo si tina na whaatale noa mai. Ia. Pe tu se lau tau sanga si tina. Ala e savali ai whaiana whe au. Ma, lai ia. Ma losi ia. Ai na whapea le whamtalanga tina. Ma le sana o le me tau sami ya tina o le ia. Esa. Se ia na o sa fole ia pe te whataita ia mai le ia. Ai te iwo o le vai aso ia lea wo lua vai aso. A sau lo tama o le a inga a. Aue. Ia na o tango la fok tu ia ta sile le pepa a. Fai mai na sau le intia ma le vai. Ai te na lue. O fai mai na o le vai lea e fai mo meo tangata fungane diabetic. Ia o tango la whataita ai fai mai e lua spuni o le vai na e lua spune tu pe lua tu la fa fifete pe secto foi na le a ele vai e na uma lole au mai lo na fai tasil fai o le yoke fo na le strawberry ya tu ia male o le fai o le kiwi o le apple ia e vini lo a shaker vini vai na pe se milkshake tulo e matamana le wo feste ia tulo tun na tango lo le inu fo le pesa milkshake te lo la oetas ma na ia vai le tino o tamala o se tulo no la tuan na fi o le bank vai at for le pese leo vo le mal pese o sui lo vai tanga o le tsul o tau fote o le no po que soy mamá nei tau mai wa o to ina la ono li manei ile masina fo ala tala voso ele sai todo se pe ia la o ngai via la tala pe tu vai te la o ngai sen mers se yo le wa pe wo tau fete la wo vai o esel be wo e to ida pe wo malo mai ale la ono li ma na ia te le so ma na ia ya wo sa la pat ya wo musu wo e tau wa le po la alo tavale o te e fa tau ma pe lo wa te fiu e su e o ya peken save le pepa e tau futa la mo tu por tau pepa na ai ya na e fa nga ina ai fa mai nga fo se tu lo wa lo manava fo le pe a pe le pe tau fula i luma sa o lei ma na ia si vai yo vai in tia le te vai le te vai mala to tu no fangu mai no o le na ia so i lo nga te vai ali ta te o ino ali ele ia se vai pito siri na ino le vai paipa o mo pol vai paipa ia le nga le fo le to le mau ai so do la o vol mele ia o le se tu no vai o mamo an ma to next door na o alu fai wa sa to i no o mana o mo tua i ma to o le spito ma tua o foi ma sani na sa vali vali ne lumo tato office te alu la lo e to alu e ma sani na sa vali ne iste no te vai me alu tu fa vi o ti ale la to na malo tu pe o ma o me au do le la e ma lo ma lo ita tai peti tai la mai tai avale avadoi manuela o a fe to ta mi stato pese o sole le fa tali atu o a fe ta mi stato pese sau tato ui io joy bel telefon ya o te ne ole ula fala e peti mal vaenga le la to fe pese nei por lua te ne ula fala a pe ale tau ta ma le pese ale e se va ya ne pe joy bel e peti ma ta ma le o su ma le la to pese on tu langa na le la itato ona wole sta ta ma ta ki taula manu o su fu ta pese se i tof se va ai la to fonga vo o e pusu ki ole e o foi lai lo si fonga de mele tu va nga ta si fonga de mele na mo fa ma sim ta pese te to e 2 minutos tale le tu la sfulu tale ne va ngole aso Ai
Ia, malolo sa il nei vai ngata ia le o tasi nele minute o te ai le tu la se folo. Ia, malo lava foi le ono sa il tato o tono le nei tai au. Ia, o to ese tato fero ai pe mo to. Ia, o te lo. Ia, o le ala fa mai na tu tato por kalame o le ata o le tai au ia pe ona ia le nei vai ngol tai au tas. Ia sa le teri le o mai tato por kalame ata o tai au ala tato mafuta pe mo le tato o tonu. Ia pe ona to e fai lo atu. Ia to fa amana to tato tunu ia fa sol tato Facebook ai o lo malo lo pele tele o proclame le fonga la mua e mo le foi vai aso salo por vai aso fo ia ai se jo pele as freile ia il proclame o tala la lunga vai aso pe a fa pe a matala as freile ia on fa ilo at foi le stein ia po stein foi fa ilo at le fonga le pule ia le fata tonga male a tulanga le proclame le fonga la mua ia po fa le matainai ia ala tato mafuta pele le yaso o tempo ia watu nei fa fianga se filoi o pese mori manao ia pese a wolofa e mori atu le fianga io le atinu inga luenga ma tiu te fo fai valo filimo le yaso e misil tapo inga malu tonu maota malawa ia inga nei mtu tausi o lo fa fonga mai ai ia fa talo watu le si vaenga le mafuta mai ia le sunga ia le usa le vato lei ia fa talo watu le nei tai au ia sunga vili elia ia to fine a Krismasi fale va ai alo lava fa taile mafta mai ia loisa fa vale le fu semi e di luta ia mo le totero o to ia mafuta mo ni taimi ia le la vatu fa fianga nei ia fa solo to la folta to proclamita to mafuta pea ia ile tautua si fonga la mo se pa ia lava le taimi le fiafia nei ile taimi fa mai ai nai ia ale tu la si mo le lua to fa fonga fa ponga mo mo le tato telefo ia te penina sa vedina kasiano ia ai fa malo lava tato o tinu le mafuta mai nei taimi ia manuia fo inga luenga wa fo i tiu te mafai vale afenga iai ia manuia lava ia fuafuanga le nei yaso my love.
yo tana si my my shake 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 Sinora shake your body like her shake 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 Sinora shake your body like her what Sinora work your body like her what Sinora shake your body like her you love my solo if I bet the fat so see for my idea nganga mata mo se mala al mama see my my so my Blue and my so mine. Shake, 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 Sinora, shake your body like her. Shake, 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 Sinora, shake your body like her. What, Sinora, work your body like her. What, Sinora, work your body like her. Come on. Sinora, my mouth, five, solo, see the now. And I eat outside fight for you, baby. Shake, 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 Sinora, shake your body like her. Shake, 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 Sinora, shake your body like her. What, Sinora, work your body like her. What, Sinora, work your body like her. Inula my fufu, mama, I love my hyper. Inu my ba alele, ome umala ma yoke. Inu my so my. So mine. Shake, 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 Sinora, shake your body like her. Shake, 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 Sinora, shake your body like her. What, Sinora, work your body like her. What, Sinora, work your body like her. La ia pa ale mai o fia pule o ia tana si mai mai ata shake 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 Sinora shake your body like it shake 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 Sinora shake your body like it what Sinora work your body like it what Sinora shake your body like it no mata solo la mente fa so si mai idea na mata mo mau se mala alma so mine. You and my so mine. Shake, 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 Sinora, shake your body like her. Shake, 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 Sinora, shake your body like her. What, Sinora, work your body like her. What, Sinora, work your body like her. La
Sumare vane minuto te ele tu la se fulu tau tona unanga tata wala le sasi ono te sumare sasi fa mo le nei vai ngore tai au ma tu falo fa fatalo fa tu pa imo lungo tata tu no malo le ngare due malo on sai to fa valo filima le nei tai au e au fenga fulu tata tu no inga luenga fa mai ai au le nei taimi nga luenga a mata le nei tai au nisi foi o ilato e au le nao lo o fenga pe ilato mfainga malo longo le nei tau sanga fo ngā ta fo leo nisione o tātou alon whanau lo tu nātu lato ia o onga ngā ta fo lea ia o le toa tele lavo le tātou au ngā rurua le nei taimi ia o lo whaia lato mua ngā vao ia wha ta pena luma o le whale tu o le whale tu a whale manuma a whale ia ngā ta fo lea ia o ngā ruenga māsani o tō whaivano whirima ia wā le mana ia mai le tūlanga le tauolo ia i tātou nei Wellingtone nisi foi o le au tātou o tunu le asa le mamanu le tātou o tunu le asa wala au mai rungai o kilani ia o le ale le tau ia tātou rungai o kilani e whapena o malau foi ia le toa tele le tātou o tunu ia ai malolo no sa ia te o tau nei tai au le u o te sunu minutu a fora le tulai se folo o le ata fetu ina tu nei fa fianga mo nei tatu tamam tina ma tu o nei tai au ia ngata foi le ia au ngalo lu le nei taimi ia o ngai foi o to fai valo filima ia ona fa wa e pele tatu porgalame ia se ia pa ia foi le tulai tolu ia o le afia nane au atou te papole ia o lo solo ngale leilava ia ngā ruenga mafuafuanga whaanga solo o le nei vaenga o le tai au alofa atu mo o tau tui nā tu pea tātou whaafifianga mo o tau.
Sao oil melna. Hello.
salaina e whare lantai. Tulo, stop! Nope. Thank you.
Amerika Samoa ia langa ua itusi ma pepa lo talaanga. Ono popale ya satu yama. O mea la ia le pepa ele itusia la alua. No. Watu la tepesi. Macam telengona le nganga pa tai ya Amerika Samoa. Wani matanga luenga wao yen pesa falatai. Tanto umana pa tai falatai I lawa o nanga. Stop. Stop.
Malo tu pai. Wau atu pea ni whaatai e whalatai. I matanga luenga mana na nanga. Usi mai mo i besese. Lana no nofo ele no nofo fua fua. Malo fafifia. Amel Samoa makwa mako langonga le mele al la mako pese kwai. Yes, we do. What's in my mouth? It's a pese.
tai. Awawa tupea mfaatai, pango mkangadai. No! Iwafa I le lua afe ma le lima. Tasi na se mua ai sa moe sifo. Pea na o iai le balu. Ona o le lotu o le nuu lea. Na le o mai ai nei wha o te wha. Stop.
Ma lo pata fale la tai mo lau whaafianga le nei vaenga o le tai au. Ino sumar vanu nei minute o te ailei tu la e sumar tasi. E le tau tau launanga le tātou ala le tasi ono te sumar tasi whamo le nei vaenga o le tai au. Ia o alo whaiva lo tātou tunu i ngā luenga whaatino. Niso le atunu olo penana whenga i nātou whi au ngā luenga le nei tai au. Ngā ta fwoi lea ia o le toa tele o le tātou tunu olo whenga i nātou whenga malolonga. Ngā ta fwoi lea o le toi ina male lo matua ia o lo whapena o na whaatau nu ngā ruenga de nei tai au ia wā leo te wa aia tua le mātou pito nu i nei Wellington i nei porua o lo o mānai ale tūlanga o le tau e pei o na iai mānai ale la ia e o fo ilo na tau mālulu ia e a whapea fo o lai whaatino ni au ngā ruenga ia e mana o mia sina of mawhana whanau wai pei te whaalonga tulawa ia o lo o marulu le tau e pei o na iai mātou nei Wellington i porua. Ia le nāndau whaafonga mai tātou tunu whaafifyanga le nāsa ngone ma sā lenga i savai ia le ngāta fwoi lea ia o le fua o le pesele nā pata ia i whale la tai le fua Amerika Samoa ia i le tausanga e luafe ma le lima. Ia le nasa atu inatu ono le whaafonga mai le tātua tunu le nei vaenga o le tai au. Ia o whenga i fo i whiai au ngā luenga o inu ngā ti o le nei tai au, le malu tai au o le toi ina, ma le lo matua ma lo le on site. Tom whai pele tātua ala leo, tu nātu nei tātua whaafifyanga mo o tau ia i le nei vaenga o le tai au. Tāle tu le suma le lua, ia ona tu nātu whai lo tātua telefou, ia ona whapena lo lea, ona tu ina tu tātou programa e pei on tātou programa asani le tātou ala leo e pei ona se pa ia le tula he tolu i ho le aso le nei ia le se tātou au nanga mi Samoa ia oni si feo tūlanga le ma alofia ia ai ole a tātou ngā rurua atu i nei porurua ia au alfa winu tātou programa se ia pa ia le tula he tolu ia i le au hauli ia ole le nei aso, maloro ngā lue, whaatalo whātu fōi a Tarini tu ino le pena on mafuta mai le nei vaenga o le aso, ia o se yuli auta ngā vaia, ia seu man whangai, pena o mafuta mai le nei vaenga o le tai au, maloro soifua, maloro no sai, maloro le tau atai i le nei vaenga o le tai au. O le atu ināt whea nei whaafisianga ia mōna i tātou ta māma tumtina mātua le nei tai au ngā au teiloa ia e tālo le tula suma le lua ia ona tamu whaidea sui atua tātou whaafisianga ia mōna mamalu lau telo le tātou tunu mai lātou o lo whainga ruenga le nei taimi ai mālo le unusa ia te au tau i le nei vaenga o le aso. Ja, fiti tātou, fiti! Petele isawa i tātou o ngā pese a lewa e halu tātou au whai pese ia na o le fiti a ma wa aile pati ma le pō ia ai usu le au vaenga ia no mai ia o ngā pese ia le pese le tātou no malolon sai tiri tele lo ngā tai pese tiri lo ngā tai pese ia e lue le ulu ia na mana ia lue ia e sa ungi le pati ma le pō
Lua tātou ia, lua tātou ele ia o le pese, ia na le lua ia, ia whaatalitali teime whele tātou mea ai, ia. Iu, na ia. Lue le ulu. Lua tātou le ia o le pese. Ia, lua la uas fafuasei, ia, lua la uas fafuasei tono le pese. Ono le te leo le tupe le a maua pe amal tātou pese, ia. Ya, malopa ta falla tai mo la fa vi fianga ni va ngale tai au no wa fa tonu le tuna suma ta sil tau tona una ngale ta to wala le ta si ono tesima le ta si fa mo ni va ngale tai au malo la vole no sai malo le tau ata le malo la telo le ta to no e a mai le putia to ina male lo matua e vai le kia le lo matua ta ono to lingi va ai le suka na la o vale suka le to ina e pe ta si al se poni
tasi sponi suka le toi ina malolo matua ia o le toi ina mana o awale le a foilea ele mana tu le susu tono lan kofe ia le lo matua fe mai sta mai mea ia lo matua fa ia tu le stai mai va tu le susu tono le kofe mai ia mai sinta mai mea sta mai mea witi ia se fa tai ia tu ia ma lo tato au vaenga ia lo ngafa ina to ma le tau siena le toi ina ma le lo matua ia ma lo i lau tau fo ia tu palpala ngata fo ile ia lau tau ngā luenga whaatino ia awala wa fo ile tau siena le soifua ma lo ina e ore toi ina ma le loma tua pe ono tau sila fia le tātou porkalame le nei vaenga le tae o le ata o le tae au e ma le nei aso e pe on tui nā toi fo ile sa vali mai le tātou sunga le whawhenga ia Jeremiah Allen ia e le nei tae au ia o le au o tātou anga i le aso le nei o le whaamana tuina o le soifua maloloina o le tangata ia le sa tu ina to le fesili ia le ala se swinga forward nei tai au ia o le swinga ia na tele na fa alongo to e foi ma le tulanga foi na tatu tal no ai ia tulanga me ai paleni me ai foala au ia fa titia le meat ia tau ona tele le foala au tongi tono le supo le to ina ma le loma tua ngato tatu uma ia o le avoka ia e kukama ia e tamato ia Israelu Daloti o le ane tu inga fuala au le taimile nei ia tamale nai was tau ona ngai ai tātou swinga le nei tausanga letters ia vaenga tāhu wale na ia e tele na tātou e tau ona tātou ngai ia male tūlanga savat ia tau wa ona iai pese taimi e whaamanoa e savali ai le tae au ia wai peila o tātou le tātou atunu i Samoa wai tele ane tātou toi mawhau si o tātou atunu i Samoa tele o le taimi o le mahalosi alau ai mahalosi fo i launga ioi mahalosi fo i launga ioi ia oi nei ia le tau mwhai e whaiti tia le ai ia pe tau sami pāleni ia tele le taimi e te tau ona whaalu e le afu na le tā ua tātou sa molto ina maloma tua mai se toi runga alo toi ole vele toi ole se wha saifa fulmena ta o le afu mai o le afu mai le ala umawai tātou ia mahalo le onsa ia moi la tau o le ale a malanga mai sa mo le ale a toi malanga mai nei ia ma ai lau passport nei te ua ngalo ma ia toe sa hau ni le lei e te toe sau sau i nei ia o le te whaatari atu ia au ai tā lafu ia i nei ia ma sa hau ni atu fo le toe ina ia po le tina po le tama ma le whanau ia o lea fo i o le a toe tā fiofio i nei mo lisi lima i le ono tausanga se i uma fo i eno e toe alu le i Samoa ia o lea ua tātou tala no nei meo passport. O lea ua ai tu le meo lei e le tala le ilunga i le World Most Powerful Passports for 2025 revealed. O lona winga o le matua o le passport o matua i sili o na pawa pe sili o na toa tele le atunu e mwhaiona e malanga ai ia iso ile neila no lang le ala e tūlanga mua ai ia Singapore Singapore tūlanga mua tasi se lau iwa suma le rima ia atunu e mwhaiona e malanga ai tūlanga lua ai Japani tasi iwa tolu tūlanga tolu ai ia Finland, Falani, Germany, Italia, South Korea, ia ma Spain. Tūlanga wha ai, ia Austria, Denmark, Ireland, Norway, Netherlands, ma Sweden. Ai tūlanga lima i loa tātou. Tūlanga lima i tātou le New Zealand, ma Portugal, Switzerland, ia ma United Kingdom, ia ma le tūlanga ono o lo se e mai ai Australia, ia ma Greece. Nona winga. Tā ua te lela ia sa tā ua te lela passport a tātou ia a wha apea o le na ua ngalo le passport po wale ilo le passport
ia awana i ngalo ia te oe, ia o vaenga tā ua ale ai le passport, ia po lau tusi fo lau, ia ele mawhai ona e malanga mai lo tātou atunu. Ia ele mawhai ona e malanga mai lo tātou atunu, ia ma ore tamare na e tau tālai so se vahenga e te anga ia i lea atunu, lea e ulu e tu iai, mana o mia le passport e tatau ona e whaonga hina. Ma alona ngā rurue, ma alona no saile ma lau te lo tātou atunu, tui nātu pēr tātou whaafifianga whaaleanga nula nei tai au, ia o wā ero i ainia tātou porkalame nei tai ia e fia walau mai, tātou wewa, tātou taltala no, ia palase maenga ti fia whaasoare nei tai au, ia ina ua toe se fulu ma le 5 minute, o na tale o le tula sumale lua, tale tula sumale lua, tui nātu le whaapopongo tātou telefou mili nei vaenga o le tai au. Whatalo whatu i vai maunga limu tau masoe o le penana maa futamare nei vaenga le tairunga le tātou ape fōringa. Ngā ta whailea ia ole whaletua ia pole tina ia aitalele whaivalo le penana maa futamai au kilane ia iri nei vaenga o le tahe au. Ngā ta whailea se yuli au ta ngā vaias se manu whanga ai. Lo penona mafuta mele nei taimi mo lanto umala lo penona mafuta mele nei tai au e eu to faiva lo finima manga wenga fa nga solo ma lo ale onu sa ia te o to ma lo fo sta wa tai ia o lo to fai pe tu na to ne fa fi fianga de tai au ia pena ele tau ma to nei Wellington ma na ia vela ma na ia sulu ma tango fiole la e le nga maulunga ia lo solo nga le fo inga wenga fa tino ma lo telo le tunu lo fa inga wenga nei taimi ngā ta fo i lea ia o i lātou fo i o lātou whaivalo whilima. Nisi fo i lātou wanga ia tu le tai. Ia i le nei taimi. Ia malu pui puia pēr o tau. Ia i whaivalo o anga ia. Ia wa i le tūlanga saunga le mūpo wheo le o anga iai. Ia ma wa aile me papa. Awa fwini e alu loto. Wa aile me papa ue te anga i mō iai. Ia ne i te ua tupu masi whana me lave. Ia ai le whaatua matamatalia le nei tau sanga. Alo fatu mo o tau le au whangota, nio i lātou fo i logo e avea lātou wa whangota le nei taimi e, amu ia o tau. Ngā te whareola o ngā rulue, mahalo le ngā rulue ia te o tau, tui nātu pēne tātou whaafifianga whaatalo whatu tina ia Nofo Ropek, ia o le tina ia Fuatai, ia o le tina ia Hataitai, o le tina ia Putu Whonotia le pēnana mafuta mai nai au se tālia le nei vaenga o le tae au i whea i nai Brisbane ngā ta whoilea o le tina i a so olo penana mafuta mai nai mele pone e au sio tina i a aniva whapelta mai a tufunga vai whanga penana mafuta mai nai mele pone le nei vaenga o le tae au. Ngā te whoilea ia o tina ia se lesa, ia o penana mafuta mai nai mele pone ia manisio i lātou o le tātou atunu e teling whaafonga mai lunga le tātou a la leo. Le anga i teli na vave o na halu i lunga le tātou a, ia ai ngalo atu ia te au, ia o na tui na atuma mamoli a tolo whaanga mo o tau, whaatala whultina ia li tia,
tapu lo pena na mafuta mai nei Alaska le nei vaenga o le tae au, te lopo la le teimi au taupo o nai pongisa, po o na ua aua uli, ia po ua te ana o le tasi le teimi nei au tau. Po le lua, le teimi nei au tau. Ia, whaatalofa atu ia te au tau le nei vaenga o le tae au, ngata fo i o le tama ia musia le ipata, ia o le tama ia fuawa i lili, lo pena na mafuta mai nei ti tahi pei, po i taua, ia alofa atu tātou por kalame ia te tau, i le nei vahenga o le taia, o le au vahenga mahtua ia o le tina ia ula tonu mai pea, le atu i nātu e tātou whaafifianga, wha leanga nuu, ia mo o tau le nei vahenga o le taia o. Lue lau manga e whaato au wa ai atu le whaato a mai tato o ngā pese. Le pese le la awe vai aso fo. Lue, ia, lupe piliati, lue. Va ai mel time pese, ia, va ai mel time pese, le pati ma le po i mesi. Ete pese ama e whaapea mai au mata, ia, o fea le me halo ia utanga, ia va ai mai ai o ia ufofonga, mai lo.
Vai la vaenga e sia mai le tato ngā pese e pe o tama leo tau pepe e mal tama ta i leo ngika e te tau ona mai tato ngā pese e al mea na e whai atu ale pati ma le po e rei loe o tau no winga usi ta mai mai tato ngā pese wha manolosi mai e re te le tato tupe mal tato e te le tupe mal tato me aile mau le tato pese o mai tato pese Ya mano ya si daf me ta pese sa ya sa fa to e ai ta to au mahenga ya le fa ya to nga pese ale to we mai ya ta to no mai ni au te va to la sa fa to e to no mai o mai lango ta to pese se le me ale ta to le fa ya to nga pese mai pi la fi mai voi le pi la fi mai voi le ma pi fa mata tasi mai e na nei loa e tele pusa apa a wone pisa ses e tele pusa apa e tele pusa moa o le tupa o le tupe le la sa i le malanga le na pisa to le na tato o le tupe le la sa malanga le ia e man tu le malanga ya lu o i sa fa to o i alu nga o i tutuila ya ta lola le tamale e o tamale ta mameleke e ta ma foi le tongi mai fa perunga e e te tango no te tala o le tamameleke le la ta to e o mat e no no winga pusa mo pusa pi supo e pusa sirio wa meni le mau il tato pitonu il tato no le la tato e o mai tato pesi e le la tato o matanga talo tanga i tonga e o ula fala o siapo o a uma le la tato boi anvi o tutuila a le la tato mai ma le tupe meleke tama mea mata voi le ta la vo i le tongi ngai lunga ia o pusa so sisi tama la iti voi o fangu mayonnaise o fangu sirio voi o fangu voi la fo ta ungo cheese ball tamana le la mai tato malanga le pe a o to mai tau te or malanga le te fai atu wat le amai uma ya mena e amai fu mata vala to ai ai man au mai msta vala to ai e me fai anta to pe se me ta vala to ai me umana le la uma pe ava ai mai la ia le motu tutuila wa mana tu tangata le tutuila tangata fu o tato pitono ava ai mai la le tato pese ma va ai mai to te fa longo mal te pese ma ma au te misela va nga ia fe tomo mui o to fe tomo mui te pese le ai la ngol te pese fo ye na lu fo le po a to me verso a to me ma sina ma te usanga
o mafau le pe le tai pese le taimi pese le fainga o le taimi o fainga o upu o fati na tu tanga ia tu ai a to o maila o mai tu uma me na tu uma tu nga wenga na fai ai mai tu e fai tato o fai pese tu mai tu e fai tato o fai pese la nga ale le tato o fai pese e le nga tina to e mau ile si tato wala audio le tau sanga fo a o mea lana lono winga a tato wona e alu vatu fafonga mai sa e no fo se fale vuile tau te ora tato ora fai pese la tato mai po no fo fale apa vai e le te le o le bea le a ma fo la fai pese o mai na ia tu uma to nga we tu uma to nga wenga na fai uma na fai o le a fo ila a o sa hunyo wa le so muli nei e fai el tato o fai pese a tato te malanga tu tuila e al naton pe a el naton tamala ia entu asiata fenika o mai o le si I mawalunga le misi ai talele o talele na o fa longo le o talele ale I o loto o lupe o lupe piliati le sangata e se lo fa longo le mana ia lana mana ia lana o loto tamala ia mo ia tamale o tau pepi tamai ia ile ngani pesi wo fa longo ia le pa ulu ia tamai pa ulu ai o pesi tam le tamale e paula le me ngai tau pepi langa tangata le fofo nela a tau pepe se ata tau ia no le tu au tau malo tau pepe malana to o malona fui no le malo fa malos alo fa maile tam fainga vai ale mato ala fionga nei e tu to lua la malanta mo ona tu mele elen le situ o tamana ngangu mai elen le situ ngangu mai elen le situ ngangu mai tau pepe le situ se maloa tasiva ili o le tu fa longo atu o fa longo na ele ta le aso tasina na fa il tato nga pesena tsawa tasiva ili fa longo le leo o tanga tai pie leo fa se to ngane vo ia mawa se ni hasa asta fia tamaya tasiva ili pe mo to ngane e ma faila na koleni ina le leo le na o le pese tato o tasi ala so mai tuila ia to e fo o aso valu tau fafo na o fa longo lona leo e ia lan tamai fa simpi ia mawa ia tato ole fia ia ele tauna wa langa pi pese risu ele ele tona pese risu ia lena o le ala a to e fa nga solo tato pese o te mana o le tato au fai pese ia lue se no to vai o fo ia no to lo hanga fo ia le ia le tu langa te pese ia e langa te tau ono o tu fo ile le tu langa te ono ia nang a o te me avel tato pese te le na to moto si la fia fo ia te pese le mana o min me fa le tom ia a me mo ia le la tato wanga ia tato o fai pese mana vai tonu Fafo, fasili mua tai pese na fai sto tio tai au. Na fai se tio tai au. Ia, la tu inato tato fa fianga, lue mel tato fai pese. Tato fai pese, asa valu tau fafo, nga. Lue mel tato fai pese. A le leila pese, mawara pusa apa. Wa ia. Ele se mai mel melela ya, mawara pusa apa e mawa malau tupe meleki. Lue. So vai atu po ele o lue mai, ai tamalele, po pece lunga au kilani lue mai. Manaia. Lewa fia cho ina la nei la lue. Lue, manaia. Ya. Yes. Iya, ai da ya ale a fai te me pese.
Lue. Lue vela mal me ai. Lue vela mal me ai. Ia pese lo vela mal tato me ai. Ia malo le tato au fai pese sa fatoa le leite le tato au fai pese ia fai le koma lo wa mal tato me ai tau sami le leima ia ai ia ma ona e uma toi fa au tato pese ale ia ai vai le tanga pepa na to tonu se le tanga pepa na to tonu le na to tonu le tanga ole ia tau na stoi fa fo whatever na tau na sal me ai mo le tanga pepa I misi tu ina tu na tato a telefone nei vanga tai au te fa o tato por carami Whātala whātua whapoponga momo tala whau mai le siu whonga le lau mua mo le nei tai au o le aso iwa Januari lua whelua 5. O lo o whaawau pia whaatala noa ngā New Zealand mana pa angal whaala putuputonga le Five Eyes po o mātai 5. Pe whi whaasoa ia lātou whaamatalanga o tangata solutu la whono a o lātou watunuu a o awhia fo ia whaatino I nai. O le Five Eyes e ei New Zealand, Australia, Kanata, le United States whaapia ma Peritania. Ma o lo o ngā lulu e whaatasi polisi o lātou tua oi whi whaasoa ingo whaamomongo tangata whaapia ma le te konolosi. Wa ile whaamoemoe whono ile vaenga mo le Criminal Database Checking Group I lunga fsota inga whaona po nei ile whae unga le masina nei. Ine whaamaumonga na whaalaulohi nei lalo to la whono le Official Information Act na whaali ai. E ono ni whono na whae I lunga upenga ta whaelangi le tausanga talwai ma le whono momo na whisanga I mawhewa aya I le masina o mati I Wellington o lo o taita I whono New Zealand le taimine I le Migration 5 e whaasoa I le kulupu I au I linga o whaamaumonga o whemalanga inga ma visa o
tangata mai fafo po migrants peitai o le taimi nei ele o whaasoina atu whaamaumaunga o lātou lava tangata nuu na tā uisi whaamatalaga la tamai Britania na whaamaoni ai o le wana whaasoa i le whaalapotopotonga whaamaumaunga o tangata nuu o isi atunu o le Migration 5 i taimi e talu sanga ai moni visa. O le fesili atu a se pule va aile i tu tau tupe le company pe aisea ua te lei ai tā lafo se tasi o lātou te o ngā tupe. Nā laio na mawale lata i le tolu se fulu afe tā la uanga oi se tasi o tangata whai ngā luenga. E lima tau sanga va aia Ronan Follian le whaapale ninga o tupe le company i le Orion College i Morrinsville. Pe tai pe tu sau le lua vai tolu le nā taimi na whai e Follian ni whaataunga mai ni company se fulu. Sa wha ai tā lafo i ni whaataunga. Ale Orion, iau fiele mai te 10, Repco, Ibit, Toyota, Napa, male Ansett Safety. Ai atangia mai o le toi whaafunga male whaingoni ta avale isi se lima na pita tele tupena whaaluina ai lea tamai tai. Peita ai na ia whaatauina fo ini mea whainga luenga o se moa vau o ni mea whaonga pe ao e tō la wapi o lava lava se vai masini e whaonga i whale manisi lava o oloa. Elena o le paui o mea na ia whaaluina i aitu pia le kamupani ina ua maua le pisinisi na whaia ia le tamaita e se nono ngā tupe toi tutonga i le tupe le company peita ai. Wali ipotia Elena o le paule o le tangata whainga luenga o lo ngaui pe whaonga ina tupe a lato whale whainga luenga. I whainu mera whaamau mo le tausanga wha le tupe lua whelua tolu, lua whelua wha. E sile atu le tele o tangata i Waikato e Molia i le ngaoi e whaatino e se tangata i eso na pitanga wha pitoa. Na ilo se isi lava vaenga o le atunuu. E to aiva mai le to asful tolu tangata na wha asala ina i a Molianga. Ina i tausanga utoa na iato. Na pito sile o na to tele i Canterbury i le lua whesfulu iwa lua whelua sfulu e to tolu se fulu. Ma le lua whelua sfulu lua whelua tasi e to lua se fulu tangata na mo. Toi whaatala whātua le whaapoponga o talafou mai le si ufonga o le laumua mō le ne iau auli. Wala na whailo e Doreen malona to olua le tau whaasese na whai nai ina ia lapa tai nai si tangata. E le teleni tupe na ngā wale unungali ini tau whaasese o tupe ini vesi ina i tau sanga ua mawai atu. Peitai na te lea le whaafita auli nau o ia ina ua whailo atu e si tangata e mawhai ana whesosani e to e su e mai ala tupe ua ngau whaata se manisi whaamanianga o ke topa le tau sanga taluai na o la mawai se telefoni mai si tamaita e whaapea na te ilo le leile isi tau whaavalea ma sa mawhai o na sao mai ai ia me lua whilua tolu na ta uali tina na fia iloa po a me ilo ili tamaita e na telefoni atu e winga ili tau whaavalea ai le i lewa lava ai toi vili atu se isi tau lea lea e isi tanga tolo tau mwhai ave eseni tupe mai lana te o ngā tupe ilo na ingoa.
Na inivesi mo mole fa feta la be ta ina fa yane le tau le lea e yei fo ile isi inivesi po te o ngā tupe e ono sifulu ono a feta la ai le mawhaiona papa i ele au tau fa asise o na ile o ia ila tau fa amau maungo le tina. Na o lawa ile se lau wa feta la le tupe na ngā wale ungali i tau fa asise na fa ia tangata na fa alia le pulisilo le net safe e ta atele fo inga yo inga ia o le toi fa asise i na atili mai ni tau fa asise mua ma e yei lava tūlanga sa te tawana mate i aia Doreen le tau whaasese ua a fiai na ta uele tina sa ia li poti e lo fisa leo peitai na tu uane whaamatalanga ina iona sila fia tūlanga i te tau ona no fautai ma tau mamau ese mai ai whainga tau whaavalea i le lomanai. Ua whaaleo lea tunga lunga lau whaito whai swing o pol kalame ma le tūlanga pe iona whaamutai le fact checking. Pole seking o ni whaamatalanga po o sa o pe moni i lunga o pe ngata wha ilangi le meta. Ona o lea tu ua wanua i whaamatalanga si se masawanga i lunga o fisa o ta inga whaaona po nei. Na whaasilasila le pole silo le company le e ana le Facebook, Instagram ma le threads. Ni suwinga i lea solua o le amatua suwia i lava le awala i whaatulanga i whaamatalanga matusto singa e au fiela ma le avese o le pol kalame e sia keile moni o whaamatalanga ai sui atu i aini tustusinga o community notes e tali tutusalama ma le whainga o lo whaongaina e Elon Musk i lunga o le X na i oe lava Mark Zuckerberg i le amatawa ai o nisi tustusinga ma whaamatalanga po o atai a whaina i isi i lunga o i fisa o tainga o community notes o le amawhai e tangata o whaongaina i a upenga o fisa o tainga o na whaopopo i ai nisi tustusinga ma whaasa onga. Na whaalia Dr. Sanjana Hatotua o le Disinformation Project o le amatua te le lava fianga moa tunu ui whafo atu o le United States. E le whaamutai o le fact checking policy king o whaamatalanga po sa o pe moni i lunga o pe ngata whailangi e le meta. O lo whaanga solo pēni ngā luenga te tele i papa toi au kilani, mai le o ieni whailonga wa aioni iniseti wha ala fua o le Oriental Fruit Flies, i o mai le taimine i biona sauno mai English o le Biosecurity New Zealand. O lo tataoni mai le i wha popo, e silia lea mali se lau lea vaenga o papa toi, mana siaki uma peitai, e le ini whailonga i loa ai o ieni fruit flies. Sao lato so ina le silia mali lima se lau ni whanua mani whala au aina o lo o lai. E silia mali se lau lima se fulu tangata. O lo o ngā lulu e tali atu le waaba ainga po o ieni fruit flies i New Zealand le taiminei. O lo o whaawa o bea whaatala noa ngā New Zealand mana pa angal whaala putuputonga le Five Eyes po o mātai lima. Pe fe whaasoa i a lātou whaamatalanga o tangata soltu la whono a o lātou watunuu a o awhia fo i a whaatino i nai. O le Five Eyes e iei New Zealand, Ausitalia, Kanata, le United States whaapia ma Peritania. Ma o lo o ngā lulu e whaatasi polisi o lātou tua oi fe whaasoa ingo whaamomongo tangata whaapia ma le te konolosi. Wa i le whaamoemoe whono i le vaenga mo le Criminal Database Checking Group i lunga fsota inga whaona po nei i le whai unga le masina nei. I ne whaamaumonga na whaalauloi nei lalo to la whono le Official Information Act na whaali ai. E ono ni whono na whai e lunga upenga ta whailangi le tausanga talwai ma le whono mo na whisanga e mawhewa aya i ai le masina o mati i Wellingtone. O lo o taitai whono New Zealand le taimine i le Migration 5 e whaasoa i le kulupu i au i linga o whaamaumonga o whemalanga inga ma visa o tangata mai fafo po migrants peitai o le taimine ele o whaasoa i nātu whaamaumonga o lātou lava tangata nuu na tā uisi whaamatalanga la tamai Britania na whaamaoni ai o lewa na whaasoa i el whaalapotupotonga whaamaumonga o tangata nuu isi atunu o le Migration 5 i taimia talu sangai moni visa. O le fesili atu a se pule wa aile i tū tautupi a le company pe aisea ua te lei ai tā lafo se tasi o lātou te o ngā tupe. Nā laio na mawale lata i le tolu se fulu afe tā la uanga oi se tasi o tangata whai ngā luenga. E lima tau sanga wa aia Ronald Follian le whaapali ningo tupi a le company i le Orion College i Morrinsville. Pe tai pe tu sau le lua vai tolu le nā taimi na whai e Follian ni whaataunga mai ni company se fulu. Sa wha ai tā lafo i ni whaataunga. Ale Orion, e au fiele mai te 10, Repco, Ibit, Toyota, Napa, ma le Ansett Safety. Ai atangia mai o le toi whaafonga ma le whaingoni ta avale isi se lima na pito tele tupena whaaluina i lea tamai tai.
Peita ai na ia whaatawina fo ini mea whainga luenga o se moa vau o ni mea whaonga pe ao e tō lawapi o lava se vai masini e whaonga i whale manisi lava o oloa. Elena o le paui o mea na ia whaaluina i aitu pia le kamupani ina ua maua le pisinisi na whaia ia le tamaita e se nono ngā tupe toi tutonge le tupe le kampani peita ai. Wali ipotia Elena o le paule o le tangata whainga luenga o lo ngaui pe whaonga ina tupe a lato whale whainga luenga. I numero fa mo mawina mo le tausanga fa le tupe lua felua tolu lua felua fa e sile atu le tele o tangata i waikato e molia i le ngaoi e fa atino e se tangata yeso na pitanga fa pito na ilo se isi lava vaenga o le atunu e to aiva mai le to asful tolu tangata na fa asala ina i a molianga ina i tausanga uto na iato na pito sile na to tele i Canterbury i le lua fesfulu iwa lua felua sifulu e to tolu sifulu ma le lua felua sifulu lua felua tasi e to lua sifulu tangata na molia. Pito ia ili to se fulu tolu i au kilani i saute, mo le lua felua tasi lua felua lua, ma le to lua sfulfai au kilani i le tausanga i to atu. I le atunu ato i le lava piliota, na pa umalia i fo lava le fai numero tangata na molia i le soltula fono, ma i le to se lau fa se fulu lua. I le lua fe sfulu iwa lua felua sfulu, i le na o le to avalu sfulu no i se taimi ele i mamau atu. Peita ai e ui o lea molianga e o atu le fitu tausanga le fale puipui le whaasalanga pito mamafa. Ai o le whaasalanga pito ta atele na tu ina atu i le 5 tausanga watuana ai o le nofo whaafale puipui lea i le ainga. Pito i ai le community detention ma le whai o ngā luenga fisosoani mo le atu noo. I le Pasifika, ua maole Presidente fo New Caledonia ma o filifili ai Elside Pongia whaiva tausanga. Sale Emanuele tau mawhainga mo le filifilingo sa Presidente le asolua o na ele au sial whainu merem whaina manu malo ai se soi filifilia. O le asolulu i sa whanotanga na whaatanuina le Official High Commissioner Falani na mawai Pongia ni palo tase ono mai lau whainga o sui o le malo e se fulu male tasi. Ita alonga, wali ipotia le staff le whaalinga le kapiteni o le Warriors Toho Harris le a malolo li taia ma le a vavi whaatinoina le a fuafuanga o ta ue whaapio se whaanonoanga tele le a mo le kalapu. E se lau se fulufitu ta alonga Harris mo le Warriors talo nalu e se mai le Melbourne Storm. I le luafis fuluvalu. E na olis fulfata alonga na ta alo i le luafe luafa. Safi angai fo imanita o tonga. I le masino i o lai. O silia malita usanga talo na afia i lea manuanga pio na ia faalia. Ma wa afia ilo na soifuanga faalia so. Sale mafayo na toleni i le vaiaso a toa. Walo i le malo lotu mau o Martin Captil mai ta longa kilikiti whaavao malo o tolu walu tau sangol soifua Captil ma e ono se lau ono sifulu fitu ana ta longa e au fieli se lau iwa sifulu walu mo ODIs se lau lua sifulu lua ta longa ta ilua sifulu ova ma le faa sifulu fitu ta longa faitaulia po o taste mo New Zealand safa afetai e Captil le tapua inga le ngata i New Zealand ai whapia fo i matunu i fafo ona ola la tau lango lango se iau o mai le taimi o lea ua malo li tai ai mai le ta alonga kilikiti whaavao malo. Watu maupea na umia chai o petaya le siampini o le fusuanga le pango le cruiserweight i le laulangi. Ina ua whaia inai David Nika o New Zealand le ta amelusanga lona whai le Cold Coast i Ausitalia i le vaveao na leila. Walua sulfito i fusuanga o petaya le ta alonga whaapolo fesa ele i whaia ina ma o le isia na fusuanga o lumanai i ono lu ina i le tu whaata singa o fusi i se whai pilenga tele ma le siampini o le WBO ma le WBA o Gilberto Ramirez o Mexico ia me. Safa ate ia o petai ele amatanga ile malo siolo safa ia tuanika petai na mawhaia o petai o na whaamuta le fusuanga ile ta amilo sanga lo na wha. O le whaia ina momualea alele i fuso New Zealand ia na fusuanga whaapolo fesa se fulutasi. O le luas fulutasi ile o fusuanga o mano malo ai o petai ele tuioti. Ile mai ai o fusuanga na whaaftai o petai alele i New Zealand o na olo natalia ina o fusuanga i tutono vaiaso i tolu. E manatu Eddie Hearn le lauloina fusuanga o petaya i Europa, e mawhaia o petaya na tu whaatsia fusia le cruiserweight, aile ngata ilea e mawhai fuiona ia whaafaya ina, le siampini o le WBO, WBA ma le WBC o le panga mamafa, le olo umia Alexander Usyk. E uli ipotia, e ono fisilingia le atamayo nika na ia talia ina ilea fusuanga i tutono vaiaso e tolu. Peitai, sa ia le whaatali lona talia ina o le whaipelenga, ma se tasi o ana panga sa la sipa. Tala fawia malisi ufonga le lau mua mo le ne ia uli.
Whātala whātu telefone whaai ungo nei vai aso lo tātua tino o, anu mai e lona wha o poponga le nei. O numera wha mawino lea tino o lo o iai lona whaita wau whae le te mile nei, e toa whaas fulu lima awhe fitu se lau iwa se fulu, o le mamalo lea tino o lo alalam papa au e Sawai, ai ala toa lima se fulu awhe whaase lau whaas fulu lua, o lo au maule motu o polu manono maapo lima. O lona tuk whaata singa e lua se lau mali i waafe, se lau balu se fun mali whaa. O le whaita wau whai leo lea tunu, wa maita wina i wha maunga, e silia i le valu se fun paseno te mai tai o lea tunu, wa mau le tino puta. O le neisu e su enga o lo taa wai o lo so ona tau se sami, wa vea lea ma wha fita uli o tātou tangata. E le tausanga e lua afe se fun mali lua na wha mawinai, le lima se fulma le lima tesi ma le fitu pasene o tātu tangata mātu tuo e ua tino puta. Pei tai o ane le lua fe lua se fulma le lua, mo toe si tia le foi numera i le ono se fulma le lua tesi ma le wha pasene. Mo le whana witi e le lima tausanganga i lalo ua wha mawina, le valu tesi ma le fitu pasene ua a fia i le tino puta. O whanau ma le se fulma le lima tausanganga i atu le fast fuluiva tausanga le mātu tua, e na o le tolu se fulma le valu tesi ma le tolu pasene, o lo au ai pol kalame wha amalo stino. Ai wa maa ua i wha amaumaunga, o le itu pā o li, o lo ta imua le pol kalame wha amalo stino, le ua o atu le fitu se fulma le tolu tesi ma le tolu pasene. Ma ua manino fo i ia wha amaumaunga, o le tele o tau mafa o lo o whaia i tau sa minga le atunu, e wha ta wina mai i whale ainga o lo o kukaina i tau mafa. O le a whāua pe o nei ei sa moe ti munga mamafa o lo o mōri mawina nei, ai ua whautua i nei fo i le atunu, e nei a whaautangia whautuanga mō le saonga le mō. Talu mai le amatanga o le vaiaso na wha mawina le ofiso le wa aitau. Wa siri atu ma le se lau milimita o le Swatimo, le ua pa ui te tono le aso e tasi. O se tu e maa walunga ai le ono ariae o taha whenga ma lolonga i le atunu. Sau no le whaurulunga le au unanga le wa ai tau, o le suia ingo le tau o lo mōri mawina nei le atunu, o lo ua iai le lapta inga e ao ona no fasile fie lo tātou tangata. Mo le taimi nei lawa ia o lea e wha ia tātou lapta inga i wha malusia. O lea e wha malusia lapta inga mo ti munga mafa, ia o le voi e wha malusia ia lapta inga mo lolonga. Ia o lo o wha malusia fo ia lapta inga mo o ngā sami umala mo Samoa. Ia ma whautuanga mo savili malusi. Ai ia le vai mao le ofisa e ono o tules wharaili. Ia ua wha malusia so ia mai ia whautuanga o savili malusi i le isi la asanga i lunga atu o le lapta inga. Ona ele o yo tulanga manino lava seru ese atu o fitaya inga savili le ta o tonu lava ilungo Samoa a tonu se taimira sunga fua pula so lulu vese fua fato a manino iwa mau ese atu pe anga ese atu Samoa taimira ia la ta atia tonu lava ma i sauti o Samoa a o lo afia i lava i Samoa Peitai e ui o ia swinga ai wa whaai loa e le ofisa le wahai tau, e le o iei se tūlanga e ono wha apopole i nai lo tātou atinu, e le ono tūla i mai o se a wha. O le whaai ungo le vaiaso e amatatu le safarele, e ono siti atu sa vidi malo losi le temile nei a nga i le isi la asanga i lunga atu, o lo lapta ina malosi e le au whaiwhaiwa le atinu ona o lapta inga i le ngata i whale, e nei a whaai tete pautangia whautuanga. E reporti malimtanga luenga o leo le nei vaiaso, o ni ata na tui le lunga o pengta whae lange nisi sa mōni mawina le whae velave na tūla i mai le falita le malor tau mea sina la amatanga o le nei vaiaso na wa ai le whae langa ino le tele o mea tō tino lea falita le malor ma tau mo whaia ne ai le au whinga luenga e wao mwha file mū le FSS a inga. E le manino le mafua anga o le FSS a inga pe o na tā ua le komisino le tanga luenga leo e wa wha maunia mai e au pa aulonga i tin Filipo i telefou. O le aso na nafi na wha aulua tuai le tangi al whaitele malo e wha asanga ia i la tau nei na a fia le wha lave lave. Ma o le temi nei
o lo ua whaanga solo suenga masa ili tonu i lātou, na a fia taruai e whaila wasito o tele o tangata, na au wai i le teimi e pei o nā ngenga iata i lunga o upenga tawha i langi. E ese mai le mta au putau me sena, o whailua mai foe o pa au sea li i mai le a fio ango fale ula, le foe ua toe mōria i lona umia e foe o la au malosi ma paipa e whaonga ina ula ina i le aisa. Whaalia e wapa au o lea li i sa whanpui pui foe i le tausanga utua nai e mōria ngalavane e tasi. O le mta aupu o le taria tō leo leo i se vāna au, Mosef Soswani i sa wanga i te tono le ainga. Pe i tai, na maua mai e mala au malosi, ma vaenga e pe o na ta ua e a fia i fuana au whasa haina. O mōria ngole umio la au malosi le ilai sineina, ma whatanga ina le atunuu, le ua mōria i lea li, mai o le aso tolu o Februari, o le atu lai e luma o le whaama sinonga. Ua taulau o le whaamoe moe o le fioanga o whanga i whale la tai, ai le ngate leo le komiti whaafoe ma le ainga whaia onga, ina wata tala alu ai eina le lato ngā ruenga o le whale a onga, mo whanau le a onga tūlanga lua le fioanga. E le saunoanga au tū e whaaftaia ma whaamalo e le fionga le ministawa onga, le fionga se ula yoane, na ia to e whaamanatu e ona iai le si le fio nisi, e le o le fale a o le ano fale, a le upu moni a le leile fale, e le ai se isi e fia na whai, e le ato to foi lea o au ina o whanau, pe a wha le tonu lona tūlanga i whale a onga. Na ia whaafteia foi le mamalu o mātua, ma le hawhio anga i le telo la lātu Sos Wani, wa tino e le ngā ruenga, wha pena foi le komiti whaafoe, pule a onga ma le ai ngā whaia onga. O tala fōia, manuia le whaai ungar vai aso lo tātua tinu, whaasoi fōia. Whaasila si langa tā ua. E tusa malo mātou tu langa e vea ai ma ofisa whaasara lau. Mātou te tausisia tu la whono o sau nia e le Broadcasting Standards Authority a whai e fia whaia sau whaasea i se mata upu na e whaafonga i ai i le Samoa Capital Radio e re tau na lafo mai lau whaasea tustusia i le tuatusi Limatasi Mangavin Avenue Porirua Wellingtone pe ole i meli mai te alu .moresi@samoacapitalradio.co.nz e re tau na whaia i le tonu le luas furuaso whai ngā ruenga talu na whaia le whaasala launga. A whai e le o whaamalia ina oe i se whaai unga o tu inatu e ma whai o na tu ina sao lau whaasea i le te mana whanonga kai pāho po o le Broadcasting Standards Authority e maua nisi whaamtalanga i le wha ngā solonga e whai ialo ia lau whaasea i le openga ta whailangi bsa.govt.nz whaafitai. E tu pupea
Lucia ai taunu ulo ufa moe moe Samuai o te fo'ia tu tafa atasi maoe Nofo bea I au te arua Aula ufa tu lava oe Samoa Lo ua tunu ua o te binita bea ilo ingoa Walongo a o tala tau taua oi I whaanga tama O si manongi sasala I tu mawilo uanganga Ia le nau whawhanga me le tātou tunu nei vaenga o le awauli ina ua toi tasi nele minuto na awhale le tule suma le lua e le tau tole unanga le tātou wala le tasi ono tesi ma le tasi whamo le nei vaenga o le aso. Malo lama le ngānu rui mano lon sai mano le tau ata le manu lau telo le tātou tunu. Whengai fo le tātou tunu e le ngāta fo I leona ia tātou tamamti nā mātutu e vai ainga le nei vaenga o le awauli. Ia malo le tātou au kuka ma le au tausi matua. Ia manatua le whala au le toi ina I ngalo. Ia manelo matua ia o ia le fala au tau ona inu le taimi ele tau sami ai ia male fala au e tau ona inu ia I le taimi pe mai ala na tau saminga o le nei vaenga o le auli ia e fia le o ma lu fo me so ia tas tutto le vale nei vaenga o le auli ia o le a ese fo suinga le la ia mel nei aso ni la ese suinga le la avava tatu tama ia so fo manu ia nei vaenga le udi ia malo la teri ia sa le ia ia le tatu ia taimi o malo longa foi mata maftango le udi tatu tino o winga o musika ia ia la musika a ia fa faingo fi foi ia le fengo le tino I tau maftanga ia me se foi o malo longa ila tolo malo longa mai ngal wenga I malo longa pu ona toi amatai foi longa wenga le tula tasi ia e o le tātou whaafisili le tunu, o le hale tau mawhitanga le nei a uli. Ia o lo tari he le sua nei mātua. O whaise sua ia. O whaise sua moa. O whaise whaalifu. Ia o wawa enga, o le hase tau mawhitanga to ina malo matua nei whai. Ia wa le tūlana e tā ua, ele whesili, ia ele I whaia le kuka. Ia le ta māma le tina matua nei le whale. O le hale, le hase tau mawhai te mana o e tari he lau sua le uli. E mana fai supo, ia fai foi supo va pe foi na tali le sual to ina malom tu le supo. O ka se mana yo na vaeng. Mana. O le a va pe o le tamama tu. Le wa e sa fa in le temio o lo tari. Ia. Le ala o sa fa in wa mantua. Na e tau samia na fina fai lau supo na. Ia. Ia o me fa fanga ba tu fa fonga me la songa fua. Ia le sa e mana fai ele me ai la so fua ma. Ia. Ia lea nei la no fo nei mo malolo mo wa ia tu ya oi po lea tu solo wa fatal tari ia po lea le me ale wa plale me ai le mana fa tu so minga la sol nei ia o sa fa ilo lea mo fatal tali atu po lea se wala au me to ina ia no va tan o fela u ka le na ile na sai I le u ana po ia ana wa mai ale te Adun falei ia mai se snapper foua na mai le mas pepe mai mas aniani ia na mai lola ia saka le vai ia pe mai foi na le snapper ia ona vai lua lea saka le aniani ile aniani ia mana foi na se I se swinga o tali la va ia o tali la va supo mai ia le so fua le o tau mai le stofi ai ana le pauli le mete I lo fai na le supo ia le le te fita le foi la na ia ale fa tau misi e foi le saka le vai male aniani
ia ma mai se tai fa e au fa li fu fai atu lo ia oi te la wale fai fa fetai mana e se fai ngo te me tonu al fia ia oi ia ale te sau mo le ia a vai atu le ia o fika atu le tau le ia le ma se no vai e pe se fulu lima tala ia ali ale tas ale o vai atu lisiti an sa ni man lisiti ale te vai atu e iri tu pele na alu e el se le account le na alu ia ale no le account oi o te pora fa pesan o te pora le alu le tu pele o faturo la ia o ia te le longa lo to e le ma tu la tele ya tamo tanga foi le ule nei matua alo tamo tanga ma lo longa foi ya ma futa mai pe tato fa fia su filoi ya waso te mia nei ya apa o ale musika ma vivela tamo tanga ya ole tu pito silinan tau tal no ala e lunga lau ya ma tali la sua ma nei ya ma to tali al sua ya ma fa ma tal no to ma tu foi pese le tamai ma tu foi pese tu ai le tamai le wali o termitas ma tu foi aso la ta fe wai o ya onga vai po uri ro kia te onga o koris samo ya pese ale ma saninta o ai pe tu la onga tati e tu ama ta fa longo tu musical pasile lo mo soi Manuel Vaviao. Ya na, Manuel Vaviao ya le uli ya tatu pel mano. Ya ma lo la tatu tru, ya ma futa man le taimi. Fa fianga musika. Na ya, na tu na fa fianga na va ngata, le va ngala uli. E le mo longo le tatu tu no. Asi tala al pese na teri. Ale se ya tu po ai te por la tango aveli tu pen le la. Ya le. Termine na le fata mo se te pro lo to fine le sa mo le na fa mai ale ave supe so to fine le sa mo io te pro la titila na ave tupe ya na o lo ai le lava ya sa tanga fa lava il tupe lo tong poto te le fa il tana le fa lo matina ya ma lo la teri la tu musica le oi my love.
sequeli au fica. Siva mai fia ile música. Vai o vai sequeli au fica. O que é uma o que é mai America. Vai o vai sequeli au fica. Siva mai fia ile música. Vai o vai sequeli au fica. O que é uma o que é mai America. Eu se lele a você vai para ninguém camata. Fia no louco sou uma música ma. Fa seki kule fa aka. Ka milo boy fa aka fa. Aure pepe como kangi mai de fai lele. Hey, uma oi baby say fai vai para quem. Sunga ringa fai mai au vai. Awai ka pia rai wa makulo se vai. Fai mai ai au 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 vai. Fai au vai sequeli au fica. Siva mai fia ile música. Fai au vai sequeli au fica. O que é uma o que é mai America. Fai au vai sequeli au fica. Siva mai fia ile música. Fai au vai sequeli au fica. O que é uma o que é mai America. O lesi po i kai pe a fai o ka mai. E kuile o ku vai maka mo ele malai. Pa amor roa le chesi la kapi. E musu mai lo ka vai le i. A maua lore polo a mai so ki. E bala au mai lo a male anti. A maua lore polo se tiki mai i. A o e fo i makua e le iloa. Ia kiki pa sa o lo i ukare pa moa. Pasi ai loa o e le kamaloa. Kiki a kure polo la bebe ai mamua. Pa sa la i e lau fali male au. O whaine la ka pile i whaiangi pe au. Io le ala le meo e a pasa la i fuore au. Pea la le refu wa kau o ngaka moi. E le anga lau fai unga se o fai fa kope kope. Vai o vai se kueli au fika. Siva mai fia ile música. Vai o vai se kueli au fika. O que é uma o que é mai America. Vai o vai se kueli au fika. Siva mai fia ile música. Vai o vai se kueli au fika. O que é uma o que é mai America. Vai fua vai fua i lo malosi. Fa mole wa uti mai sole o taini. So angai le malai ai wa sole fa sausili. Afula oe ole alo la oe ele mato masini. Vai fua vai fua i lo malosi. Fa mole wa uti mai sole o taini. So angai le malai ai wa sole fa sausili. Afula oe ole alo la oe ele mato masini. Vai o vai se kueli au fika. Siva mai fia ile música. Vai o vai se kueli au fika. O que é uma o que é mai America. Nai vavi fianga le nei vaenga o le awole ino te sumar van minuto tale le tula tasi. Ia ile nei vaenga le aso tale tula tasi on fama e foi lo tatu tau e lungo le tatu frequency le tasi ono te sumar tasi famo. E ale tatu fa wa pese ia pa ia le tula tolu lungo le tatu apia folinga. Ia male e pa le tatu wala leo ia awana ingalo ia te oi tom fa ia tufa le tatu wala leo. Ia mo ina to wolo mana o mia ia le tatu wala leo nei taimi ia awatu lango fe au manga wenga ia au se ato le taiao ia manai fa fianga ia e momoli tu langa fe au manga wenga lo fa tiso nei taimi mana ia fa mnatu cherry nei uli yo e share tato Facebook ia pe tufa fa so atu i lau Facebook e mai mo ia wa inga o pa anga o lo to lua ma lo fa nau ma tu lo to lua ia mal tau nu atoa ia i tatu tau tua pe afa pe o te wo mal tau nu lai sa mo ia wa tango fa so tatu Facebook i lau Facebook ia i lo mai a wo mo a inga e o tau fai au e la vai na wangalo tau fai au lo wingoa ia le fa pe a se fai woi pe au tau masani le leo lea ala formation fa le tua i te le lo alta motas te le lo alta moteri ia le fa me fai au tua e lo tua mana tua fo i ngol tama ya la femme fa tu si tamo tasi tire lo as tamo tasi la femme fa fa le u ta ngalo te o ngol tasi la femme fa tu pelo yo leto ina tingana le to ina fa fa la femme ia fa tu pelo yo leto ina vai ya tasi sa so ya so la mai ya il to na ya la sana foi fa tanga le lo to ina nei ya la lo femme lo non to te pal lo matu tu to ya to mai lo fa mai il fa tu mai ele to ina alope awai ya la ya ola to fo lo mala ngai lunga wala nei taimi ya le wa ta vale au tilo luma ya sao ya au tilo luma la ta vale au te au tilo ya tafa ile i mas ta vale ya lo tilo ya tafa ya la na tilo risipito ma risipito la ta vale e ya ile mea la le o lo ila mana o ya mana o ila le mana
Alope. Ya na, ala vole le masa lo sa, ala vi au vole. Vai. Lo tele ito vai ya Jerry ya la wo o tia tele ito vai ya Jerry vai le mana tua lo matua nei le sta mai lo fa mai tu tele lo sta mo Jeremia sa masani ona sa I ya sola mo me ama na popo pe a mai la onga sai la solua lo fa mai fe o le tele o mantua fa mai se sta mo Jeremia le masani an sa naolo na le son ofu fu le sa na tiaf le tele na sa avel ta vale ave yo fa mai ya fa mai la o so ave fa mai le alope. Alo fa tu fa yana fa awole le tu ole fa le fa ma fa le wa ma sal sano fa fa pe ma sani el mai lo matua le awole ile tu te mai le tio lo fa pe le la pe sa yo no fa wa fa le wa matua wa ngalo matangata ala mana tu le fa le tu ta wa le titi fa tu wa te no planga te matua le titi fa tu me la na le no mana tu le fa le tu o termina la te o te vo ya la le fa tu o ta tu ya la man tu fa le tu no so la te ro tu te le meti la tu le so mtiaf ai su lo tu lo a wa ta fe ara Musikara uria wan fa mai tu pasi tu le polo yo ya para tai sombra mai ngale tu no tavale ya malo va tai lava ma fta mai ya le tai mi ole tato programma musica le uli yo tato ale ya se me ai tadri ya alwa tu foi tu la ele se me ai ena al fala wala ye se fa fitai le tu o mo fo le yaso alme o mo na alme o mo le yaso fa fitai le tu ma nei alme ala ya man tu ata o fa tu fe man tu ta o la man tu ta o fa tu fe ya wala fa mel fa ma tu ina fo ya sta motas se stava voi na saule si yaso le tato fa ngalo tu se fa saule tana fa pe man tu sta motasi si tama lena no forma fa Maria ia fa pero na la tama ia le pepe le la tama lena fa Maria fa me tene sta motasi no forma fa yo se falta Christmas alo fa mai fa oi ia tata fa le pe mata pepe mata puiti pe mata pepe mas fa tu ia na lena fa Maria ia fo ia papra wa pe la papra ia la ta le fa Maria papra no fom fa Josefa ia tas ia fa mai lo molto uno mai ia le sa ola ta lo fai papra le fai pure ya na fa ta to musika ta le lua te fa fonga le ta to ta mai sa mom telefon ya ta to wa to ila vai ta to ta ape na ya na fa fianga ni va ngana oli
ia. Mana ia pese sole Ia pese ah. I'm gonna be your number one. Pia se pese fatau ia te au. Tau mai number one. I'm gonna be your Tu so o tau na e numero tas. Ia. Ia, le fe mena ia. Number one. Tau ua tele le ngone o tasi ari. Yo, tau ua tele. Ia. Ia tasi le le fu tasi mo. Talo fa tu ko tato apio foringa nei vai ngole auli. Ia le se ai me ole uli. Ia o tau pepe. Ia. Le ia ai talele fai valu. Ia le talele fai valu la ma na ia la fia mai ama. E te longa o ai talele. Te longa fia tanga tala ma na ia la na lanchu le uli. Ia la fa solo le fa mai e talo fai na tama ia. Ia le la fa tu te talo fa talele. Ia ni le ia uli. Ia fa pe foi ia le fa tua mai na au kilani. Ia silulu polton fa te tele la silulu ia mani foi na ia uli. Ia ma le sunga pali sina leo ma no fa tai. Ia, fa talo fa foi lunga le usa foi ale ma tau pau, la pena ma futa mai na i au se tari e Brisbane nei vai ngole aso. Tama ia le na o fo ile pe le melena e tata no nei. Ile tau foi le tau ile suenga mai le tau mana o fa au su e mai ta o ina uta watu tono le ina ua vai mai le fa tono le kalesia. La wali lana. Na tasia le fisile le au faltu fa mai faltu. Te ri lo wali na le sasa le no. Le sasa la. Na fa te atu ama no le to o mai ana wali na. On tulanga montanga. Montanga. Ia mai si mena mo stangu fia tu ali ni me o to tino la to. Ai ave. Malo. Ia va talo ia le ho to pa ma futa mai. Nga ta foi le o King Loa, pena ma futa mai nei vai ngole le uli. Ia malo lo no sa ia to lo so ia tau pepe. Ia pena ma futa mai am silulu Bolton. Ia o la to na le ma futa mai. Tamana tau pepe. Ele isa o ise mo vo le a inga ia sola. Esa ola uta. Esa ola fa so pomo. Tambe fa so poleni ani. Ia. Tele. A sola fa mato o ka pia. Ia. Mato o ka pia sa mo. Ia. Te roa la isa va i fa ngo vai aso. Ia. Te roa la e fu le e pikil mato au. Ia. E fu le te roa le as fa le. Le va moi. Ia. Ya sto na italo. E fa atari me ala mato au se o roa tu pikil au ta al. Oh, ia. O te roa la le si fa ngo le si vai aso. O la wei tamiti atu ia pia. Si hui tatou i sa mo ia so la au atu tamiti ia pia ti nganga le ta alo atu pei fa mua. Pei o tamiti ta alo peliki. Ia o latu loa wei tamiti to lua. Ia. To lua la wali atu pia. Ia le ta ole no. Watu yo o lo po folele o falimato fono. La laula ulis. Ia. Laula wa ma poto mo mato laula wa la ulisi. Ia. Hatu ia o tātou loka, o tātou flankers, ia o tātou numero sifuru, wa wasola. Hatu teri wa numero sifuru al matou au. Ia? Ia so. O lo te fia. Wa te fesi matou au wa. Ia, o lau tūlangan na. Ia, al melan fai. Fai la mat nei matou taltano. Lele i matou calls, nele taimi kick off al polo. Ia. Fa tu vai. Sa uni lola kick off le polo le tang no e kick off le polo fa ma walunga ea u te vala au atu la vala au ea o vai atu lo watu polo lunga ea u fa pero e pe kick off me foi au o tang ha o kick off ma to mo kick off me ea tu vai a kick off me le au e ta to ia le nei lumba ea e vala au la po vai o mi ma to loka vala au la ea fa longo me le upo e fai kick off mai ale aula wala aulola ia le loka ia mine ta watu ai o ia le la sapoina por mine mine ia o ma vatu ia o mo tango afatu ba ia o te mila amolo le polo saula lo ia le valu le polo le loka polo ia wala o afu le wala au tatu afa ta half back pine to tonu ave le polo ia ma o lo ala ia sola ala wali ia pia wali na fulele na local si afaris no ale le yo tu longa la wari na so na se o la o fa pia te ia no o a matauria la o le mine le upu mo
Main pe aki ka fa tu le au le. Aya na so le male pain de pain to no vole le avel polo. Ia. No kick off tu ale au le na matalo. Ia. La mo te fa tali le vala au le le main. Sa polo. Ia. So le au mato te ia le fa longo fa mai le halfback le la tu pia. Pain. Ti vai mo to fa mo tu sa le o me le polo la lo. Au pain fa tasi tama vat. Ia. Sole. O musu fa sole. O le main so o mal pain. Ai, mio to mi tia piano. Tu fa pe fa mo au tu mo le pain ai mo le main. Ah. Tu sala na fesi o ai le fai mai le iPhone. Fesi o ai afa yo ngolu. Ai lo le ia le iPhone. Ai afa no lu, o ngolu. Tamala na ai ngol iPhone. Ma ya la. Vai o manil talonga. E o mato ula vo le nei tamai na o to wali to luina o tia pia lena afa male. Sole. Tai ne ya tu e pia e loa o pula e fai atu. Ya o taimina la te nanu vo le ma. Ma tau ya call se fai mama. Atu pain mine. I kick off my own. Call one man call for mine. Or forgiveness. Actually ya le so. There's a call being out forgiveness. E forgiveness ma senda call tamo taiso la fa no mai no ta vale. Sa la fa tali mo le au fangari ile call. Fa met maro taiso. Forgiveness. Ja, daar staat op een stel. Maar voor staat op een stel niet Jamie. Ja, tot tot mo nei longa. Mo tato op folinga. Ma ja, fa sorta to Facebook. Ma tau ai mai ni tau fatu na mu mama ua. Mama ua. Ja, ona o mare loi fa fine por me o fa pe mai ya ona yaso. O yo le lo para me swing o fe wa dimba le wai fa fine. O sele O ese ape o ai atu awas. Pi fa fa mai va pe. O ese tau fuli mal tu. Ele me o tau fuli mal tu. Si tai fo la PC so fuli mai. O me na no va pe. Ele wingo nei me. Tau fuli mal tu. O fa tu vele tina. Tau fuli mal tu o to telo to. A wona I fuli mai tu as fa fine o le to telo to mai. O mo no fai ai. Tu hani e fuli mai ale tu o lesi o telepole ai. Ai ai atu o pe wali pe o fuli mai no tu. E le ai ra. E le tu o ni vai. Le fo e no ina fo ya lautam. Fa tu ia. Fa tu e mai na fa le ai. Ia fuli mai ale tu o tangata vo ile a nei I fuli mai alo tu. Na ta me na ta fuli mai lo tu. A woni matata o mai fa fonga mai au nei fuli mai se tu se pa to telefona. A fuli mai la tu o ya tu se ta. Amatanga tau sama. E sa nei fuli mai tu se. E le fa pe fai tamai tini. Ona to e fuli mai le tu le. E le o se le tangata tau tamai titina ia. Bena. Ai te mane ia fa awala tu. Ya, fa tu se telefone le mi telefone. Ya. Lokale ma to ma disia so. Ya, tamo le mi telefone. Ya, malo. Tamo fu sa ta alo manu. Mi te manu to mi te. Ya, fa tu ka tu na masa fa ta lo fa tu. Ya, tu ta si fangale misa. Ya, malo fa ta tele la ma fa mai ta pepe, le foni. Lupe, Piriati. Ma fa mai tutuila. Oi, vesti ati so na lole. So na lotti. Ya. Oi, ya, malo fa ta lava vesti. Soli, fa ta tele la ma fa mai ese to le lei. Ya. Ai, ona na. Ja. O tulanga na se ilma to ak. Ia. Ole a tal pesere. Ja, on to fa wo le from talang to. Le te fa lang long from talang me. Ja. Lovana na lang fa ino ma to automati no te.
Ai va vivianga le nei vanga le uli ava pe o la fainga ruenga tamale a inga poltinale a inga tauana e vili maltinale a inga ma e fa pe mai e a mai le nei asa manga ruenga o a me to ina malo matua la me fu mai lo tu ya o le tu sa tu fainga ruenga le tai au ne ya uli Nyoi. Ia na fai lai le ai lo fulia tua lo tua. E ai o wani e tu fa longo fam taranga na. E lo fulia tua lo tua no sisi tu. Ia. Wala na fuli mai lo tua. Ia. Ono lo fia vave me o te sawe. E fai le mea ai le toi ina man lo matua. O le mea na no mana o te vave sawe. Le anga o le ua tau na fai le mea ai le toi ina man lo matua. Ia ma tau fai ona fai fuala au le o li fuala au le toi ina man lo matua pea. Ma he anan tau saminga. Ai ne va pe wa fuli atu lo tua no sisi tu hani. E le winga na le fuli. E le winga na le fuli o le tua le sa le pesi. E le fuli e anu fai me ai. Le ana paule me fuli o le tangata wole le fiu fai ale fai me ai ala e fuli me al tua. O le tau o lua le fa patua. O le fuli mai o le tua le ta o le pesi, le winga o le pesi. Fuli mai foi le wa ese wa pese maftanga foi le wa ua lisi alu lisi. Ai vai u por pesi. A fuli mai lo tua ai to mai timunga. Ia ele se afua na. Ia, e mana tuala o e tasi ua... Ele se ua na afua mai maunga. Ia, e mana tuala o e tasi o lo ua wha pene e ne mawhau whaunga le toi ina. Le tamale ai, wapea ua furi sa o mele tu o le tamai tai le. Ia. Ai, ua te ia le toi tala noa tu male maritina le ai. Whatu le ai. E le o le winga tonu na o le furi mai o lo tua. Na ala na furi mai lo tua. Ono lo sa we faile mea ai al to ina male lo matua. Ia ma fai fuala au le ua pasi. Ona te salu tala noa mai a. Au le nei. O le alu lo ma fau lo fai to ina male lo matua. O le ale a. O le ale a farsu le tasi ele fai ele fuala au to ina male lo matua. To a malama i lo le ia le to ina male lo matua. O le to ina. Ia ona fa pena ia a lope. Ma lo se se lo fa winga ina fuli mai lo tua. Ia na foi ma nei lo fa long. Lo fa winga ina. Ia e foi le pe ia o pole tunu. Ia sa olta ngata yo na mana. Sa olta ngata yo mana tu. Na foi ma nei lo mana tu fingol me ai. Ia. Ia al me le te wa tu ai. Ia. Ia ole tu lang foi le mo me maftanga. Ia. Ia. Na ana ma nei ia. Na le se me ia. Mana ele mena tami mai ele se me pisa ele se ia to fa malo atu mo to fa talo fa tu tatu no ia musika la foi ole hoi ia talo foi le lua tu ina tu tatu telefone tala mai sa mo ia to fa wo foi tatu maftanga e pe on sila fiel tatu no ia ole le ia ela foi le telo po kala mel tatu tu le si fongo lo mo mo le tau sanga ia talo so fu le va se fo ia on fai lo foi le fiongoli pule ia pole aso for nei fai lo foi le fiongoli pule ia po a fiale la to a mata ina ia tato fa salonga ia tato proclame ali si fongo lo mo woni tone ia ma lo la vale mafta mai io ale ni me fai o le lo pa me fai ia va ide le si le lo le le utu se to fa ila va idinga utu ia sola so le fa tu teri ia tasi le me se lo fi fa longo i pe ava ile lo tatina lo tau tina pu lo tau ia sola ia ava ili nei la o so le tate te ia ro tamoe le ma na i o le feo io tamai limo lo matu le ulu mai o timi noi o timi noi al mela na le noi ala tuli lo matu le utu e lo fi o pale po te se le utu va tu fa mele tunu se tangi fa pale le utu sole ai agora pise ngale pise se te fa pare o tu pa nini pa nuno lo matu awete minai se voi esa ahorita sí ol po ona ya na le la talta to pese le sui kiari sui kiari el pa usfuron ele fa pena a nini lo matu pe fa pe na dio sa e una lo copa ya seli va pena pa utu pe anuno lo matua ya sola ke longa la tala ina ese u mata to le e u tala awala u ia na fa pa utu lo wa na fa ba ilo tina no utu lo ulu ya so ya ala tela chichi e tu fa longa jo pa ona
pe pa ova pe na. Ia ai o lea u o te enele tu letas. O lea u matua i. O le nunu ina u turi pe nga wiseru e fa. Tuli alanga e tau te tali e fua. Alanga e atatu mafau di soi fuang fasa mo so nga mele. Ia. E fai ole te me va i lele utu se fai atu te longo fia wa pahale po lo matua ya we. Ora wa tuli le utu le lopo wa le lai tuli lo matua lai alu fa pe lima lo matua fo le fengo o lima fo le lai tuli le utu la po a. E se i maua mai la so le na tu wa fa no. Ia. Ai a fa apala i lunga vatu fa fonga mele tu fa apala i lunga vai mantua. Me se ma for fola. Le ma for terminal ai ta to le apa vo le. Ma le ma for fola. Amai. Fa faolo. Fa pela ese fulu utu ya we lunga pa for fa fera pa o. Ha? Fa pena umaya. Eu falo ngoni tawa 29 pertania ni. Ya malo lava le mafta mai ya tatu taltano ya eto mana tua i fo. Ya. Le tatu ma tu o tire ro pu tu va ilini utu te mine ye tina. Ai mana tua la o tasi te mine o matu e vela le lai sa mo te mine. Ya. E malo la to fa nga fe au ta e au e pe le te mine lo fa tal le me ayo le wo. I o la to fe au la na fa. Te mine ne la wo. O le vailinga o le ulu e wai. O le vailinga o le ulu o whanau. Ia ma mea o le langa ina o whala, ma mea o i e tonga. E o le whainga o le siapo. Ia, wala le lisi pito o le whale lai vaili utu e lo matua ma te neti. Alai lango, alai whalango le pop. Alai ta oto maito ina lisi pito le whale ma wala mai. Sau soi o tarifo e futi atu sina o le tāulu. Na tāulu rola ia maita mai ma mai lua voi. Ia. Halu lo mal futina o sina o le rostoina. O langa sa tatu o lai Samoa. Ai longo to e faini futinga sina le taimi ona o tere na vari tatu. Ia na taimi e futile singa o futile singa. E fia le tupe. No seni. E fa putu. A se fulu pe lo se fulu e lo su seni. Ia o talula ia fa ta wela ta isa poroka vo le na taimi. Ia to lo la ta lo se fulu sina va meto ina. Faitau. E va tu le leia tu e ta fa mai faitau mai o sina. Tas lua to fari. Leila ele se sina me le se sina me le la. O futi maulu le stoina. Leo langa sa tatu o la iri tai tai fai ona ngalo. Ele ai ma se sina ele futi sina. A fa pe o le fa fo mo tatu no fa pe mai se ele futi sina ya sola. Alope. Alope. Ya na. Tata to pesteri. Era vai foi. O son o terminei. O fa o to nga música foi ta so le ma fa unha ya aluela foi le ma to nga tama foi va ve foi. Ya. Tamala na alvata ni. Ya la to fai la va tut va vivianga le. Ya, ana ya. Ya ona ya va to le ni shofa vivianga pe ona e talnoa. Ya wa fa fo mel ta to tu nu. Ya. Sek If I'm a ita ile tu mo tengata
Nai wa vivianga le nei vaenga o le awauli na utono ni minuto na afale le tula tasi. E le tautom na unanga le tatu wala le tasi ono se le tasi famole nei vaenga o le oile lungo le tatu up your foringa sorry o le ua mai al tatu tautu e lungo le tatu wala le tula tasi. Ya o le ua tatu wanga e lungo le tatu penga te failangi nei taimi se e pa ia le tula tolu. E o lo fa fonga me le to le tatu utono e ngata foilea. E o niso i lato, e le usole na malanga i le vai asun se malanga tuni sa malanga i Samoa, e o i whangaloa. E a le uso i a vesi so na lote, a leo te vai atu, o le mafuta me lungo le tatou ala leo. E alona winga o matua, yo o le malosi o le tatou a lungo tūlanga o le media, i lunga o le i o le faitule el vaenga le ina I whangaloa le nei taimi mana ia tele mana si le mafuta mai Samoa nei mafuta mai Samoa o ia nala i le tufa i le atu whangaloa le atu whangaloa le malosi le pauna ina i si mana ia le manino mai atua ai manino mai ia tātou whasalaunga ia a whapea fo i o la usau ia pia ia le sunga ia vesti fua le i le manino mai au te lofo nei manino mai le atu whangaloa le tātou tautua ia lof te le atu mo uto malawa whelava se vahenga o Samoa na te mafuta mai moa mai ai le tautua nei le si whonga lau mui Wellingtone ia ilungo tātou penga te whailangi ia na whaamanato atu pea share le tātou Facebook ia pe whaasoa atu ia mai moa ia iu a inga mau paanga ia manitou noo ia mal fefi au malan fatua ia le na ia o la to foi fe malanga I dunga la wala ni taimi ia o lo fa o pe ta fa nga ni so a inga o le tatu tu no le la foi la u ma so fia ia e ninga mai atu lo foi neva yaso ia ona to nga foi le nga lu nga masani pe ona I foi le am tanga ni to sanga lu afi lu lima ia e su ia to sanga ia ala u ma na ia foi asu inga o foi le le anga inga o nisio a inga le lua wherua lima. Io, mane foi le taltanoa atu nisio a inga. Ia, wei swinga o la tu foi polo kalame lua wherua lima. Ia, swinga la le o tama po tina? Sui uma. Iwa a sui no tina ele sui el tama. Ia, ele. Mana ia a sui whaatas. Mana ia. Meana lo whai atu ele telo taimi. Ia, mene o whaongai no pinga te whailangi. Ia. Ia, le no fa to fo version te ni atiri a wai jerry lo manatu mane fo ya el swinga tasil Facebook ka mama tina no tali ina lo futu oi wa tasil lo Facebook na la mana ya e maua mai o le situ e maua to e o le situ ma pelo lai mana ya la tasil mo fa tase ta u ya wa e lo Facebook ka ma tina por tama ya mo ya le ele umi ele umi ai atas ia e fe mai a lui foi le fainia na post ia pe foi tina le fainia na post foi le e lo ia tama ia mai o pena ia mal fusa ma o tasi ma Facebook ia o tasi foi ma o le foi na le tele na media tu ai o tele tali mai apia tele pa me mai ia ia o te ilo le ia fa pe se longa fo ia se longa fo alto tasila tamale fa to atale melan telefone ia foi la pe o media tia oi te va tu ala we va ai o media te o ye se la tanga tale mata o media ia na mane ia le se swinga ti lo ile au ai to tele ia mane ia le tasi Facebook ia wa tasi le me ma foi no ves olea me le luo Facebook ole luo Facebook ia lo atu la ilo tama ia lo mami se mai lau pin se o lau password se o mata I langa o se fangal ma o telefone ia mai ta mo lo ia o le password na fa ia tanga lo tama o mi ia pe fa pe tina ia mai se mai lau ta mo password se mata lau Facebook o no le pelo telefone se le fangal ma ia tanga lo le tamata mo password tina a te longa la fa mai le se fa mai lo tala tem mai lo la ia tina o ia mana ia mata lo tina alu mua tina le list of friends al to ina al tama ia mata ulia foi la free o fa nga so longo o ingoa ia mata mai le a ia po le a b c mata mai fa pe la tu lo tina lunga vai atu ia
fou ia ingoa ele masani tina isi friends al tama ia te whanonga te lofe siri oi Alison le i ne whai tina al tama oi Alison le i te wai atuai i ia la whamai ia le tama ona matou supervisor matou whalwhenga aluenga ia alua i lava fulele alua i lava i lunga ia la whamai tina Amanda le ia la whamai tama oi uli sitina i on matou whalwhenga aluenga nei mo te friend Facebook ia o amata ona si ane leo tina alua le whamai Oi Brenda le i mai tama on matou staff o amata si ane amale leo lo matua mai ia le Carol ia wasu le alo tina jo not Carol pesa stoina ia no ia ele uma Carolina ele umana mata le tina ele i friends al tama atanga lo to te pelo mo Facebook ia lo telefone nani ti wa la to picture mai fa mai mo mai ma print ti wa la to picture mai sia so fa mai wala fa la to ma kero ma print ma ia vai fa pena ma manda ma ya alu le siaso ya alu volta mai Facebook tina mai le ta mo password se mata la Facebook ya mai ta mo tina no password ya alu lo volta mai le page tina alu mai ya mata lo fo il mata ta mai friends tina ala la lo tina ala lo tama ole ya mo oi Patrick fa sa volele ngopalang Patrick fa usamo la ilo ele tama o Patrick ise le tina o Patrick sa ele friend mo tina ya so mai mo oi Patrick foi le sanwa ngai Martina, io stiamo Patrick Leo, o felon to lua. O so Martina, ma io faccio lua stiamo in Australia. Mette ma telefono to sta mai po fai sto Patrick. Ne ma so salo tama. Na ed mai Patrick. Pena vo si ne lunga le to. Ma to so wa. Na tango ed Patrick pena. Martina, io no fai me li sia so wa ya tu le volele commenti Patrick le page la to ainga no foi me ed. Allo to ina, allo to mamai. Se fonga messenger. O milon messenger fa mai. O yo lo tano ai ma Patrick mo fai. Terry ta sta. No, la mana ya lo fam ta la ngalo se o to le o wala to lo ma ko fam ta la so. Allo ya mo fa so long ya friends altina ala fa ita mata el tama. Allo fa mai. Oi, Ellen. Ellen Solomona. Oi, Ellen Solomona. O mea te tupole o langa. Alanga wei foi inga so le vesi me va pea. Ya ni inga to vesi me va pea. Mo mea o e vanga i lungo me o penga te failanga le o. Anai darsi o nai mausali le maftanga ma ya o foi le ya o le lana o foi le luo page Facebook ya pule ala ngari ya staff au ya ngari ati pule ala tau bia na ba wala tau mo au ta u ya le okay ya ta u okay ya ta u ala le ya tina ya la editina ya fa sa mai lunga Sabe no sa mai lunga ya ta pese alo fa mai oi antele aliva oi antele fa mai ya tina se antele a foi le i por rua le longa se fale ai te imagina ai no antele ai tu falole ya o wingo le olanga ya ai wele ata makerita le na urungia wat ne vai ya ai longo fiel tanga tale mai tata le moi ma wai la to fai suenga
Tei no foi susu ngara foi sa mo ele. Petu sa susu. Ya fai petu vai. Ya malo solo malanga ma. Ya malo va tai tele la ma fa mai tau pepe ma vai. Reset ta sile tanga tai. O tasi Facebook vai ngara. Oi. Reset. Eu fui atau. Mo foi tau. Mau tau la sa. Vai lá. Vai lá. Mo lá tau. Ele mo tau se tina vo ele posta mai ta. O fa fina o fantasia sora. Talo vatu ya Margarita, Helena, ma no Margarita, vai. Ata foi Margarita, mo foi Margarita, né? Ya, o finga ia Isila, ma no fa tele lá ma fa mai. Ya, le si ta tu PCV foi, lá são fa, ya ele. Mai wa fianga le nei mai ngole wa uli fenga fo tato tuno I fai ai ngole nei mai ngole wa uli ia manisi fo le tuno o penan fenga ina to yo la to fai valo finima mga luenga tau amatamata le nei yaso
Ia malo le ono sai malo le tau a tai whaatalo whato. Ia li tasi eni vaoro penora mafuta mai nai Te Ata 2 South. I nai Henderson i Aukilani le nei vaenga le aso. Malu tafa ia lo penora mafuta mai le nei aso whaafutai le mafuta mai. Ngā ta fo i leo Herbert lo penora mafuta mai le nei vaenga le aso sa pipi lo penora mafuta mai. Tau pepe, risati alisa. Ia epenesa wha mau, ia wati ma ke rita lo penana mafuta mali nei vaenga le auauli. Ia o tamu whai pētui nā tūnei whaafifianga mo le au ngāru loe. Ia mawai ainga stoi ina ma le lo matua ma le au vaenga o lo whengai fwoi ma whi au ma ngāru wenga tono ainga. Ma rolon sa ia tau tau. Ia sa o le le ateri. Ia o musika la fwoi whaafifianga si whiwhiroi mori atu. Wale whaafonga mo le mai mo mele tātou atinu. Nā tū o lo mafuta mai lungo tātou penga te whailangi o le Facebook. Ma le tātou YouTube ni Jamie. Ia o le ua amata le nei tausanga, ia o le ua iwa so le masino Januari, ia o le fisila fo ita te fia fisila ita ia ma tam i le tātou atinu, wā mai o tātou a inga le amatanga nei tausanga, ia e lau fo le malatu o le tātou polkalame ma le tautua, ia ese lau fo a inga ma lātou polkalame, ia o alunga o le anga iai le wha ingo nei tausanga, ia meisa nei tausanga fato atau amata, te lo a inga ia le fo la pato a lea ua polkalame foi ma fai foi fuanga ia ua foi fa ingol nei tausanga 2.5 wa isi a inga le ua fata atia foi ala tu fuanga o le nei tausanga ia mai se o le tausanga le fa ingol nei tausanga 2.5 te le foi a inga o le ua tongi pasese wa le fainga na o isi a inga na ua ele yo sa mo le tausanga te nei a le ua leva mon tongi pasese mo le tausanga le nei fa ingol tausanga ia i fuanga fo ia le a inga ma le a inga ia o i tū le wa vave fo i on tongi pase ia le se meto pole ai tau sanga ato mana ia te le vanga le wa e tala no ita so mana tu ai mata le matanga le tau sanga vili mai le to ino sa le inga sa mo ia dasima mia ia o le a fo le reunion tatu ai inga ia setema tau sanga le nei ia fetu na ile lei ia le paketi o rua ma tamaiti ma le ainga ia a fa pe te maua se lua vano te lua mai ai o le ale a faile tato reunion ia ma fai ato i ma tato matai ia ma so ato e ma te wila ia tau ona sound union taimil nei ia po le ale me taun fai ia o atu ia se tema ia a lua mai wave tau mai ia le ale a mato fa tali atu ia ai wa ai mo moto no ai na mal tulanga faso ia o le tulanga vo ila ia taimi la nei bo le pe e sau no taimi nei le ta nei ma February mati taimi ma nei ya na pa se mo ila to le la malanga sa mo fa ngol ni tosa ia tong ia ma na ia la va ngale le we fa manatu o mantu o le wingole va ngale ta faso ia a mata lo tausanga ia le fo fola foi por kala me a inga mo le tausanga a to wa o tausanga me we ile se me umi ana tuli masina e umalia masina wa vave ale wa aso ma masina ma taimi nei tau vave tel ia wa tono isi la o le siva enga wa o tato ba suinga le olanga me we wa ini so la to to tongiaso ia sa ni so la to tongi vaiaso ni so la to tongi no vaiaso ni so la to tongi masina ai e foi singa ruenga tongi tausanga ia va ile ia pe turinga fa pena ia ole matua i vave ale ole matanga le tausanga ia pe wala onta tu tanga e pe na ia news na sauni le tai fa popongo news ia mau tato va ilunga tu penga failang ia na malor ki wisi masiu tato va ia supala kapia tato le la nga ia le February la wa matana kolen ia la tato ai foi i le matua i vave foi ele umi foi ana tu le supala kapil tausanga le nei ia ai fo tausanga ia ai tu vai tato ngai ia ai vave le alo tausanga na ia o nei ainga foi o le wa nei ainga ia o malanga mo le amatanga nei tausanga i Australia ia wa foi isu nga manuia ainga ma fanau ia no tulang fa le fa iti wa mat o le uti nga luenga tele tangata fa nga luenga le malo il mafuanga la le o tele na malanga tangata New Zealand Australia ia esu nga luenga ma no fo ai ma tia e la tu ainga ia me se lumana yo na fanau o New Zealand wa ya tu le wa tele tangata New Zealand wa nga i o i bef
O le vai le le au eri maina. Sa fo le maina. Te le tangata ni sila le wanga e ina fa mai e le leito tongi. Sa o lau tongi le tula. Sa o lau tala. Le wo fa a lua ina lau tala. O ina fo ile tele ila tau e falma. Ia. E fai mai la tau e vela le taimile nei. Ma ai toi ma mau ese ma ai o le matua i le lei au tutongina e maua ina. To tele la niso i la tau le maua ia ngaluenga ia le maua nga ina. Perth i Australia ia o le matua i le lei ia. Ia afa pene fa te ta inga fa ya tu se se la inga ya te o sa o la inga. Ia. La pewa o lo tali tet. Wa o ai tua le la vala fa so. I mele u te no fo. Ia. E lo tau si ina oe, tau si lo tō lua malau whanau. Tau si ma, ea, le asau whina ngalo. A walu i Australia e te mana o te at. Ia, ele i mwere te whasan. Ia, ua talua ona e whanau mai. Ia, o lea ua whalua o tau sanga. Ia, o tātou no nofoa. Ia, nā ua matua ia. O tātou no nofoa. Ia mana ia foi lo walu Australia. Ia. Ona e le lo ma ua man lo mtua po ile lu ia tupi. Le ai sa tupi. Le alu ia o lua. Le alu ia o lua fa na. Ma tana tama te fa sala ve mai. E le lo ma uma tina ma lo mtua po ile lu ia tupi. Taimi uma. Ai a selu mai nei lo ulu fa ata to iti tu la o fa yau te un. Ai e alu ha e sauna oia. E alu a sauna oia. Mele. Ia ma nei lo Australia. Yo. Lo Australia wa mele oi. Ma tu ele au nganta. Alope. Alope. Ya, manuia na nga Australia na inga fo yo su manuia. Yo ona wa wa ina ya wo malanga Australia ona wa vai inga luenga ia na malo talo fai ele la wa Australia wa fi wa uma le ya te se mai le to le inga luenga fa te tali pe inga luenga ele la wa mu vai Australia nisi fa to o le vaso tu tu ma to fa so foi maniso ila to no fe Australia fa inta fo la to Australia yo ia mai se foi la pe a mo le matua le ono se fulu ngai lunga io so nga ta fo ia ngaruenga o tamana ia le o toi mo le no le la toi fo ia sa mo ia to ia nga ia sa mo ia no fo ima ia ta o le fa pe na so i fuanga ia o matua e mai se ta to ni la tau sanga te lo ngaruenga fa le ton ia ta lo sia ia maua se swing ole nei tausanga ia so animal tatu o ngā lue me foi nai a mo lo ngā lue tatu yo le mo ngā lue le fenga lue ia fa mauni ai puti ngā lue fa mauni ngā lue lo ngā lue ai ia wale ani tina ino ainga wa ava ai mai pule lo ngā lue fa mauni ia umi foi nai ai tono ngā lue mana ia ai mai mai pule te ama te fitu ata no mai i te le valu ia matua tasina maka le yo o ngā luenga ya misi temine o le tau su e ngā luenga ma uti ngā luenga temine ya tana na tupu ma se ya ai vai sta tu fianga nei taimi ya ona tu ina tu pe na fa fianga ina o tu suma tonu minuto tale le tu la lua ya tatu le mafuta pese pa ya le tu la tolu nei va ngale wauli
whamaoni nei mea umalava e le se fo iosi au tala o mea umaia watu tupu ai uomo ilo tato watu nu Taatitia, ua tumu nei I tamata Polynesia, mai vasaetele ua lato ausia, na tamu male fia fia. E whamaoni nei mea umalava, e le se fo I osi au tupu ai uomo ilo tato watu nu e whamaoni nei mea umalava e le se fo I osi au tala o mea umaia watu tupu ai uomo ilo tato watu nu
Nai whawhiwhianga le nei vāngo le wauli mālolo na sai mālolo le tau a tai mālolo tātou tunu le toi 5 minuto na tāle le tula e lua. Tāle tula e lua ia ona tui nātou tātou telefou. Ia ona tātou mai e leo tātou pole mtei pa ia le tula e tolu. Ai awana i ngalo ia te utau. Ia wai le tātou app le mwhai ona tau whaonga ina. Ia matama whai e tufa le tātou Facebook ma le tātou porkalame o le nei aso. Ena e mwhai ona whaafonga iniso le tātou atuno. Malo vatai e mane nei whaminatu nā te le uli. O le si vaenga. Wai tu i le na mai tātou telefon nei Savelina nei aso. E tangata Wellington le na malo na po le whailonga mo le loto o New Zealand. 5 miliona. Matal tausanga. Matal tausanga le malo le tangata Wellington. Ia me lea ia. Apeo apeo oe o Samoa le na malo na po. Ia, nan fa pea tua tātou po kalami ma tau tua. Ia fa manuia tere lea tua ia te oe. Whaina wai singa. Fa manuia tere lea tua ia te oe lena māloa na po. Ia so Samoa. Oe lava Samoa lea po. Fa peo lena laki ana po le tālonga lea. Ia fa manuia tere lea tua i seu ainga. Seu to olua me seu whanau. Ia mai se ia o le tau whaife au. Ia malon whale tua ma le tau e kālesia. Ia ma le tau au lotu ato au maa. Ia e meise o le tau a o ngā sā ma le au talavou ma le au whaipese. Ia mau a inga malava. Na e whatu ato e ono atu ina o e māloa na po. Ia. Whai el tala le masani whai whapoiponga. Olea. Ia e manatua le oe na mālo mama mea umai le alofa. E pila e le fitau le tu le mama le alofa wa le alofa le mama le alofa pia le whaipoiponga. Ie. E le winga o lau talavou le. Ia e alofa. Ia alofa atu. Ia, peo lo mau alau se leni mau alau tupe. Ia e alofa ile leo tutua o ie peo o e lava ia te oi. Sero ai siti. Semana ia finga o mata malau ai sisi. Ia e malo. Ia ona vai ngwale na vatu tātou telefo. Ia tātou Wellington ele na manu na po. Ia, mana ia. Ia o foi lai le vaenga lea tasi le uso fo ia lena i tala i talonga i le liki. Le aulele Warriors ia le ufa mava isi uso ia Harris. Le sa avea ma captain. Tele ia manuanga staman na. Vea whaafia tangata so. Ia tau foi ona malolo pe awa pe ua fia ia le soifua ia i manuanga le tele o manuanga ma le tele ta alonga na misi. Ia ona o manuanga o le ona whianga iai Tulanga o tino. Ia na ia wai leise se alu lalo soifua nga ia luanga ilunga ma matua ma. Ia mana i foi lana wha iunga wasi ona ainga. Talofa. Ia masi on to lua pe awa pe ise whanau. Ia, ona ainga ato malam. Se wha iunga le lei telefoni na wha iunga. Ia na ua filifili eisi uso na ia mai foi Harris. Ia le sata alo le Panthers. Ia le sata alo le Melbourne Storm. Ia. Ia na. Mana ia. Tofu Harris. Ia. Le sa captain for the Warriors. Ia. Ia na. O lisi vaenga Terry lena waita watu le la pata ia mai foi to tele. Ia le whanga ina o le la o le vai atu le mele na o vai atu nei. O le whanga ina o isi hitas. Wha samo. O hitas foi whanga ito no fale. E to inga na ta o le Racine. Na masani ona whanga whamawhanwhana, mo meo masini voi whamawhanwhana i whale hitas ma. Ia mpotum. E ila to inga hitas na masini ona whaonga i tono whale ta e le bathroom. E o le Racine. Ia lewa mai le whautuanga. Ia ina ia aua na ito e whaonga ina. Ona e lua whale kala i stete na fia ina mua. Na mua i to inga hitas ia. Ia. Whapeo na e te whaonga ina. Ia tau foi ona to tiro e PSF mo lo fale ia vai fa pena ia wa fo ma fan ina mo to malawa na ia pui mai la sa ngale mu ia na ia o le si vai ngal fa natu o le ai lunga o kilani le wa mata na lata mai ai i tai ia malie pe ole i ale no vai atu le na pu e mai lunga o kilani o le dolphin Ia, e o foi la te mini o mawhanwhana, wa amata na o mai uta ia, Michelan Madia ia, e te tau foi ona longo pui a li e pea, ia i la tau e anga i mtawhanga.
ia a whapea nga i o e tae. Ele misha ne tātou whānau. Ia wa aina langa o i fo ia mātou i lalo i Tai Wellington. I tele na wa ai eita ia malie. Ia misha ne tātou alum whānau. Ia lewa matal tausanga. Ia tātou tele mana o miani tala whānoa noa. Ia e maise lava ia tulango ta elenga i le taimi o le tau mawhanawhana. Lelei. Jerry. Ia. Pia le watale. Tale lua. Ia. O tau foi o nalu tātou telefonu tala mai Samoa. Ia o na whamai a foi le tātou proklame le tula tolu. Ia i ni whaafianga sui filoi foi. Ia wa foi tātou mawhatanga ma tātou tunu. Na ia. Ia la wa tātou telefonu whaafonga mai le tātou tunu. Toi whaatala whātona whaapoponga o talafou mai le si ufonga o le laumua mō le ne iau auli. Wala na whaelo e Doreen malona to olua le tau whaasese na whai nai ina ia lapa tai nai si tangata. E le teleni tupe na ngā wale unungali ini tau whaasese o tupe ini vesi ina i tau sanga ua mawai atu. Peitai, na te lea le whaafita auli nau o ia ina o whaelo atu si tangata e mawhaiona whisosani e toi su e mai ala tupe ua ngau. Whaata sema nisi whaamanianga o ke topa le tau sanga taluai na o lama wai se telefoni mai si tamaita e whaapea. Na te iloa le leile isi tau whaavalea ma sa mawhai o na sao mai ai ia me lua whilua tolu na ta ueli tina na fia iloa po a me iloa li tamaita e na telefoni atu e winga ili tau whaavalea ai le i lewa lava ai toi vili atu se isi tau lea lea e isi tanga tolo tau mwhai ave eseni tupe mai lana te o ngā tupe ilo na ingoa. Na inivesi mo mole fa feta la be ta ina fa yane le tauli elea e yei fo ile isi inivesi po te nga tupe e onus fulu ono a feta la ai le mafayona papa i ele au tau fa asese ona ile o ya ila tau fa mo le tina na o lava ile se la wa feta la le tupe na nga wale unga le i tau fa asese na fa ia tangata na fa ali le polisi lo le net safe e ta atele fo inga yo inga ia o le toi fa asese ina atili mai ni tau fa asese mua ma e yei lava tūlanga sa te tawana mate i aia Doreen, le tau whaasese ua awhiai, na ta ueli tina sa ia li poti e lo fisa leo peitai, na tu uane whaamatalanga ina iona sila fia, tūlanga i te tau ona no whautai, ma tau mamau ese mai ai whainga tau whaavalea i le lomanai. Wa whaaleo lea tunga lunga lau whaito whai swing o pol kalame ma le tūlanga pe iona whaamutai le fact checking. Pole seking o ni whaamatalanga po o sa o pe moni i lunga o pe ngata wha ilangi le meta. Ona o le atu ua wanoa i whaamatalanga si se masawanga i lunga o fisa o ta inga whaaona po nei. Na whaasilasila le polisilo le company le e ana le Facebook, Instagram ma le threads. Ni suwinga i le asolua o le amatua suia i lava le awala i whaatulanga i whaamatalanga matusto singa e au fiela ma le avese o le pol kalame e sia keile moni o whaamatalanga ai sui atu i aini tustusinga o community notes e tali tutusalama ma le whainga o lo whaongaina e Elon Musk i lunga o le X na i oe lava Mark Zuckerberg i le amatawa aio nisi tustusinga ma whaamatalanga po o atai a whaina i isi i lunga o i fisa o inga o community notes o le amawhai e tangata o whaongaina i a upenga o fisa o ta inga o na whaopopo i nisi tustusinga ma whaasa onga. Na whaalia Dr. Sanjana Hatotua o le Disinformation Project o le amatua te le lava fianga moa tunu ui whafo atu o le United States. E le whaamutai o le fact checking poliseking o whaamatalanga po sa o pe moni i lunga o pe ngata whailangi ele meta. O lo whaanga solo pēni ngā luenga te tele i papa toi au kilani, mai le o ieni whailonga wa aio ni inseti wha la fua o le Oriental Fruit Flies, i o mai le taimine i pio na saunoa Mike Inglis o le Biosecurity in New Zealand. O lo tatao ni mai lei wha au popo, e silia lea mali se lau lea vaenga o papa toi, mana siaki uma peitai, e le ini whailonga i loa ai o ieni fruit flies. Sao lato so ina le silia mali lima se lau ni whanua mani whala au aina o lo o lai. E silia mali se lau lima se fulu tangata. O lo o ngā lulu e tali atu le waava ainga po o ieni fruit flies i New Zealand le taimi nei.
O lo o whaawa o bea whaatala noa ngā New Zealand mana pa angal whaala potopotonga le Five Eyes po o mātai lima. Pe fe whaasoa i o lātou whaamatalanga o tangata solutu la fono a o lātou watunu o a o awhia fo i a whaatino i nai. O le Five Eyes e iei New Zealand, Ausitalia, Kanata, le United States whaapia ma Peritania. Maolo o ngā lulu e whaatasi polisi o lātou tua oi fe whaasoa ingo whaamomongo tangata whaapia ma le te konolosi. Wa i le whaamoemoe fono i le vaenga mo le Criminal Database Checking Crew i lunga fsota inga whaaona po nei i le whaeunga le masina nei. I ne whaamaumonga na whaalauloi nei lalo to la fono le Official Information Act na whaali ai. E ono ni fono na whaia i lunga upenga ta whaelangi le tausanga talwai ma le fono mo na whesanga e mawhewa aya i ai le masina o mati i Wellington. Olo o taita i fono New Zealand le teimine i le Migration 5 e whaasoa i le kulupu i au i linga o whaamaumonga o whemalanga inga ma visa o tangata mai fafo po migrants peitai o le taimi nei ele o whaasoa i nātu whaamaumonga o lātou lava tangata nuu na tā ui se whaamatalanga la tamai Britania na whaamaoni ai o lewa na whaasoa i el whaalapotopotonga whaamaumonga o tangata nuu i sia tunu o le Migration 5 i taimi e tālu sangai moni visa. O le fesili atu a se pule wa aile i tū tau tupe le company pe aisea ua te lei ai tā lafo se tasi o lātou te o ngā tupe. Nā laio na mawale lata i le tolu se fulu afe tā la uanga oi se tasi o tangata whai ngā luenga. E lima tau sanga wa aia Ronald Follian le whaapale ninga o tupe le company i le Orion College i Morrinsville. Pe tai pe tu sau le lua vai tolu le nā taimi na whai e Follian ni whaataunga mai ni company se fulu. Sa wha ai tā lafo i ni whaataunga. Ale Orion, iau fiele mai te 10, Repco, Ibit, Toyota, Napa, ma le Ansett Safety. Ai atangia mai o le toi whaafunga ma le whaingoni ta avale ese se lima na pito tele tupe na whaaluina ai e lea tamai tai. Peita ai nei e whaatauina fo ini mea whainga nuenga o se mua vau o ni mea whaonga pe ao e tō la wapi o lava lava se vai masini e whaonga i whale manisi lava o oloa. Elena o le paui o mea nei e whaaluina i ai tupe ale kamupani ina ua maua le pisinisi na whaia i le tamaita e se nono ngā tupe toi tutonga i le tupe ale kampani peita ai. Wali ipotia Elena o le paule o le tangata whainga luenga o lo ngaui pe whaonga ina tupe a lato whale whainga luenga. I numero fa mo mawina mo le tausanga fa le tupe lua felua tolu, lua felua fa. E sile atu le tele o tangata i Waikato e molia i le ngaoi, e fa atino e se tangata i eso na pitanga fa apitoa, na ilo se isi lava vaenga o le atunuu. E to aiva mai le to asful tolu tangata na fa asala ina i a molianga, ina i tausanga utoa na iato, na pito sile o na to tele i Canterbury, i le lua fes fluiva lua felua sfulu, e to tolu se fulu, ma le lua felua sfulu lua felua tasi, e to lua se fulu tangata na molia. Pito i aile to se fulu tolu i au kilani i saute, mo le lua felua tasi lua felua lua, ma le to lua sfulfai au kilani i le tausanga i to atu. I le atunu ato i le lava piliota, na pa umalia i fo lava le foi numero tangata na molia i le soltu la fono, ma i le to se lau fa se fulu lua, i le lua fe sfulu iwa lua felua sfulu, i le na o le to avalu sfulu no i se taimi ele i mamao atu. Peitai e ui o lea molianga e o atu le fitu tausanga le fale puipui le whaasalanga pito mamafa. Ai o le whaasalanga pito ta atele na tu ina atu i le 5 tausanga watuana ai o le nofo whaafale puipui lea i le ainga. Pito i ai le community detention ma le whai o ngā luenga fisosoani mo le atu noo. I le Pasifika, ua maole Presidente fo New Caledonia ma o filifili ai Elside Pongia whaiva tausanga. Sale Emanuele tau mawhainga mo mo le filifilingo sa Presidente le asolua o na ele au sial whai numerem whaina manu malo ai se soi filifilia. O le asolulu i sa whanotanga na whaatanuina le Official High Commissioner Falani na mawai Pongia ni palo tase ono mai lau whainga o sui o le malo e se fulu male tasi. Ita alonga, wali ipotia le staff le whaalinga al kapiteni o le Warriors Tohu Harris le a malolo li taia ma le a vavi whaatinoina le a fuafuanga o ta ue whaapio se whaanonoanga tele le a mo le kalapu. E se lau se fulufitu ta alonga Harris mo le Warriors talo nalu e se mai le Melbourne Storm. I le luafis fuluvalu. E na olis fulfata alonga na ta alo i le luafe luafa. Safi angai fo imanita o tonga. I le masino i o lai. Wasilia malita usanga talo na afia i le manuanga pio na ia faalia. Mawa afia ilo na soifuanga faalia so. Sale mafayo na toleni i le vaiaso a toa.
Walo ia le malo lotu mau Martin Captil mai ta'alonga kilikiti whaavao malo. Wa tolu walu tau sangol soifua Captil. Ma e ono se lau ono sifulu fitu ana ta'alonga e au fieli se lau iwa sifulu walu mo ODIs. Se lau lua sifulu lua ta'alonga ta ilua sifulu ova. Ma le faa sifulu fitu ta'alonga faitaulia po o taste mo New Zealand. Sa whaafitai e Captil le tapua inga le ngata i New Zealand. Ai whaapia fo i mātunu i fafo. Ona ola la tau lango lango. Se iau o mai le taimi. O lea ua malo loli tai ai mai le ta'alonga kilikiti whaavao malo. Wa tū maupea na umia chai o petaia le siampini o le fusuanga i le pango le cruiserweight i le laulangi. Ina ua whaia inai David Nika o New Zealand le ta'amelusanga lona whai le Cold Coast i Ausitalia i le vaveao na leila. Wa lua sulfito i fusuanga o petaia le ta'alonga whaapolo fesa ele i whaia ina ma o le isia na fusuanga o lumanai i ono lu ina i le tu whaata singa o fusi i se whai pilenga tele ma le siampini o le WBO ma le WBA o Gilberto Ramirez o Mexico ia me. Safa ate ia o petai ele amatanga ile malo siolo safa ia tuanika petai na mawhaia o petai o na whaamuta le fusuanga ile taamilo sanga lo na wha. O le whaia ina momualea alele i fuso New Zealand ia na fusuanga whaapolo fesa se fulotasi. O le luas fulotasi ile o fusuanga o manu malo ai o petai ele tuioti. Ile mai ai o fusuanga na whaaftai o petai alele i New Zealand o na olo natalia ina o fusuanga i tutono vai aso i tolu. E manatu Eddie Hearn le lauloina fusuanga o petai ai Europa, e mawhaia o petai ona tu whaatsia fusi le cruiserweight, aile ngata ilea e mawhai fo ona ia whaafaya ina, le siampini o le WBO, WBA ma le WBC o le panga mamafa, le olo umia Alexander Usyk. E uli ipotia, e ono fisilingia le atamai o nika na ia talia ina ilea fusuanga i tutono vai aso e tolu, pe itai, sa ia le whaatali lona talia ina o le whai pelenga, ma se tasi o ana panga sa la si pa. Talafobia malisi ufonga le laumua mo le nei awa uli. Fatala fatu telefoni whai ungol nei vai aso lo tātua tino o, anu mai e lona wha o poponga le nei. O numero wha mawina le atinu o lo o iai lona whaita wau whai le te mile nei, e toa whaas fulu lima afe fitu se lau iwa se fulu, o le mamalo le atinu o lo alalam papa au i Sawai, ai ala toa lima se fulu afe wha se lau whaas fulu lua, o lo au mau le motu o polu manono ma apo lima. O lona tu whaata singa e lua se lau mali i waafe, se lau balu se fun mali whaa. O le whaita wau whai leo le atinu, wa maita wina i wha maunga, e silia i le valu se fun paseno te mai tai o le atinu, wa maua le tino puta. O le neisu e suenga o lo taa wai o lo so ona tau se sami, wa avea lea ma wha fita uli o tātou tangata. E le tausanga e lua afe se fun mali lua na wha mawinai, le lima se fulma le lima tesi ma le fitu pasene o tātu tangata mātu tuo e ua tino puta. Pei tai o ane le lua afe lua se fulma le lua, mo toe si tia le foi numera i le ono se fulma le lua tesi ma le wha pasene. Mo le whana witi e le lima tausanganga i lalo ua wha mawina, le malu tesi ma le fitu pasene wa a fia i le tino puta. O whanau ma le se fulma le lima tausanganga i atu le fast fuluiva tausanga le mātu tua, e na o le tolu se fulma le valu tesi ma le tolu pasene, o lo au ai pol kalame wha amalo stino. Ai wa maa ua i wha amaumaunga, o le itu pā o li, o lo ta imua le pol kalame wha amalo stino, le ua o atu le fitu se fulma le tolu tesi ma le tolu pasene. Ma ua manino fo i ia wha amaumaunga, o le tele o tau mafa o lo o whaia i tau sa minga le atunu, e wha ta wina mai i wha ainga o lo o kukaina i tau mafa. O le a whāua pe o nei ei sa moe ti munga mamafa o lo o mōri mawina nei, ai ua whautu i nei fo i le atunu e nei a whautangia whautuanga mō le saonga le mō. Talu mai le amatanga o le vaiaso na wha mawina le ofisa o le wa aitau. Wa siri atu ma le se lau milimita o le swatimo, le ua pa ui te tono le aso e tasi. O se tu e maa walunga ai le ono ariae o taha whenga ma lolonga i le atunu. Sau no le whaurulunga le au unanga le wa aitau,
o le suia ingo le tau o lo mo mawina nei le atunu o lo ua iai le lapta inga e ao ona no fasile fie lo tātou tangata. Mo le taimi nei lawa ia o lea e wha ia tātou lapta inga i whamārusia. O lea e whamārusia lapta inga mo timunga mafa. Ia o lea fo e whamārusia ia lapta inga mo lolonga. Ia o lo o whamārusia fo ia lapta inga mo o ngā sami umalawa Samoa. Ia ma fautuanga mo savili malosi. Ai ia le vai mau le ofisa e ono o tules faraili. Ia ua whaamalosi e so ia mai ia fautuanga o savili malolosi i le isi la asanga i lunga atu o le lapta inga. Ona ele o ia tūlanga manino lava searu ese atu o whetaya inga savili le ta o totonu lava i lunga o Samoa. Tonu se taimira sunga fua pula so lulu vese fofa to a manino ai ua mau ese atu pe anga ese atu Samoa taimine ai ala ta tia tonu lava ma i sauti o Samoa ai o loa afia i lava i Samoa. Peitai e ui o ia swinga ai ua wha loa e le ofisa le vai tau e le o iei se tūlanga e ono wha popole i nailo tātou o tinu e le ono tūla i mai o se a wha. O le whai ungo le vaiaso e amatatu le safarele e ono siti atu sa vidi malo losi le temile nei a nga i le isi la asanga i lunga atu o lo lapta ina malosi e le au whai le atu no ono o lapta inga i le ngata i fale e nei a whai tete pautangia fautuanga. E reporti malimtanga luenga o leo le nei vaiaso o ni ata na tu i le lunga o pengta whai lange nisi sa mōni mawina le whai velave na tula i mai le faltan malor tau mea sina la amatanga o le neiva yaso na wa ai le whaalanga ino le tele o mea tō tino lea faltan malor ma tau mo whaia ne aile au whinga luenga e wao mwhawhile mu le FSSA inga. E lei manino le mafua anga o le FSSA inga pe o na tā ua le kumsina o na tanga luenga leo e wa wha maunia mai au a pa aulonga i tin Filipo i telefou. O le aso na nafi na whaurua tuai le tangi al falten malo e whaasanga ia i lātou nei na a fia le whaalave lave. Ma o le teimi nei o lo ua wha ngā solo su e suenga masa ili tonu i lātou na a fia taruai e whailava sito o tele o tangata na au wai i le teimi e pei o nā ngenga iata i lunga o upenga tawha i langi. E ese mai le mta au putau me sena wa whailua mai foe o pa au sea li i mai le a fio ango fale ula. Le foi o toe molia i lona umia i foi o la au malosi ma paipa e whaongai ne ula i nai le aisa. Whaalia e wa pa au o lea li i sa whalpui pui foi i le tausanga o tuanai e molia ngalava ne tasi. O le mta aupu o le taria to leo i se vana au mo se fiso swani i sa wanga i te tono le ainga. Pe itai na maua mai e mala au malosi ma vaenga i pe o na ta ua e a fia i fuana au fasa haina. O mōri angole u mio la au malosi le ilai sineina ma whaatanga ina le atunu le ua mōri ai le a li mai o le aso tolu o Februari o le atu la i luma o le whaama sinonga. Ua tau lau o le whaamoe moe o le fio anga o whanga i whale la tai ai le ngate leo le komiti whaafoe ma le a inga whaia onga e na wata tala alu ai eina le lato ngā ruenga o le whale a onga mo whanau le a onga tūlanga lua le fio anga. E le saunoanga au tū e whaaftaia ma whaamalo e le fionga le minista wa onga, le fionga se ula yoane, na ia to e whaamanatu e ona iai le si le fio nisi, e le o le fale a o le ano fale, a le upu moni a le leile fale, e le ai se isi e fia na whai, e le a to foi le a o uina o whanau, pe a wha le tonu lona tūlanga i fale a onga. Na ia whaaftaia foi le mamalu o mātua, ma le hafio anga i le telo la latu vsos wani, wa tino i le ngā ruenga, fa pena fo i le komiti fa foe, pule a onga ma le ai ngā whaia onga. O tala fōia, manuia le whaai unga le vaya solo tātua tinu, fa soi foia.
Faasilasilanga tāua. E tusa malo mātou tūlanga e vea ai ma ofisa whaasaralau. Mātou te tausisia tu la fono o saunia e le Broadcasting Standards Authority a whai e fia whaia sau whaasea i se mata upu na e whaafonga iai i le Samoa Capital Radio e re tau na lafo mailau whaasea tustusia i le tuatusi Limatasi Man Gavin Avenue Porirua Wellingtone pe ole i meli mai te alu.moresi@samoacapitalradio.co.nz e re tau na whaia i le tonu le luas furuaso whai ngā ruenga talu na whaia le whaasala launga. A whai e le o whaamalia ina oe i se whaai unga o tu inatu e ma whai o na tu ina sao lau whaasea i le te mana whanonga kai pāho po o le Broadcasting Standards Authority e maua nisi whaamtalanga i le wha ngā solonga e whaiaialo ia lau whaasea i le openga te whailangi bsa.govt.nz whawhitai. They
tena whatapua I lau tau mawhai ia po o atu langa o onga o whiala e malanga ia ile amatanga o le nei tau sanga ia o hafo I tūlanga o suenga ma o onga ia o leo mo e anga ia ile nei tau sanga ia o le a o nofo ma o tapua I atu lo o langa tau mawhai ia a o le anganga mawalunga ia a maua o whailonga ia e toi fo I mai ia e tau tua tono le tatu a inga ia awa o le ia le tapo inga malu o le tatu a inga ia i au tau mawhainga le amatamatanga o le nei tau sanga ma lola walono sai ma lola tau a ta ia te o tau nei aso ia I le tau a whamai ina fo le tu le afa mole muli o le tatu a le afa I tula mole muli o le tatu a porkalame le nei aso ia pena fuon ma ngā lua tolo tu maleu se ia tas tu tolo vaa ma lo lava lon sai jas ia fa tu fa talo fa tu teru nei taimi ma lo lava nga lu o ka se ma nei fa fa tu tato ofisa ma nei o le tau le mo nei Wellington ia le sulu ma tango fia le la le ma lu fo ia o le ea ia teru o tu ai mai ta tau fa mai no le tato pokalame o tato tu o le nei aso mo le tato tinu ia ona le sa vai atu le sa matu tala no mai ma nisi o tama ita ia to tolu ia lu matu le tato office fa salo me na tu ai mai ai tono e fa mai amata al tato tu ona le sa matu tala no mai fa fu nisi o tama ita ina na mai tu I mai fa to al fale o amen tu tano ia mata no ai mon me le tama ai ngo New Zealand o vai atu sore vai au tilo tu ai fa foi mato talo anga so ye na ofia tuli a pu atu a po le antu langa lo ai atu a vo le alu limo va pia wa maua fo ia la tama wa maua fo ia la tama le au va enga ye to ia fisili mai po ofia po le alfa le fa tu le leitio ia le si fonga lo mo Wellington e Samoa Capital Radio le tama ta ile tipila ulupo le la ia pe poloni ia na poloni na e tau le malo lo tau fole le la uti tala no atu e tau le sa tala aui al watu a sa o watu e na ona I tama ita ia na to lu na fa lo longwa I matu tano nga al fala titi la le fiti ala fiti tama ta ile se fiti oi ile se fiti tama ta ile na va e tei o le afa ele se fiti la o le Spain afa Spain afa Siamani mera sa matu tano mai fa e now mane ya si matano nga tu fa tu telo ona o le materi imana va ma se o so la le fa mai oi la to ina tu mai ton lailo mai lo fa tu ya o la tan fai fa tu ya o to ina matua na matu ngalo Toyota ala me yawe te tango tu la lo au ele tu au e no tam fai tu oi lunga ala ngala mata mai to ai tu pe ha lunga alo mato tan loanga fa mai ai cinco ia oi cinco ia wow fa mai foi la ya fa mai pe te cinco fa le ai o se uso la ngalue ia na tau sa ai ia to fituran fa na ale tos fu vai le alu fa mai o fe la le fa mi po fe no foi oi ia fatu ia la e no foi ia o po oi ia ele fisili mai ele ma se fisili mai ia o Jerry ioi la ngala we lo ia mai maula tem tala no ai suida si vede no ai ia ole nei taimi o le uli ia o le wa tato ia ile tu la mo le tato unanga ia ma tato maftanga ma tato pele Samoa le atunu au le lei o le atunu e fia le atunu e tausa afia o le atunu e wele tu uata ite le atunu e fa mai ia le ki po Moses o le atunu e alo malo le wa ye manatu ya lo fa o pe malo longa le tele o tatu tunu ai me se foi na ai nga ya si mai fa pe ona te mafuta mai ia ilungo tatu pe ngat failangi ale na malanga mai sa mo i te mi os fia ma le tau sanga fo ya si foi na fa na te fa mai fa singa malo si na i matu tau si malanga mai sa mo fe la se vai ngalo langi po ni sila foi
o lo e mafuta mai ei. E alofa tele atu lo polo kalame ma le tautua si fonga le lau mua ia te utou umalava. E manatu o lo mo pea le tau maftanga mawhanawhana. Ia. Mana ia utou walo ma whanau. A o le ito e tu uai foi a New Zealand nei, o Wellington, to e malang foi le i Samoa. Ia, a le masina nei, po le masina fau. Nei ia. Ia. Le a vai foi stafa fifianga le taimi. Mana ia. Ia, vai foi. Ia, toi le a fai tulale toi. Ia, tatu te mafuta i pe ma le tatu. Tono ia, ile nei vai ngole aso. O le pese le ala au tai. Na le pese. O le pese fai ngoina mapu mai le paolo o le la. Oh. O le taimi le nei, le te tangtanga ia fo ia tātou i nei, malosi le la, fa pēnā fo i Samoa. Ia, wa ai se paolo e te anga i le nei taimi, fa i lau tau mafutanga, ma e mano loa, ia pe inu lau a whangwat. Ia, lono winga la a wha upu se le pesena, e walofa i mo i la tau walo whaalala. Ia. Whaalala i mea o ngā. Ia. Ma whaalala i mea i lea o ngā. Ia, o a mea i lea o ngā, o a mea o ngā, ngā ruenga o mea o ngā. Ngā ruenga o mea o ngā. A lala le, mea i lea o ngā. A mea e lea o ngā. Ia. Me fo i e lea o ngā si ainga. I. Na e te iroa mea e lea o ngā si ainga. O te lea iroa. O te lea iroa. Ia, e whataro matu e te utona o loo whaalala i mea e lea o ngā. Ia. Ia, e siri ai, o nā walo whātu tātou pukalai me. Mo i la tau o loo whaalala le nei aso i mea e ao ngā. Ia. Mana ia. Te
Ai va vianga le nei vaenga o le wauli ina ua toe se fulma le 5 minuto tale le tula tolo lo suma le 5 minuto tale le tula tolo tau tua mnanga le tatu ala le malo ono sai malo le tau ata il ne aso ya malo la foi tasi lon sai tau fa mai ina foi tula lo toe le tatu ala le nei vaenga aso malo ya ma talo le tolo mai le tatu tau tua ya mo le tu fa malo fa tai tele lava le tala no mai esilo Ese le tātou fia le tātou au whaafonga mai moa mai lātou muli tai le tātou tautua. Ia ele ngata o le wala au mai pe atara le tātou leina. Ai a whaasoa fo ilunga tātou Facebook. O ka se mānei o matamata. Mānei o matamata e misi anai tina. Mānei o tāna anai tina. Oi? Le sina. Oi sole. Ia le ala kutu atu vai atu tangata le. Ata le. Tasi le tangata ele. Ele já hoje. Poani me ale lei le lalolangi ne. E maua uma. E hilo te ine le atato. Ia. Ne ima se mea voi le. Maua uma. E maua uma I tu. Langa tata le pe pistanga foi le fainga luenga se fale puata. Pistanga le cameraman. Cameraman. O le camera woman. Camera lady. Ia na. Tata le ia e fai tete al te mi te alu I se pole ase fa mo foi na le tele. Ia il tangata le. Ia. Fa tafa tangata le I me poeta. Ia. E maua uma. Awoi. Te ia lo vai tu le saulo wa te lunga. Ia. Al tangata le pi fa pu fu le pi ni mo istemi. Ata le ole sina. Ia. E te ni mo ai te pu anata. Mana. Ia o taleni. Ia. Ta sile taleni le sina poeta. Poeta. Allora sì. Malo. Ole va le si va nga muli le tasi nei te upa ua tu. Ia ole na sa nei tala fa sa valina. Ia le wa matal tau sanga e le runga ni le na ngau le na sum ono sum le ono afe ma le la se la afe ile tau fa valea. Awa esse vo ila le pi. Wa esse vo ila le ai kia le wa la mel tau fa valea le te ole tau fa valea. Man tuol te mile sai mua mol tau whawale. Vili sa o mel tangata ia o e whapea mai. E tau watu le au le vili me telefoni ma tau watu lau le pin ma tau watu lau suafa ma. Le tau whawale ala le na amata le tau sangalne. Wa vili mel tangata whapea mai lantala. Mai o le ia te au le tupe. O le ia te au le tupe. E ma whai ona e au mai alo wingoa ma lau pin. Ona o tangora ia e tatala. E mau atu loa vaenga ia. Ona whai mai lo la ia. Ia o le e mana o mia le tupele tau na fa ati noi ia le tupele tu se tau na tau mai e tau mel tangata la le tupele le tangata le ana le tupe usa le pe wa ole ai kielo wa pe wa vini mai fa pe mai ia e mana o mia lau pin mana o mia le pin no lau ma tau mai le tupe mai ia e mana o mia la le tupele ono suma le ono afe pe se lau afe ia e tau ona fai ele fa tau fa tau fa tau so fali ale la fa nga yo ye la to ale auto fa valea na la wa ngo ia I malusi tu pe sina usi se la wa fetala ale va yaso volente ne le na nga wa fo le lua se la li mas fulu fa le ainga sa ave o le tupe o le la fali Australia ia o le fato amadal tau sanga o le sao o le fa nga ina tangata o penga ta fa ilangi ia o app ia foi ia o mo me foi o so tanga po link fa itete ta to le time senta to se link tanga tala aua e tala ina se link po so tanga foi le ia pe fa pe mai tanga tala ia na ilole ia na uma ia fa informations ma fa maunga ia ma I tono le link lena aua te tala ina facility se lo fa nau ilo uma ta mai titulanga pe na o tau fa se mo le tau whaavalea. Mai se o le whatu mata ia ni tau sanga. Ia o le fo ia le ini tupe inga o le whatu tau wa e ngā ruenga isi. Ia e saulo lama le tau whaavalea lusi ato ai ia tupe o le whatu mata ia Januari. Ia ele o se tūlanga le lina vaenga. Mea nā whai tete ata tau le whangaina maina tangata ngā oi tu lou lava le nei auli. O penga te whailangi ma so se vaipa noa, so se ilunga wala se ilunga whaangaina o penga te whailangi. Ia wa poto yo tangata maua tu I le vaenga ai oso me tu sau le situ ia whai tete ata tau
Ia e mo ele na malo le loto New Zealand to fa mana tuatu ia tatou le na malo fa pe o Samoa o le tino foi Wellington ia non fa pe tu al tatu tua ia manuia tele lo wolanga fa manuia le tu ia o ma se wa inga ma se fa na Bang ai single tanga. Pane ai sa mai san tu. Le te fia le o manuia tanga ta Wellington 5 miliona na po le loto New Zealand. Ia o te reta ua atua la wai. Ai lo po sa utama. Ia me le tonu ana le lo fa tu ai Jerry. E tonu ana no fa tu ai ale te le o te vita te te tonu ia. Ia le la fa tu o mo te ia I to te lo tatu o tunu ele te tonu ia. So se me au te fa tu ai fa mai alope. Le la wa foi le wa manuia mai le tangata. Ia. Te le tau atua. Tau foi la ona la te fale te minei. Na. Ia. Fa o pe fa fianga o pese. Ia. Fa o pe tatu fa fianga ni taimi ia. O tem fa pe nei na o pese so le esa u la ngona le pese le tatu ni te. Le mapu mo le Paolo. Ia mapu mo le Paolo. La la se pe o la ngona le pese le pe o temi o ele fez o lua. Alo inga lautal, temi lai feno fatoanga. Le ai, ia, le fatoa o mara waonga. Lo twenga luenga. Ala te ele fez so wa inga tu lo fa fong me. Le sa. Le ala o fa no tu pese le so le to ave o ma fong ya so wao. Le ala inga lautal. Temi ma fio meeting sen merits. Oi, lo tau lue. Ta sta tu pese tele. Oi, nai fa fianga, nai va ngale aso. Ei, ma se ta tu tali tonu ya. Na foi la lua tu ni tau sanga ile tali tonu se se ta tu tunu ya. Ia, mana ia. Ia, awa pene tali tonu pel ta tu tunu. Na sa o le o to. Na. Ali,
Nai va vi fianga mo la tolo fenga la to mga luenga de nei taimi ni so la to le ale amana va de nei taimi to suma de minute ia ona tala le tu la tolu mana va ni so la to ia ai ole asa unia foi la va nga ia si fi po la fia na nei ia le tu la tolu se pa ia foi le tu la suma tas mo le Jerry to tele la to le amana va le tu la tolu ia mata fo inisi le tu la tolu ia fa pe ona te no le wala na wa nga ia tu mata lo si fi le fiafi manuia lava ngā luenga le awhenga I mautou. E mesi hui lātou e amata sifurutasi nā nei. Ai mānawa tai au le fitu. Fitu tai au. Ia, lātou lava ia lea la mānawa le tolu. Ia, mālo atu le tātou pokalame. Ma le tātou aunanga, tautua le sifonga lau mua. E ngā luenga sa awhenga I mautou. Ia, whapea fui ele ia e ngā luenga. Ele ia e lau ngā luenga fitu. Ele vēso lea. Ia, mana ia le whaonga nei teimi. Mā futa fia I ma le whanau. Awai, e I tangata fui e amata ro ngā luenga e o ngā luenga. Ai mai wha mai. Tuale lava la umoe. Ne lava manu. Tuale lava la umoe. Ai po ame no faile nei teimi o Sofia fia ai le moe. Ya te ulai so stangata sa fa me te u ele lava le moe. O fa pere. La me faile po ato ai le moe. Ya Sofia fia ma so malolo. Ai tangata e alu nga luenga mo le aso mo ai fa me ele o lava le moe. Ya na fisiringia le ole. Lo tanga ni tangata. Ele moe ai e sa oloto I lungo le Facebook e au ina Facebook Facebook ia ele to tau ona to ele tala na fa mai wole la vale malolo o tau pepe te no fail tala na ila ngo tau pepe ia e au ina ia le Facebook io a uma le Facebook ale so elifi so le Facebook Jerry ole povile na ta le na sa wone le tala le pese le no matu pese le fa ngo tau mo le povi so te mana tua so tau sanga tu le no waru Samoa lua felu to o te moe ai lisi po wala te ia le fa longo tu sole malo fa tafa pe mana o moi fa fo malo fa tafa pe sole a to titi a o mo le povia te tama fo le tama te telefo yo le pulu tole ia ta solo mo mato fale sole ia tu titi ha o mai ate o le pulu ia no ava ai le to yo le ato ia no le mo mo me lisipito ia a o mo atu lisipito le mato lo mato fal o pe fu vai o to o tata la no le peselen saulen ta o le povi to mana tuar pona no mo ia sa mo ia solo le lo te ia le ma le ma lu mo le sa le povi asi oi Pana sa le povi asi oi ma tu foi langa o se povi o te ia le se tama foi na leo mai le po e leo mai la ele o ma vo le ai me fa mai tama foi le pesa fa ni ta alonga le sipito pesa fa ni la to la kapi le si la lo istonga ni ia ai fa ai o mai le mele te moe so a pe sole wa laki o le vave ona wala no te ia o la o foi le wa malpo ai manu e sua o le pof io ala te moe le sole sole ia ole vai nga tau foi wa o mai e ao ngā lo walo te moe tono I tono fali a foi la matou fale le no moe ia ma to le o luma matou fale I fafo oi ia na sa tau lai fasa o mai ia na ne ve mena moi fafo la lot fa pea o fafo pa voi fia Jerry se lo mi lo pusoli e la o te mai tau vai leina lo te mai tau leina ma vai leina le ala no fa longo mal to na ve mai lo so no o te sa moi fafo la lot fa pea o vai leina ia te mai tau mai vai leina te me uma le sa wele po vile ai sa ono fa longo lo fa te ingo ole tangi le pulu na ma na yo na sa ala sa e na tu sa ma lo tangi fa fe fa lo tangi e tu sa ia lo inga la sa o ala sa fa me fa papa ia malo oi foi nisi o fa ngota le yaso ia tato Wellington ia mai lo fai vai la lo fale o I nei tato mutu tausi
ia lu tufa i le tui ma fa fenga tufa i le papua le tufa i le paua ia tufa i le ia ia wa fa tu lu te alu le sto na i e alu fa le sto na te le sto na te alu le sto na i nei tala tai au i fa ngota ai mawani ai mauro faiva ia sau li le ia tufa ia o lo le loa na i matua tausi ai mala tu fale au te mawani ni vai fo te alu tufa ia ni me le a mawa e tau no mai na vili atu le ia o le o te ele o ese matua tausi ai o lo te lo fa le matua tausi la ngola telefone e tele fal in numera a matua tausi na ngola me foi le fai ngolo fai foi le fai lo pa wan matua tausi le te fa mawala numero na fo hali ya halo vai foi stava fianga ya ole toi umista to ya ole sim tato matua tausi leo tina ya le sina na oia na nai ya matua tausi foi le sina o matua foi ya le sina ya no fitus fulu ya fitu valu le sina la vai ni le sina PS tintitiao ya lang ole sina foi le fia ia ma ai fola au ya matua anga ya fatinga uriana nai e tala vau hale sin ta sila na matua tausi a wa e moni i aponi pa ua poni tui ia o le avesan tui na ale fai lau fano lau pe te wel fa ngo tele store ia te wa er mala martau yo na saula ye avenia tui na ya lava ya
Ia malo la balon sa il tato atunu nei vaenga o naso ia to e lima nei tato minuto no tale le tula tolu ai awan ingalo ia te o ia o le nai ile tato eple nai fa yona e fa fonga iai a fa pe fo wa misia o il tato por calambre nei aso i me fa yona e to e fa fonga ia la fia por le setime la fia na nei ma nai tato fa fianga ia em fai onu so soani mo o tau o le anga i mo le sifi le fiafi ia e malo al tatou tono fatai le fata mali ma le tulanga fo le tatou maftanga le neaso ia le nganga walunga i tatou to em tal no ia ni vaenga tau e so soani fo mo le amatu matali le tau sanga tas sa le ia fa fatai tele lo tatou tunu sa le ia Jerry ia malo fo ile e wa fa tamali tal noa ma tatou tal ye ia mai ai fo va tatou tal ye ale o mo le yas tatou time o le vanta pena le ia le ato le sina o le fenga venga ia o le vanta pena le ato le fa po ata i fa fo i fa le telefo i tele siti so le lo ni me fa ia va me lo te pena le ato ia ai sai ni api ia ai mana val tot tau ana se tale tot fa la valoa ile po ina wata fo ile ia o tele po la mane no fo ofisa o le o lo fa ia ma lo la nga lue ma lo fo ile tau ata inga lue nga sa fia nga ile ni yaso ia ma lo fo fa ma lo singa lue nga mata wa pi fa fo nga tale to e nga lue ile amatanga le masina wa le sa fia nga i mata fa o nga ma lo longa ia so fia ia e whaafitai lava le tātou atunu, ma lo lava le tau ata i ngā luenga sa whenga i lene yaso. La tau fo la sauni te sifi ia le fiafi, le amata le tolu. Talo whae ia, pamnia le atua i ngā luenga la whenga i mautou, wha mua pia le tātou saunga le mui masini, ia ma ngā luenga la whenga i lene ia fiafi, mai la tau fo la ngā lue poa na nei. Ioe, o le mele ia o Jerry. Ia. O te moe le te arsfutas. Ia. A umana momoli ni se lo fa inga luenga e mata se fu ia na toe se kilo ala me piki le lima le ile taia no bia e mana vai ia ni se lo fa na fa inga luenga e mana vala le lima le va via ia no le piki mai tau no me lo fa le la tare ono e le se mo no sa wato e sa uni no e sa inga luenga ia e o le sa ngale mo tau la va fa mo ia ita tau ia sa mo le atu no pele Whaafitai tele lava le tātou maafutanga le nei aso o ai, umane manuia le tau tuari si whonga lau mua, nei mtua tausi o lo maafuta mai tono ainga, maa lor te talo, le wai umane manuia fo i ngā luenga, ele ngātai nei whanau ma ainga sa whia ngai, le nei aso i ngā luenga, ai mai se foi o le tau tuari si whonga lau mua, sa utou mana tua pēle nei tau tua, ia utou te talo, le wai umane manuia i ngā luenga, ia ai mai se lau whai ngā luenga, ia sa mātou ngā lua atu nei aso, ia le whionga li pule, ia tofina sa virina kasiano, ia leo se a Jerry, ia malo unei tangata. Tātou toi whairo i tai au, se upfoi wa le tau tamari i lau whaafonga mai le yaso, ia wha malulu atu, ia mātou te matua atu, ia e ngalo iso mātou whale tono, ia manuia lawa ngā luenga o toe le fiafi, wha mania tele le tua le tātou atinu, wha soifua ia, ma ia manuia, ia le nei a fiafi, mai se fo i leanga ia tu le fiafi ana nei, wha mania tele lawa le tua, wha soifua ia.